O te whasisilatu wa toe amatalia nei te urmanga al fono au whai tula fono. E more sila fia il pai al maota, o lea wa toe whalelea le au aunanga il tato system. Me whaponga iai le motu sia whafuasei o whasala launga o tato tau urmanga. Tato sia ia le alofa o le tua, e whaua wina o le tato ngā ruenga. O te whamaruru atuai, a mai se lava i sui mamalu, sa sau noa i le taimi na motu sia ia tato whasala launga, ono o lo tapu ai mai o tau i tu malo ma ainga. E whatatia ese te urmanga le whono au whai tula whono, lo sau noa le whionga le minstar so i fua malo loina, e whamala malama nisi o mata upu na whea sau noanga, a le suyus whono mo whale la taimi sa matau. Tulai mai lau whionga le minstar mo so i fua malo loina, whau lau sau noanga. O te whaftai atu i lau whionga le whongwhtalai mo le awanoa wa toi tuina mai whau waise mātou whamtalanga. Kai tono lewa palenga au le tautenga le sua i lawa whionga. Le foiwa matu whau i le tau maftanga wale le whionga i le Palemene, ai tainane sui mamalu le tātou mauta whono nei. Le foiwa sao i alo le tautenga wā i a whatonsili, tanga luenga taitasi, i a tainane whaululunga o tātou whalatonga tu maoti. Ia tainane foi le malu o Samoa poto i le foi i tua le tātou malu. Whaftai atu ai lau whionga i le whai lau tusi au au ai tainane o soa tau mau te whai. Tusai ma le ma au ua ma whai foia na whai al tau mawhtanga le mauta nei. Lau whionga le whongwhtalai e whau au se mātou whamtalanga i le whātau waina o le saunoanga foi a le sui mamalu mai whale la taima samtau e winga i vanga e tolu, lewa mai au no tola lawina, vanga e lua, ai se tau whapulopolo pēle, vanga muli muli, e tu sai lea ma tulanga i masini mo le wha matoto, ma vanga whapena. Nā ui ai sina mātou whamtalanga o ne whaisina tu ngā o ia, foi ngā se upo le atunu au le tauola au le whangota, upo le mātou pitunu, au e nei au tai au, tātou te le mai loa, pe o nisi foi o lala mpapa au mai tonu nei mauta, tātou te anga i atu lang fōa lea. E pau leo se mātou whamtalanga e peino tau whapulpula atu tu langa o loo i ai le pen wha Samoa. O loo whaipaanga ai le World Bank mai la tau ia, ma nisi fo i o donors. E feso soa ni ina ia au le wha soa i nuu taitasi. Ai o le tu langa maua e lewa i ai Samoa e le whauina leo lima sumantasi fono whawai. Wa whai lea maua lai whaingo fi ai, ele mtana luenga soifua maloloina, o na au atu iai le la tōpito la au, peila na uto laulauina, vai aso te atu nei, ile mātou lava i tu malo, ua maea na whaiini a onga whapitoa e ala i fō mai mtau soifua, mo le whaale leina ma le whaata mai a tili, o sui taitasi mai tono komiti, o nu taitasi, mai sfuru ma le lua, ia sui taitasi mai le mātou tu malo, mai le whānu whātele tonu su ma le lua. Leo mai ia fuafuanga. E a fuana wisa u whamtalanga o nei tu ngā lava le ngase lea na fasili ai ia le sui mamalu. Ai o nisi nei o wala ina ia mawhai o na tātou mautinoa. O tātou nisi e whaititi ai le vahenga lea o whatunga o ma le whaamatoto. O le puipuinga e sili lea lo le tau mwhai e tau tonga fiti. Pei foi no tali mo mua i se tasi o sui mamalu, o le laulau ai lava lo ainga ma lo ainga mai tātou e ta penai le ola soifua malolo ino ta mai titi ina yo o atu tala vou o ma ati le malosi anga ia atu tangata matua o ma fai va ato toa ona le po na tia le malosi ona o le tūlanga tau mafa o le inu le mafau fau na tu va tasi lea ona fai titi ai lea o ia ngase ia ma o i le wau tu ai sa famtalanga e tu sai ma fa mai le pisi ia
le na ta ua e le fionga le sui maru ye se vaenga fia ila u fam talanga on tile fa lave ile taingo lan saunoanga sa moi mai ile toa ile tu langa le o wila vidivai na ia ta ua fo ile NCT ole matua u fa lua ina le fuanga sili ona maualunga mafaingo fie le ngata sefe ai le penisini le ngata sefe ai le ola fa iti ai le fa ino le afu le vani monemo au ina fo e mau ini so tanga le lei manisi o lo la tu fa le faiva o le fa tau le wila vidivai ma vili atu nei se tau lava i lo afio anga mo lo no mai automatua pa sapia ia le awala wo tu ina mai e la fionga sui malu awa e tatau ona matou fa nga ina ia la fionga ile fong fitalai ona fa muta mai leo se matou tala matou fa pe atu fa taitele mo le no tu ina mai ile mtanga luenga o le soifua maloloi Malo fa tai lo fionga ni star soifua maloloi na ia lo fa fo mai sui fa la time samtau ia le tele avaenga a no le na fe lo sauna ia lo fa mamla matu la fionga ni star tu le mai lo fionga le sui mamalu ia o to lima foi o minuto fa i mai sauna tai lo fionga fong fitalai mele sa tau pole ia iore fa tai lo fionga le il ministero tari manino mai ia nei vaenga ia sa pole e o mai o matou ten sa fa pe e tu au noa sa noa nga fionga ministero la tu ten mi idea ia e fai me fa longo la o fionga matou sta ia le fai unha la o fionga pe un tu ina mai ona o mai le ai ta o pul fon fa vai o matou tu malo e fa ta lo fa Felo ia tu la o fionga tai fono. Ia fa pe foi le fionga ile. Le CEO morta to official fon fa vai, ma lor nga rue. Ia la o fionga pan mia. O le asa fa tino a le fina nga la o fionga pe ona. E sa no ai foi tato fon tanga taluai. Wa manatuale nei tu malo mal nei nu o ani pa ia mani mamalu o adi foi mafai pule ele no fa matua ia inga ia po afio ngai fa longa fa pe foi to nei tu malo au mato fa sia fa tuanga na mai sa mato sabalia le fono fa vai ia mo mato felo ai ma afio ngai te fono ia le foi la o mai ona Fola manino e fionga tai fono male mato fono fa vai ia mesa nau yei le nu male tu malo uyo le wo mono mato fa manuia le fionga tai fono o mai terminei lo mato tatalo ia fiso swani le nganga le tua ia to mai foi manga va ai mai sia o le to fa mamau mare utanga mamau e tau sia i me ne onu i tu malo e o lava ia inga mare fono fa vai o lo le vesi e da tunu ti fa le foi so mato nga fa ftaide back to school se lauli mas full fa ftai tele nisio ne tu malo fa manwie nai ai ole popolinga le mai tau atu e sio atu malo to tele la toua tar sanga mai fai pule ma na ia pe fa pe tai masina masau se lauri masfu ia o lui tau na va tu pe malo o se tu la lole al fai pule ia o tala masan ia foi awara ve ai tangata o tangata fa ngote na mo pe ia so uma fa pena se langona e ta wa tai di mas fulu maua ai pe o se fa tuanga na tu atu pe i le malo ia si la to ai mole ka nga i le lumanai ma wa foi le tu foi no se la di mas fulu to tele ya fie foi man tu malo to tele tu malo ma wen mele le saini fa lua ia le pe foi ni se saini fa tolu se la di mas fulu
Ono mana tua le ta ua ta to por kalame voi le national IDs. Mai mau pena ua mai an fatino ta to por kalame na. Se manua le ia se tulanga fa pe ari ai mai. E foi na moli mawina ile le stala fenga palota. Ya le foi sa mau foi la to fa ru na le sta. Esa fa pe foi la te le se le sona mai na mena tu. Ya le foi o ai ile tu fanga ole. O se la udi mas furu to ya dia mai foi. Le foi fa longo tu le fenga ta ona tu for se furu miliona sa fata. Ya tasi dia vaenga ta ua tele o te tualalo tu ai ile malo. Ya se sila ane tato proklami ta ua lea. E te tau ana wha uma i se temi da tamai ma se temi vave. O pa uma wa lalo tato olo e abe fafo. Ai tasi lea vaenga ta ua o le tamu where malo e una i o tu tua i fon wha vai. A tono e tari e fo ia e le mele sa no manino e la fionga minsta o se fu malo ina. Ua tangata atu niu mfangu vai lo apa inu mafanguingu ale fautuanga nei tu malo mana ia to e fail po nesi lea ta wala tu fon fa vai o na ile malo le tu nu to e kokole le niu le koko e o foi i maumanga a fail fangana le lope umane se rua tau sanga po nei foi pa inga 5 tau sanga o toi fa so polia uma o tato lau ele ile niu ma le koko ia ona tari ele o mele sa no ele fionga minsta e alan tam tal niu ia o lele lava sa pala yo le niu o le tulanga ile OGG ia telefone ni so fa fita audio le fa longo atu iai ai o le mori maua se o mato foi tu malo wa a matau na leile te so ta inga pura onga mar komiti o wa matau na ona lelo tonu po ai te raninga le OGG le e foringa mai o le awa sa ai o pura onga awa reise fe so ta inga mar komiti o pe pa wa mele so ta mai ai pe a o te mi e mo mia ai se leni e fatino isi mana onga ole onga ese mai i mea ia batu e faonga ele OGG to e 2 minuto su lo sa no te le ore fa fitaudi a ole fautuanga nei tu malo ele fo de mele a le work semia o fionga fon ia maliele su lo sa no lo tu mai le faula via fale ata tolu ia la fionga mal fala lava na matau ina o te le taimo sui o piu fala lave fo le tato paua matulanga fa pena talo toi pa o sina le minuto si fa o matoi to se fulu ana pe pai toi mal fala lava ia awale atu matangi fale ata o le lave fa so sa no fa wa mo lava yas alua toi martai au nei ia le la toi alua tu maleu ia o fa popo le 2 minuto sui na fa ile 1 minuto fa o mai la fa minuto mar fa lor tai lo fionga fon talai fa matsa tala ile va nga len tam fa ye tuai o fa fita uli le masani na mai tau ale work semia mutato woto sui a to stock to sui le process alvesit la mele sui tangata ye fa tinoa ngaluang e fa ngofi atu le sui o tangata e a fa wale le ona fa tino se awa unanga na watu e fatino wa mafu ai fa fita de pena ye o tu la lona tu atu malo le foi tele a mtanga luenga malo lo a fa ina ngase le o le umo na sui atu yo to sui mai i ye to voleta usanga to sui yo ya o se fa tuanga na atu i taftafa malo ya le anga wa umo lo taimi a ye manatu e o tulanga masana le fai na tusi ma mori atu ia fionga minsta ia fai wale mfona mole ava noa fa leo to ele teleo
o mana onga foi mawhawhitau le nei tu malo. Ia nawa matau na tustusi ma abatu ia toa fionga minsta. Ia tautua na maautou. Ia sila alofa nei tausanga nei tu malo. Ia na wha umatu leo se tala. I le afionga i le minsta o tupe mana o whainga alwenga al malo. I wha urulunga o mtanga alwenga mwha la poptonga. Ia a whai wale maua ato atu le tupe sa o tau tausanga mai ai. Ia tō wha marie ma utanga marie. Tō wha whonga meo le tau wha soa soa le tātou ta maua inga. A o le tua lalo. Ia sana iange ai o le tai. Wha tino la wau nanga wari tau tua ina o si o tātou atunu. O le whautuanga fo le malo. Ia alo whangia le au whainga alwenga le malo. E ala fo ona tūlai me whee se senga i le au whainga alwenga ma. Ia ma afionga whee minsta tulo. Ia o le taria le leo. O whautuanga le au whainga alwenga o loa watu. A elo tau tonunga. E anga sa au nofo fo na fōna. O le tā ua e alo tau whautuanga e abe malo. Awa o tō vai malima. Whai le whautuanga e pito sili. Ona le lei ma le tau tari tonunga. E au sia e alo tātou atunu. Le au au nanga e tatau na iai melea. Ia whamanuia tele le tua. Whamanuia le tua e lau a fionga e le whomfitalai. Ia whapea foi le pa ia mawalunga o le malo. Ia mawhai pula mo ne mota. Whamanuia le tua i se o tu malo whawhongfonga mai. Ia mausa mātou malo si e soani e tua i tātou ngā luenga. Mane ngang whaloalo. Whamalo sao noa. Sui mamalu i whala taim sam tau. Ia le maa watu matua wha mau le lalo le fionga le minsta o tina amta mai ta ia tina unu maanga sotai. Lo fina ngalo, si taimi ia o ne toi fola mai foi leo nisi vaenga wha malo sa auni. Wha malo fola ne yaso. Ia o lo tuatu pele avanoa mo sisi sui e fia sa aunoa le tatu talafata o tupi. Leo fionga fufitalai. Ia o le mai tau watu leua tula i mai le fionga le minsta langolango o le soifua malo loina. Ia o le sui foi o vaisi ngano lua. Ia, tūlai mea sauno. Pāwhtai lau o fionga le whonga whitalai, le whonga le mota. E nofo ma tutoa, ma whaitau ngalu, ma i tau foi puno le savili, ma apo foi upo o launga. Whalongolongo ma le tutoa le mata ngofie o le whasoa, saunoanga sui mamalu o le Palemene. Ese atanga, ese foi anga o le siva. Ai moni a upo le atunu, lau o le fiso, lau o le tolo, e ala e tasi le maunga e olo. Lau o fionga le whangwhetalai, o lea ua maea, ona e tapui le langi saa ma le langi tapu, o le atua le tae au o sola. O mai a foi ona e toto le niu tuaoi, ma e tapu e le tamu te vau, ma sa le aveo, ma e si i le taulanga pa ia e le maungaloa, e a samo, le ua talinga lala, a le ua whaalanu ma ave ave. E whaalanu ai le ngā lala o le Palemene mamalu o Samoa. E whaalanu ai le ngā lala o le malotu to tasi o Samoa. E whaalanu ai le ngā lala o le au whaingaluenga o le au tautua o Samoa. Ai a le whaafunga tāpuai. I whata whai taulanga e fia. I le au osi taulanga pa ia. Ai a le pa ia o Samoa. Ai tau malele ma ai tau malae ma Samoa ua poto. Lau fionga le whangwhatalai. O tae au whapenei, e whao Sofia mo e aluanga. Awae, tele a tae au, e le lau tae au. E tele fo yaso, e le lau aso. Awae fe mai o le aso, o le mata inga tila, o le aso fo i o le filinga afa. A fe mai fo i o tae au, e tu sipa ai le aniva. A tae au foi e oli liva. Pea whatauata le la ma le masina.
E whapopo fo i aso ua, o aso sa vavau, o aso le whewhuri tuai, a o aso ia o le luitau. A e le tu ua aso folau, o aso ia e ami ai, le whaatonu lao le matangisa, e tātou te folau ai le peau langatila, ma le peau fatisina. O le neila tai au, e le whaititia le viinga o le tua. O na paia mo na mamalu, e ta oto lava i le inga sa le vi, o ta masa le tala le lei, e whanono manu le au ma le po, ta pua ia o tātou whaiva, o tātou whātau waa, mo tātou wala wina. Ngonga la mamalu le tua tamā, o le tua le alo, o le tua le nganga paia, i le langisao le tua. Manatu fo i le nei tai ao la ua whionga le whangwhetalai. O te mana tua ai, le tala e whailo nu. Mai o le tala e le fono maitua sa taua. Whamai a whesita i le fono o le maa o le alungaloa. E fono tau ave le sami. E fono tau ave le tua sivi. E fono tau ave i ao le langi. Ai a olo na fonoa malongoa le lai o ila mutu. O na fono le i whaupapa ma whanuari o le malai fono. Ai tali tali le pola sisi le lunga i longa nai. Whai mai e ola ai le panguta tulou. O tai au whapenei o lea sa whesitai le mota whatau ave o te whau. Sa whesitai le malae te whau tau ave siu whai totoa le pēa ma vai tangutu e whio ai le whionga le tupufia e whamuina. Sa whesitai le malae whono tau ave ai te whau i le malae o tui savalalo o tua o sinave mauru mo tō tua. Ia o tua fo i o vaiala lalo nea ma malai. A lea ua toi maawau le toloa ilo na vai. O lea ua tātou umu fono tala tala. I le malai o tia whau. O le malai o le wha utu ngā tangi. O le malai na utu ai lo i mata malingi o tātou tua ua whailangi le whalaunga. O tai ao na tutulu ai le afu saa ma le afu sina. A o le tai au foi, e le mawhai o na ngalo na utu ai le toto masa. Ma e longo whaatangi au ai le malai o te whau le alanga a le tama ainga. Tupua tama sese le alofi le tolu. E whapea Samoa fifi le mu. Ia avea lo toto masa. E whai mo si taulanga mo Samoa. O le whiau tā ua nā o le nei aso. Ia tātou mana tua. O lalo na sa ili ai malo o lea ua tātou manuia ai. O le loto maua lalo. O le awhionga le tama ainga. Lea ua tātou o ai whalaseu masato sa ai maa malie. O le whamanatu nā. O tātou tua a lele wala lango mai te sā mo tātou. La ua whionga le whangwhetalai. E le ngalo fo ia fia e sona vao. I le nei aso. E fau le urufale. E fau fo i le tūtū. A mātou manisi o sui. E mā fau fau e le whaingo fie. Le mātou tau wala mai. O mātou e fau te tono le Palemene mamalu. Le wala na asanga tā e tua. Tā pena ia na nafi mo nei. E tā pena i nei mo a tai au. E mana tua le nei tai au. So mātou ta mā.
O le ulu ai tia na whaalele vai singano lua i tonu. O le Palemene ma le fono uso ti fau. I le tasi iwa o no lua, ma tua atu maluma mai. No mātou tamai al sa te le rapi wa ai. Mua. O tapu sa te le rapi wa ai. E le ngalo le tama. Na i ualo na ola. I le fono uso. Ale Palemene. E le ngalo fo i le tama ia. Le fua le ana. Tasi o toa manu. Sa so ai le na foa. Ua fai langi le tuli ngasi. E le ngalo fo i le tama ia tapu sa tele mauteni e sera. Ua lango mai tia sa. E le ngalo fo i le fionga ia valasi. O le fo i sa tu mo i matangi olo. Matau ave le fo le mato i tu malo. Le ua malo lo manu malo. Whawhitai valasi i lau tautua. Whawhitai le toa. Lau a fionga le whangwhetalai. Na soo a le whau ma le whau. Ina ua pale mai alo whaasino lo mato tama. Le whetalainga ia le lunga. Severo pati. Va ai. Ma le whetalainga ia moto poa a dokta ai soli va ai. Le ua o me le nei tai au. Ma le nei taipi. Ua pale mai so whatau va. Whanau o whanau. I ia le atua. Lau fionga le whangwhetalai. Si o tai au whape nei. E le ai a sesi e le fia whale le furu ai. I to tonu le Palemene. A maisi le maota tia whau. Ai le tali tonunga. Ua mawai atu wasa. Ua uma o na whailo le atu mua. I siu whai tutoa le pēr mawai tangutu. Ai popo e foi. Nei avea le nau. I le lau manu. Ai ngalo ai le whaamulio atu. Le tapo inga mau se o i tū malo. Le paia mawalunga ia te oe vai singano lua ma le whaale tolu. Whangasa, vai muli, sa taua, papa, la te lenga ia te oe sa taua o le au mamala. Le paia i ainga. Le paia i tāpau. Le mamalu ia o tou le nofo ato. Utu ma whaitau. Mani noa ma umua ma le nofo i tuainga. Le wha ma lau whetalainga le lunga o le ingoa le nu. O le whetalainga tutasi. Le manatu fo i le taofi. Le avea fo i le nau. Ai mea ane ua melea le to e lau. O na le ese lea ma le lau tamu na salu vale a opo. Ai se ianga tonu, se manatu au se langona. A wale au ngā ute, e le wha moe, o le tala le tupe, lua ono, lua olu fitu. O pa ia la masa le avea o Samoa la ua fionga. E ta oto lava i le mata whanua i malai tele. Malai ta funai, malai ta waitu, malai ta utangata. Malai ta toa malai le niniva, le fale niusa, ma malai o le aava. E fio ai le tui manua, na velo ai le tia mawalunga e whaifo e pule, i fili ma pule tu. I le mea lo iai fo i le ala taua. Whale moa ma whatotoa, ma si ua save ma whanuali. Whau papa whale tangaloa, matia i tu au. Fili ma pule tu una tawilo ai manua malo. Ngonga mamalu ia. I ulupanga e ta oto ai tia atu ulatoa. Ai maise, toto au ma toto uli o toto sina, le whale upolu o to finga, o le lato unafa tausi lea. Ai taua no uwhatulo watu, langa whengata, le tawhatolu whataua ngai o le malo. Tulou lau a fionga le au mamalu o le malo. Lau a fionga le tuia ana tui ma le lifano va le toa sua lau vi le lua. Malo masiofo. O lau a fionga le tama ainga
a sa tuala ainga sa taulangi ingo mawainga malainga tau ana e pola pui pui oe ale pia ma le toiva la au na fausia ma le mamalu le fale ana tulauna a fionga i sui ao o sui o le fono sui tufia la ua fionga e le tui atua tupu o la efi ma le masiofo o oe o le palemia malolo manu malo o oe o le ao le malo malolo manu malo o le tama la inga sa tupua la inga sa valasi ma la inga sa finunu i vao e pola pui pui oe o tawhai e to ono le sau whainga ia e tainane to o lalonga fofua ao atua uso atua i o atua uliuli atua whauono atua le whainga tulauna oe le mali toa e te fio e lo fala na fola loa malo no foa vai lo loa malo tala na atoa o e le tama le fale tu masanga a inga sa mali toa ma inga sa tunu mafono i tu tolo sanganga fale ono la tinganga fale ata malanga fa tausi oe le va tau tailua ya mitang au matangi matui sa mau mamalu le toa fitu le va ngana tu la fale tu launa oe la ulu malo masiofo o le tama sa le valasi o le tama fo ia sa le mulianga e tausi fo ia sa fune matau lau niu ma sa le mulianga o fale o polu o tofinga tu launa la ua fionga i le palemia o le malotu do tasia Samoa fai mai le pese ale mato i tu malo le sisinga fua o oe o le maa na tu la foina a ua fai ma maa tulimani a le maua na i tamama tina matutua o le afioanga o le vaisingano lua o oe lava na fili mai o le tama o le mavaenga o le papa o le whaatolotolo ngā tama malo o le pale malo o le whaatotoa tulona la ua fionga i le sui palemia la ua fionga mulipola na rosa le paia maualunga le kapeneta sui mamalu o minister aya minister langolango tulona la ua fionga le fonga fitalai o le mota tulou o sa le avea ma o mamalu e leto e sea tulona le nei palemene mamalu tulona la ua fionga le taitai o le tuangai la ua fionga le alo le maliatoa tulepa le lala malae o le tama punefu fatialofa ma au elua o le palemia malolo manu malo malo soatau o le amomua le tui atua masui mamalu le nai tu vai tulona le fio le fionga i le sao fapito o le sao papa le sao fale naoti a la falafa tuna o fia mea le tui atua ia masui mamalu foi o le tu vai o faipule tutotasi ona faapele se tala ia se iafe nea se ifai se manatu i le aunga foi ma le faamoemoe o le nei fonusu la ua fionga le fonfetalai et mua ona talatalanoa ma faasoa ma tamali a mai se foi le aulau ao sina o le matou i tumālō e tau apo mai ai se lagona ma se manatu e faaleo e tonu o le fonousu o le tala atoʻiina ma lo matua mo tupuaʻa na lou alu e fai lau faafetai fai lau faamālō toe faamanatu tatou talosaga tuʻua ia ma ave se faamanuia ma se fautuaga pau alena o le alana e vea ai le leo faitauvaa e fai o i mafoga tau molimoli o le matou foi i tumālō tonu o lenei fonousu e momoli atu ai le gaga faafetai i lau afioga i le minista o tupe o lou soatau le afioga le sui minista ia le gata i lea o pulisili o le matagaluega ma le mamalu o le pulega mamalu o le aufaigaluega ia matala e fia
o lo whapena o na tua iai le matanga luenga o tupe. A wafo i le whamoe le tala tupe. Ma lo le lufi lima le lei. E le mea moni walava ale aso na e malele ai ma whaafafonga ai Samoa i laulaunga le whaamtalaina o le tala tupe lua ono fitu matua mala malama atoa le mato i tu malo e se foi le ata mamai o to ina ma lau matua pesi le te se meo to le mal malamai fe lai watu poa le ai matua manino le whalongo le fu manino le whaitau e ui ia nai swinga laiti e fitu na ina foi o le muniao ave le whaamomua ai ia tina e tau na whaamausali ia ai nai manino lava o le ala nai le mawhai ai o na laloa se whaamtalanga e li whapai atu se le nganga whaafitai fo i mitanga luenga ia e ngafa ma le hauina fo i o tupe o tatu atunu o ale mea moni ana le i mitanga luenga lea ia whainga tā fo i o na whailinga luenga ala ua fionga ma lau mitanga luenga ia le a fio atu le fionga le minista o tupe maua a fionga fo le minista o tiute tui sa mau ma le fitalainga ia tui sa vailuu ma lo o lua nei o le puna oa e whaatumu ai le tunga oa a la fionga i le minista o tupe ia le ngata i lea iai maisi matanga luenga le iai matanga luenga whaatoanga ia mai se foi le turisi lainga poi po le sunga le tuitui na to tele e wha moe tele le tatou malo i le tau whasa saa ma le whautautanga mamao e tau te tape naina e ao mai ai ia le tamao ainga e mawhai e o na whaatino fuwhanga whai o se tatou atunu malo whaafitai e le whaangaloina fo i sa mātou i tū malo sa mātou whaafitai i lau fionga i le minista o talonga malo soa fionga le sui minista o lua nei na whiangai fo i ma le komiti o le sisingafua ia e whapena fo i le fionga le palemia ono se furu wha tau sanga e le i walau ina lava mai singano lua i se sisingafua na iai sisingafua no mai i vai singano lua ano mai ala tau no mai ala tau le se walau lia lala na sau e le matu pese o le mea ea o mātou ni tangata ese ai o le sila le atunu o le vaisingano lua e pito fiti pito tonga to pito Samoa ua whapea ina whātua na i mātou ia e uilea whawhitai wa tū lai mai la ua whionga o tutau o tui fiti lo uso ma e tō mai le pule le ana o mai ai ma masi mai le whalasi inga tālo i tū malo e leto e ngalo e matautia le nei wha moe sa whatino ma lofo le tapena ia e le leia le so tulu o se whawhitai na ea fio i o taftafa le fionga le ngaftasi la ua fionga le minista o whatoanga ia o te tali tonu o lo iai fo i nai talo sanga tu ua mai le tatou fono o talo le tupe ua tuanai whawhitai o lena maua sa e o atu se tau wa aile me whātu e le mātou wafu o mātou wa whangota. E sila fia fo i e lau fionga, ma le mamalo le tātou malo, tele i o wa whangota le mātou nu. Ta sile me ta mao a inga ai le vaisingano lua, o le tūlanga i whainga whaiva. Ia te talo atu i lau fionga. O le me sili ni tā ua o no lea o ao manongi o lolo, mātou nei fau mai tono le mauta. Ia matau pue po a whainga whawai le tatou malo, mai se fole tatou Palemene. Lea lau o mautinoa, e te tau au na watu alo ia se tusi, talo sanga, e wha mauna, ona sa manatu le neitu, ai wha maua i nei Palemene, ona momoli atuela ia o mātou talo sanga. Ai ui lea, tae au o atu talo sanga ia e toe wha mautu atu mātou
Tausaga tuua i lau fionga. Ia, na tatalo tui fo'i se maketia, ia se maketi fo'i o whatoanga. Lau fionga fong fetalai, o moe mitinga ia o le vaisingano lua i le mato i tumalo tele, a mata mai lava i fale lima. Se ipa ia a sau po matia i tu au. E whai tumalo whapalota. Vaisingano momua, lo tu lai mai le mato tamai amitua nai. O filima pule tu, o fale alupo, o tu lai mai ai le tua fine matua ai au tima, e matua la tima i le mato whanaunga. O na soso e la ia o le ala taua, le whetalainga ia teitule, ia la fionga ia teitu ave. Ia ai la ititi ia mo tupua. O le ala na o lima mawai, ia tau alolofa mai le wi. A o moe mitinga le tu malo la ufionga. Tasi le ai tu malo tele, wao, o vaisingano lua. E mo ilava. Ai mato tele manatu ana o matou. Manatu ai whaola le mato i tu malo tele. Wa a mato tutu fatas. E mautino e vave ia o na mato sapi manuia tele. O a sau i le mato miti. O na e tu ele industrial area. Fate le mato korisi. To e fai le mato malava le le malava le. Ai mana ia fa international. Fa pena fo le mato wafu. A to mai tau le wafu ma le tūlanga e tū ai a sau i le siu savai. E fai ngofie le taulai uma mai o atu nuu e. O lo whapena o na li oa Samoa. A o whaina taamilo e toi alu i tu e fiti, po Tonga, po Niue, po New Zealand. E le a toa se fitu pe valu maila. E taamilo e le tolo, o na alu le i tua. O le nau na alvaisingano lua. Ia industrial area sau le tele o whanua le malo. E mawhaina whaatino e so se atina el malo. E le aia masesi whalave lave. E watu foi le mato i tu malo, vaisingano momo, vaisingano lua, whale alupo ma, le ala taua. E o pongi me whai le malo e whai o. O vaisingano lua, o le town center le amatou. Wai center ia vaisingano, i le alu le ia sau, ma le alu le o le ala taua. E fia tu i nā ia, telefo i o mtanga luenga i whaafengo fie, mo fe malanga inga fo i o, le la fo i whai tu. Ia matua i se mātou maketia, ia ma maketi fo i o, fua whale langa o whatoanga. O whale alupo, melo iei le fionga ia e au, leo watou whaafafonga o pisa e au, i le suamalia o le moli le mātou i tu malo. E iai le tala tu o le moli, e iai fo le ngafo le moli, e se taimi a mo so o avanoa wo iai se tala. Ai o le miti mo whale alupo, o le mato tourism sector i, ma le sports sector, ma tautia i o le malae lau o mana tāpena e whale alupo. E ma whai fo i o na whai nā se mato whale whai i se la o le SROS. Ia wataina tāpena po a nisi o loa tāua, whai o na whatinol. I le tamau a inga lo mau e mato i tu malo, o le koko, o le popo, o le ava, o le talo, tāmu. E le aia se tu malo e tusal tāmu pe tāmu o le mato i tu malo. Mata mea whale lima tau i asau. Te le ia o le tamau a inga. E mawhai o na ngaosi mai nisi o loa e so soani i le tātou atunu. A le miti mo le ala taua. Le tua i nā se la o le universite. Ia te talo to i lau fionga i le minista o a onga lau fionga la au na fausia. Ia pe a wha au le tō wha. Na ua wha alongo la whaila la universite i Salonga. E pe a watu le School of Technology tuai a matou. O le tāua lau fionga o le maua e le whanau o avanoa nei. O a pei o trades, o mea ia ua sili o na momia le vaitau nei. O tangata whai eletise, whai wila, insinia, o palama. E fo ilona tāua i
whanau ia o I whafu. Wa watu mo lātou anga vaa ia, e ono si itia ai o lātou tutongi. Ai watu e leini anga vaa ia, e o e taule apu, e o e taule mori, e o e vele strawberry. Ai o la manga vaa ia lau fionga. E ono si itia o lātou tutongi, o la watu nei whaongai, nisi vaenga tā, o ia tunu I whafu. Wa taule eini trades. Wa le aia manisi e fia o e palapala. Ia e ale ai trades. Ia e lei lope whawhia na whati. O trades fo ia na o tapenale, tato whamoimoele na whaale tonu ane. Ale I lato. Ia na tato nofo ale, lopo ai whaina le whai. Lala na miti ai le vaisingano lua. I se a ongo le School of Technology e tui I le ala taua. Ia, matua I nā se mato export sector. Eoi, o nāla a ngai uma iai, e alu atu le tamau a ingai a sau vaisingano mua malua ma mato uma, fai e au le research, ia uma ave o ia le ala taua ia taitu ave, ia ona tāpena le taitu ave, ia ai export I whafu. A mato ngā lulu e whātasi whapea, e vave na manuia le matu tu. Langa motu ese a mato lo whewonga le whewhetalai. Toe 5 minute su lo Samoa. A whai nei e fia sifi al tangata la tau ia tā lofa. A whewhetalai. Ia, o leo lo tulai mai whau la vea lisi vai singano numere tas. Se me fia whasao po se me fia whamama me lisi o. Sanga me leanga ngā whaaloaro. E mwhaina whapopo nisi minute o le ui. Whamole mole. Mana ia le wholesanga le ui. Me leanga ngā whaaloaro. Ia, le lei. Manatu leo wha uma mai wa len sa unore sui ngā le nganga whaftai ia. Ia ona manatu lea. Ia, wha uma mai le 5 minute mule vai singano numele lua. Whamon mole. Whaftai siu tamam tuanai. Ia, malo, le ae we whafunga tuna le 5 minute. Ia, ai wilea, wao ngā whole tua am tuanai. Ia, la whatea lai si vaenga ia, la tonu nao malmalama lau fionga. Ai si ave asa utua lalo la fionga ia am tuanai. Wha malulu atu I lau fionga I sui mamalu. Tūlanga fo isa e sau noa ai le sunga I le lifo mai. A tonu tasi le vaenga na mafua ia no utalsanga lau fionga whewhetalai. I le tāu o le lua o fo mai I whale mai I whaitu malo. Mana tua fo I o au nanga nei. E sao le lei. O le au nanga nei e sulo tual tangata le fiola. E mafua o na alu tangata le whale mai. E iai le mea ua fia mapu iai le tinga. Ai e te tau fo I o na tātou sila. Ma tātou tangtangai. Ia o tangata ola fo I e whenga luenga le whale mai. O fo mai tau si mai. E le lava wā fo. Ai tā ua I o le whautuanga. E tā ua le whautuanga. Langa e sa o le leila fionga I am tuanai. E iai a tangata e whapena. Ai mafua. A whai e le lei le tāpenanga o le tangata mai lona ainga. Longa winga e whapena e mafua I o na whapena le ngaluenga. A o le situ. Lau a fionga whewhetalai. Se iai o lau tali tonunga. E manai ato lua e whaisifi. Na luatu leo le mai e wa ai le ato o toa le lei le malosi o le mawhauwhau. Le mawhai o na tu sese i a whala au e le mawhai fo o na tu sese le mai. O na lai ato o toa le malosi. Ia malolo le a sau le si fo mai. O le fo o whaalongolongo ma o te ilo fo ilanga o le mamatanga luenga ma le fionga le minista. Whawhetai wa au au. E se le lei o le minista. Ioi. O le minista ni o wa au. Ia leo se upo se luatu. E se le lei o le whaatinoina o mātou ngaluenga. E tali fo I mana ongo tangata. Ia o isi ma talo sanga ia la tapena atu. Ia la tatia. Ma te tala noa ia ma ua. A tau ana wha leo atu. I wha pele mato I tu malo. Ia lale na lele. Nofo ma. Ai le o ia ise tala I le vaenga leo se fu malo ina. A whai o whafonga mai le mato whale mai. Ta ua le whautuanga. Langa o lea sa tupu I la fionga I am tuanai. Tau tuana le au nanga. Ai o le talo na le tato whainga malo.
Ia, whaftai lau whionga ele ministao. Ia, ole wa sui nele ingoa le tanga luenga. Ia, lau whionga mo e whawo. Whaftai mo le tato polokeki. Ua mai tauina le tele o watina SS ma mea o mawhaio na whatino so swani tu maro SS. Tasi le vaenga so swani fo i le polokeki. Ia onga. I le OTG le pisai. E le taitai lava le tupere OTG langa fua i la whaingo tamaiti. A o le o mailai i lalo le fong whawai. Elo ia se swinga tele. O le ngā lurue whatasi ma le pule a onga. Ma le sui o le komiti o lo i tutonu o le fong whawai. Ia, to e watu ai ma le fsoaswani e le fong whawai. Pe a whai e iai se vaenga o mo mia e le fsoaswani a pule a onga ia a mai se foi a o onga i tonu le mato i tu malo. Ia tali tonu e la o atu se tala i fautuanga. Fautuanga le mato i tu malo la ufionga. Fai mai motupua ia e lango le fionga le palemia e fai se tatu valele. O fautuanga ia mai fafu. Ia o fautuanga fina le o lae sila e whaatupe mai whea. Ai manino lava. O le valele le tatou atunu. E tongi maa o mai tatou. E sea i uma foi tatou. Se le ma whain tatou i loa se le lei. Pea tatou le alo e whaatino. O i e masani i mātou i lau whai pisnisi le upu le calculated risk. Ewe, suru e le uru. Le loa me tupu. Ia toa le loto. Wa o lewa na tatau na yeso tatou valele. O whautuanga nā le al matou i tu malo. Ia whai le valele. Whai le tatou valele. Ia, lau fionga le ministao na ua pupu lau taimi. E le umatu whautuanga. Ai e whautua tu foi. I le tūlanga lea o se mata upu matua i onga o ngā. Ona ua sosofa i le vātapu ia. I le tūlanga leo le Facebook e peo na ta ua soo e niso suli malu o Palemene. O le tatalo lo sui. Ia, le whafonga mai a le fionga fo i ministao so tainga. Pele ia se awala e tape le comment section. Ai awa tape le Facebook langa telefono na ta ua. Ale la avea tangata ia le mafofau. Ia la tape ai. Ai pele ia se a lava li mochi. A saua ita le waka ilo ika. A saua e la fia po la thumbs up. Ia la foia mai le fatu. Ia o tato ilo le wingo lava na. Ai awane e tato faitau ni upu. Awane mea moni. O ai palemia la wa fionga le fong fetalai. O tamasa le tala le leiwa le ilo le vatapu ia. Le wa tato fa longo ne la le motupu. Ia. Wa le ilo le va umai tono Facebook a mai loi. Il te mi fa sanga i tono ainga. Wa le fa lolo. Te talo e le matou sui. Ai le matou tu malo. Ia se sila le vaenga lea ma le si fautuanga ta ua lau fionga. Lau fionga le li palemia. Malo tatou malo. E a pea tatou fa malo lor sapati. Tatou fo i tua. Aua ne te se meto i ngā se sapati. Ia fai se tu la fono i lo lotu mai tangata. So soani tatou tupulanga wa tele le malo vale. Tele le mafofau. A tonu tasi le vaenga le afso soani tele ai. E to fa tupu le ola fale nganga. Maketia, mal maketi fatoanga. Tapuni le valu pola stonai. Fatoanga na al matou i tu malo. Ona tatala la ia le asumafua. Ai tuu le sa fa malu le sa pati pa ia le tua. E tatou te o uma tatou te o se taulanga. Ma tapua i le tatou tapa au le langi. Whai umarisa no angar sui mai alo taimi. Lau fionga ia. Na sina wha mai senga ai. Nisi fo i o tamama tinale. Matou nuu. Ia ua valaau iai le atua ia le lewa fo'i na la foa'i pe fale lauasi se tasi o poutoa le matonu le tawhai a vai lua lomi ia whaamaise le nganga le atua i ainga na lua amaise le faletua ia amaise fo'i le nganga le atua i le fionga i a valasi o le fo'i le lewa fo'i o na langa mau i tia sa le tina i a le fao ia amaise fo'i le tele fo'i o matou ainga o whiangai wale walau pa ia le atua ia ma watu ai le wha malo le nei tu la ua fionga i se tasi o uso
ua lewa na tautua mo le tatou malo le ua tautaiae ona faiva i le ofisa su tusili lau afioga le gafetasi fuimono malo le tau malo le tautaiae faafetai uso i lau tautua mo Samoa ia tulaʻi se toa paʻu se toa tulaʻi se toa toe tatala foʻi le atua sesi avanoa mo e ae faafetai mo lau tautua ia faapena foʻi le tuafine ia fonti talaitupu o se tuafine foʻi laitiiti lou nei foʻi tagata e momoli atu le agaga faafetai lau tautua ia faapena foʻi ona tapu ia faiva o lea ua filifili faapena le soifoaga le tautei ai ia faafetai le atua le faaogāina o tou tagata faatauvaa ia folaua i lagi mai fufaga fai o lenei nei olaga toe faasinoala foʻi le atua i nisi avanoa tāua mo outou ae faamanuia le atua i le ʻaufaigaluega foʻi e le malo i pulesili uma o e ua pale mai o e foʻi o loo i ai pea o pulega ia maise foʻi ia le ʻaufaigaluega mamalu le tatou malo faamanuia le atua i lau afioga le palemia sui palemia ia maise foʻi kapeneta ma sui minista lau afioga fogafetalai ma lau afioga le sui fogafetalai lau afioga le matua usualii lau afioga famasaga faamanuia le atua lau afioga i le failautusi o le fonousu fonoao ia ma lo soatau malo lau faigaluega se malo tautua se o ia matou tou te ifoifo mai ai malo faafetai le tou tausi mamalu tou faatitio matou luga le masalafa ia faamagalo foi poani matou se fai atu poani uiga le tautamali'i ia faapena foʻi alii malo le malo feagai foʻi le laina i telo taimi e lē faigofia lo latou pitolaau amanuia tele le atua i le taʻitaʻi foʻi le tuagai laitu le fioga le safaapito ma le laitu ia le mamalu le tatou palemene lau fioga tomanuu le atua ia o le talamasani lava aua tatou te naunau po le ase me fai e Samoa mo tatou ai seʻi tatou maitau anea po le a le tatou mea tāua o fai mo Samoa ia faamanuia tele le atua ia ua uma se tala le sui o vaisiganolua faafetai mo le avanoa lau fioga le faamatai alo faafetai ia o sausi lava le saunoaga vaisiganolua ia malo faafetai lo faafofoga tapu ai mai foʻi lou itumālo tusa foʻi lo latou timaʻimaʻi ia ae faaleo lau afioga le tofi o le itumālo i tonu le maota nei na o se tualalo a le nofoa i isi sui e leʻi saunua i le tala faatau o le tupe tulalo atu le nofoa i tusao tatou tulafonu tumau faaleo pea tofiga o afioga i alii faipule a minista lagolago po minista ia ae aua le taʻua lona suafa faaleo ma le itumālo ia oaga ia faapalemene ae tusai foʻi ma le faatonu folau o le tatou tulafonu tumau ma le agaga faaloalo ia o loo avanoa pea le maota mo se isi sui e fia saunoa no fionga famatalai o ia la lea la ua maua atu o lo tulaʻi mai le sui o faasaleleʻaga numela tolu ia tulaʻi mai lau fioga sui malu e saunoa lo wanganga e whamanu atu i le ri lo tua. O mea mo foi lo tonu ia tia. Ia whamanu atu i lo na suafa pa ia. Whapena se manatu e tomu ai se forsanga nei isu ngā whono. Il nei tai au o toi whono tara ai lau Palemene. Ai sea. Wa tātou te patau lai. Ino mai a whai ngā whiwhiringa le atunu. Ine se furu lua masina taluai, lua, tolu, lima tausanga taluai. E lei whai ngō fie le savaringa a lau Palemene. Tero taimi e whiangai tātou malu i tau. Tero na malu e lua e le tātou whātua tua. Fesau wa ina. A whātia e sāo Samoa. Ai asi tātou mai tau nei tai au. Holo o langona lava le alofa pulpului e le atua. I lana Palemene. Lawa whionga whangwhitalai. Hai me ser whono uso Samoa. Me le whapea tuai se whamatalanga. Lo wanga ngai ia whamanu atu i le li. O mea mo foi o loi tonu i a te au.
Hapena ona vi ai nona suafo. Pero nanga lei. Fatalo fatu ila o fionga fonfutalai. Pena foi ila fionga sui fonfutalai. Fatu lou ila fiola o fionga ni. Tai ole atnu la fionga le Palemene, sui Palemene. Senga ka peneta. Senga o ministara ngalango ke me se foi ila fio atu ni. Tai o nei tu ma sui tai. Fiola fionga sa papito. Ia mapo fai ia umori. Palemene o Samoa. Te fatu lou ila utapua inga Samoa. Samoa i Samoa nei. Samoa le motu sae ma Samoa o lo maua mai. Whatanuanga lau Palemene le so. O te manatu. Tau tolua ia tai māma tila whainga le vainamu. Au wau pa ia mo mamalu. Tau tolua le anivaloa ma le fitulele. Au wau sae le avea. Au wau tu mau ma mausali. E leto e marulue. Ma e leto e au whangaina foi se whamtalanga. Hala sui sfono. Hatala whaatu. Au whingaruenga tofi e malo. Vai malima iei lau Palemene. Whamaro ngā lue whamaro tau tuatu. Le malu e so tu malo. Ia whasaleanga numero tolu. Te manatu sau se teimi afe atu. Se whamtalanga. Ia tapu e mai ama manuia. E se foi ngona le nei aso ma nei tai au. Ona o le awa tu e foi mai tia faunei. Ma no foi ale no foa se o tu malo. O le malaya ta te tae ta li ai. Na le malaya na tu tō ai tinga. Ma le afu soi fua o tatu tua ama o tatu matua. O le rere na fili tupe tō ai. E tō whā. Ma whono fili ai tama mainga. Aia. Sa whaoti ai. E whautautanga. Na vili ngia laulai. A wāpule ma tu mua. I tu au mā la taua ai ngai taima le wāo fonti. A lele watasi ai nei le whaafitinga o leanga. O lea. Ia whaavae le atua. Ia Samoa. O le whaavae na nanoi o tatu afutoto. Ma le afu whirungia. Aia tau alunga le whaunu ua. Ma le au langia nu ese o tatu tua. O le whaaftaima muana di nei tai au. Tau whionga le Palemene man malo. O taimi umata te tu ai tia whaunei. O te mana tu ai tamari. Si matu i tu malo sa mwe marae. Ape nā nā sa saina le ngasua tai au. A wā sa mua mo na upwhai. Ha malo i lau whionga le Palemene i le amana ia. O se matu ta mao na mula ulu. La waki ma moe. E tu sai foi ma pine tau aloa. Ape nā na tau au taru e nei. E me se foi nisi o i la tau. Moli wha malo. E i la tau uma sa hape nā o na whae ina. Ono la auto tua. O la whaftai. E mau atu. O le pokalame wha au au. Au te loa e to tere nisi o na malo le atunu. Hape nā o na anga waa. Au a wha uniangi a tatu maro. A maro to wha waa. E me se foi. Se tasi o sui o nei tu malo le. Te lenga polto. A fionga e. Le sunga i a pari. Samuel lupetai. Rea sa sa whai foi ni fua nei tu malo. Ia sa tu fa ia me se tamali tina fa tu matausi sa fa peana fa ia ni malo paule sa sanga nei tu malo ia te rei lo po le officiale o a onga po le official o turis ia pe ese va noe tu atu sa sanga nei tu malo ia fa se fa ma fa manatu le ma tu tama na mo ulu la waki mamoe i tonu o tuli. O le mitimitanga o sa fotu la fai. O le mitimitanga o usonga apule. O le mitimitanga o fasare anga. I ana tautua sa fatino. A o faftai. Faftai o fionga le ministara tupe.
ile ngaruenga o ta otu ilumore da wa fono le Palemene se manatu le tu malo le tara tu penei ele o stara tu pe famtanga e mani ai ele o stara tu pe al Palemene mal fina malo por nai tu o le se tara tu pe ale nei tu o le tara tu pe Palemene ato awa ale le ona tatu fatino maswala pule tara tu pe ale le to leia le Palemene tai ole atu a fale tonu e te foi mai a te tatou e mana ia fo sanga na pena ona fai u yai le te mai tau atu tonu e people from Taranga le fionga le mai tai minsta fa mai le sa no anga minsta se le o foi numero o fai lo atu le so ai ole tau no unga on ngaluenga o foina a toa o tangata rau tele umo Samoa. Era wino na forfolang. O le tala le tupe ia manuia langwa ta sia ai tangata uma. Mo le famalo te mate pule o le tatua ofiso tupe sa le titi a me ofinga ringa. Sa ofinga ringa fo le malo. O tasi nei te imesio na pisi ai tangata ofinga ringa malo. Fia masina o te pena. Wa leo tatu vai abni au le leo tusile. Ya tere ngaruenga sa fatino ai. Ele fingo fiera o to ngaruenga. Ya mese foi fa fetai le komiti o tupe Palemene o Samoa. Li poti mai e leo ta oto mai lumanei. Sa o tau tuai foi resi pai ainga. Ele fingo fiera ngaruenga la fionga te telefono mar komiti. Ina o faitau taro tupe. Sa na ngona le pole. Ai sea. Wa foi ila o mai tau atu ai. O lo mata te tele mai ai. Se lau se furu ma le wha miliona. Le shortfall por deficit. Tupe le au sia por tupe taun sa iria. A datu mai tau le tara tupe tau sanga mai atu nei. E fitu suma le varu miliona. E tupe faititia por tupe taun sa iria. O lona winga, e toro sulu ono miliona le tupe o wha popo atu. Se lau su wha miliona le tupe tau na taili e tatou. Ai o whalongorongo mai e tau manga le Palemene. Se toro pulou. Lau mai tau mai le loto tele o lau fionga te ta. Fionga le Palemene. E mawhai o na whai. E mawhai o na whai. A lea sa tali manino le. Minsta tupe maua. Ya mese foi foi na malo. O ia le fa mo moe ne fa pena na fa malo sia le a ina o tatu la fonga. Aftai. O ia le fa mo moe morunga. E nga ia tina e fa pena na fa tu mo tu pele. Pa wa se fo tuanga. Au ia i official. O le collection. Ya ta wa tulanga wa tan no mai Palemene tulanga yo o invoice sa le ia e te lo taimi e fo inis fai pa anga business ma te talano e le product tas le me fa usia mai e tas nu sa wai a ese tau i lungo fatta o lo ya ti atu la ofionga le minsta man tanga ren ave ia le tulanga ia mata tu pe va anga ia ina ia fair ma level playing field o ila tolo fai business o fatino ino vaenga ia. O le si vaenga lea langa e telefona langa mai mta upule le private sector. O tu langa lea ile. O fai pe matu. Te e watu wasu te tusia le officer la fonga. Fa mole o lo te le tupele sa tauna tongi mai i tou ai ta lafu tu ua ele tongi o tax. Ya ai mo wala se tu si fa pena o fa business era tia le ma lo si lo faccio io tata vale fa pe wa era tu ma tu si ma fa opunga ale fatino ina o le ata puni la business ele ta si pe lo business wa fiero ngare ara o fionga po ta lai ma le pena lo fionga de Palemene ma tu wa fo tuanga tu ala se vai fa le langa tupu foi ni so company le te afiai suene le ai ese sefa momong wala ti ai to su itua
le 5 tau sanga talu ai mo ai fore le sa tong e pe nai Africa ko system mal ko record e tonu le o vanga le officer la fonga ya te loa le o e pale mai no fonga de minsta lo va se lua si to tanga ia le vanga le ya mo tino o to fa te mo ina o fe business tulanga le tato nupi fa ftai o fonga te mata minsta ile mai ta watu ole sa o tua fo i tonore tanga venga le o se sui o komiti faton o tasi a vaenga sa fa pena ona nga e nga venga na vai ten ai investment committee e mauti noa ta te wa ele te tu peton bi fa ngare tu pe na e fa tau wai fa nua tu taulanga a wata to e lua fai una tere sa fai terminare sa fa tau el fa nua le afong o ona nupi fai o terminate fa tau el fa nua le o ace e ui ele tere se return mo wai ale talo lau no fiona Fonotaga ma lau fiona le Palemene tau tere tatu pui tatu fa nua nei a one to e fa tau wina tu e vaenga ia private sector polisi tu atu ia own la vai tatu ya lo tu mau vai na termine o fai una sa fai termine ma tu ia ai fa fatai il tau anu pifa o le tasi nei matanga venga ta hotel Palemene era ngale fu e nei complain e mai si tanga foi lo fu un minister po tele mau fi wa matana judge e tele lo pesa wo ala le vai tama te punde wo le fi o ia ai asia tu ngai lo fu un minister o tele lo pesa o ia matu fotuang si tanga e foi o manel tu mai si vai se fa fai mo fi ia ne e Paulo le matanga venga o lo anga ia ma sulu ia lo fai ngal venga oi i ka ko conditions o lo ma tu nang pena si va vai ai ia maria mai sui o fa sa le ma tono lo tu lai mai o lo tu lai mai le fionga te ta el malo tu atu le ma la le sa no nga matanga fie nga lai mai tau lo lu le tunu fie ma wo pe sa lo pule fa se fi pe vai pule o le tatu te tele no e ala mai tau mai sa mo pe mo i pe se o se tala lava e tau wha atai le i vol tatu wawauli e tau wha mamalama leil me le e fie lopo o whaise fi e lupi wha wa aile pule o whaise fi o le siri atu le sui madu wha malmole ia malu va ftai ia tu atu le vono e wha wau sau no ngal suva bal o e wha fonga mai paenga o tula tu el Palemene ia wha ftai la o fionga le Palemene le o le feedback lava sa mai ia e le mo tino e nei sui le fionga a tu fa foi mai pa pe ia faina ia fa pe o tu ia le ton fai a pe ia fa malu atu le em tanga wenga o se mai le la fionga ile lu tau o ia nei vai tau ai mai se tu langa le tau suau wa alu lunga le tau suau sa le sa no ngalo fionga le Palemene ona matter outside of control ele me fai ona tato wo iai e mai lalo pe mai lunga paule tau sanga i da fionga le minsta ma malo e pede rese vai nga foi le wale wali matara le tau so le tiso to titia fata la tau pensin pede se vai nga foi le subsidize sai el tato fai na malo le tulanga o iai so swani ai wai o termine ia wa matan tau le foi tava nei tanga tai tamo taure o pensin a tar fe ngai fa ftai ia ia ta tia tu nana e lo fai isi tu nu o fai tonu Europa o fai fo isi tu nu o lalang a pena no so swani a tu ta la le tau le pensin wa we nu ia ta la tu tonu el malo ia e ta la pe ia a pena na mai la le so swani ia me se foi tu langa o swau o fa ngai e fai na luema ina i whanga i era tu business. Ia, ori si vaenga, ia. Si tanga i lawa whionga i Palemene, ma whainga malo. I le turanga leo, i tongi o tawai laiti, whapena pasi, public transport. Wai, la mai tau foi, ma se tala noa mai, o ia nisi vaenga le atunu, ma se o tu malo. O whaia ia lato,
public transport ia fa pena o lo tu mau lava tau ia te lo la nga ia lo fionga malo pe mfai ona te to ai to ilo tau o vai nga ia ona tu langa lo esitia o le tatu pensini mal suau o le lo falongo o le sa mai tau mai sa la nga ni so sui tu langa le pe ane ma le lua suta sanga la o fionga son fetalai o tau tua pea o le presidente le matua a onga turanga lua haftai fo ile to fa wa ya lewa fa mamulu ya tuaile the one coming grant a onga leo fa tau telefon fa vai le la wa pasia tu ya matol matu fon fa vai mangai fa ngasolonga temil nei alanga ole ya te wanginga tulanga le si fina ngalo ni malo ia o ni to en committee e to tono fa nga yo ingone o a onga o la o talo ia a mai pele grant ia ave fa nga yo me fon fa vai ia tu mau pele committee ngalo luwe ri tu malo e fa la sima tono uitono sa fotu la fai lo ia committee le ha wai o le tala moni leo te fai atu e leo tai lava le one coming grant e ka vai expenses a onga le fa fonga me lo fionga le minsta a onga e mo le vau e ia tulanga e fa le le onga ia ai e le fai na cover le vai nga le yo ia na le stala lai tiro fai yo se la matu fa fa talanga le matu tu malo se la tu mai sa le ya onga fu pe tamit o se la tu mai sa le so swang langa ia me fai le onga fanga yo ia e no o tu lai mai presidente al matuao ia fa le malai ia wa morso swani me ia Japan fa tai malo Japan ia mai si foi nga malo lo so swani tão foi ngo fa ia o tlang fa pena ia e tahua tele tu langa le o le fa o winda pe nga renga committee langa ia le tai mi mana o mi ele la tu so swani e mai si foi nga lu fa ta sei ma fa pena ma tatu wa ta tia tu ai la o fiona ia wani fa pena ona fa buta ai nga lu ya committee te tas o lo ia ile te tulanga ile matanga ben foula Ministry of Fisheries e masalo sa se taimi tu ina maile se tu la fono e nga lu nga ia lo Palemene e tu ton mo tatu nga renga o fai nei mana ia o leo fa tu la te lo ai o lo ia foi mafu anga tarfe nga fai en fai lo foi tatu nunga se famataranga nei su nei tu malo o tasi nei o ta uai it's going to be a good source of revenue mo le tatu atunu ta runga le matanga runga le fish papa pena ona fa le ona fa totaia pa wala wa ya tule ona pa ki le sawe 20 miliona o lo ile va ana lo tu na mai fa miliona ya pe os fautuanga ya pe fa le mu pe ha se va ana le police maritime nga te le la tu va fa research ya ai fa nga fa miliona nai e amata to fa nga yo yel tatu mtanga runga le ya mo le nga ya tu ma ai su alalo ya ele fa ya tulanga tatu wa officer fa nga parota fa te tele lo fa nga le pa mia e ti fa tai pe mo fa tai il tulanga o yai le manatu le malo le ona malainga le wa mai ona so ala pule ma tu ina atu le report ser committee fa Palemene e fu e fa tuanga al committee sa fa pena ona ilo ruina le palo tatalwai malo tu ina tuele tulanga lea ile valo ino tu malo e me se foi o se na vatau sa fa pena ona fa tu lai mai nai tu vanga fa fai pe ona motu no foa re no foa pule ia fa fai ia fa pe ona wa tu na tu fa tuanga le sa te fono ila o fionga fu talai ia pe tu si lo tu la fono a mai te mine manole o tatu e te mine i lo te lo ki fo ila talata so nga palota ia fa fai o le a mai le to fa la o fionga le parmia e tu puar me na ia na ona fa manatu fa pena o ma tu malo e wa na lava sa fo tu la fai ma sa pari sa pena ona motu le tofio sa fo tu la fai motu le tofio sa pari o mai le fono fa vai ya msalo sa stai mi msalo fo na tu na tu li poti la fionga le minsta
fono whawai. O me moni o lo solo lenga wenga al whatunino al mātou fono whawai. Masalo awai atu le mātou tūna o tangata lea i mātou du o lo iai larore. Tai te fono so whatasi. Ioi, pawale tu ese amare pina, su tai te fono so whatasi. O lo le whanga i o inga o ngā wenga al mātou fono whawai. Ale tupele na watu talwai nei. After lesa whatino ai le wheso swani yaonga o le back to school. Ale tele o le tupele na. O roa ngai atu I whanaua mātou tūmalo. O roa onge tono le NUS. I universite ia me se foi ia isi vaenga o whapenao na iai. O le winga o le whaotalanga. Ia na ona tu atu le taftafu o whionga le. Le paramia mani mistawa onga. Pe ase tanga I foi iai. Alo ki tsao ase whandia mani tatu maloe. Feso swani ai tamiti o le universite. Ele fesiringia le au ngā o le soswani an malo. Nana fo ia whape po poto mata mai whanau o Samoa. E toa hiu mai ama tau tua I le atunu. O winga nao le atala. O roi ai matu puro keki mo whawa senga. E a ngā I ai le tupelea. Ia ai omoi fonga. Ia o tele lava ina wha mo mua le whanau wa onga. Ia o whaile matu, ele mo whaile matu tongi ia selau paseni. O na le valu su paseni a pe afe ta la, pe afe lua selau e. Na le valu su paseni leo lo so suani e le fono whawai. But even on that percentage, e tele are tu per fono whawai lo aluai. Na o ta oto tuai taftafu ala o whionga ni mistawa aonga. Si wawai ai. Ia ona whaasa aloto mai are o tu per na fono whawai. Ona e tele na wā ia polo keki o whapenao tau sanga mele malo le tu malo. Mo le whatinoina. O le ia re o atu sa whamtalanga I le. O le tūlanga le na iere tātou tutotasi. E se le mana ia o fōringa vaia. Mo le atu whamaro whinga malo. O le tātou tutotasi sa iai. E oe. Le whainga inga o le tātou ono su whātau sanga. Ia, na matua masi I mele mātou tu malo. Mo le kuri whawhtai o malo le tātou tu malo. Le sa au wai. Wai tolu matu au ki ti sa iai. Ai me se fōi sa vali. A onga sa pepena whatasi mai ai. Ale me matongo fia ia te au. The spirit of independence. Leo mai whatasi o tangata. O le tere lava o function sa whai. Sa whai lango ina. Sa au wai lava iai. Ona e lango ina. Le tūlanga na iai. E le sise le fia. Matua whatumuia le fia. I tūlanga na iai wharingona. Ai mai sia tūlanga leo sa wali sa whalitai au. Tau tia le turn up mai an tatu atunu. Ia, o le nganga foi nā. Tati whiwa ai. O fōringa fia nā le atunu. E se tau foi nā mai fōringa fia nā. E whai tu tono le tatu Palemene. E oe, se le ata so vai ai an nafia. O ke le lope se ata sa whai se AI ma se. A le ata ro iai le sunga ia tu le epa. O le fionga le Palemene. Ia, ma le fionga le maitai. South Apito ia me. Very beautiful picture. O whea tai mato e. Ia uia o le fōringa vo. Ai ana ar Palemene Samoa tauna iai. Ai sea. Nana o tau o tō iutaia. O tau e te whaima whate tainga ia mātou leo lo fōu mai tōna mauta. O a fōi tātou manatu ma sopo ai o tātou whinangalo. Ai a whapenao tātou whaime fia. O le mātou tiute. Tua o tau tiute pe na ona fatou tai el tatu malo a malo foi faiba to fisu et copy tu silia o le ata le na o e print o vai ai ona encourage foi ya e tulanga tulai mai e tonore o tatu Palemene tulanga ile official alo nga Teleport Land Transport Authority tau fionga di Palemene ma malo tatu foi nga malo. Ona mtu atele o tawa le we Samoa. Po loka yo la wara le tele te. Yo tele lo po la se fu al tatu faina malo e vai. Ai si tanta nga ai la ofionga ma tatu faina malo e se dem tanga luenga al TA. O termine te misi lo le afor fitu petale valu riva. Po loka mai lo i yo o ai vai tele tau yo to amo. Fo ia peto faini si awala. Yo e mana ia le yo ta vale. A shonga punga na. Ya wa
pe finga control foi le mai ngota vale nei ton o tele na wata vale o ton wa mata ne na fai ona handling e tato wala lo ya pe to fa misi wala yo awala le pe anga mai va yusu postulanga pena ya to fai ti ai le tulanga o le traffic o ya yo isi va nga le lo funga tau pe na o tau o tulanga le quality o ta vale lo mai ton e msalam tanga benga ati e wa o to le pasia ta vale si baba ai na o si ta vale ia watu amare e lo total e lo le quality yo e pe na mai ni Samoa ai le va tasi ro masina tu su e tu le parte le mo tati lo fa ma malo le tu langa isi va nga tu a fai long se fu wa fe su li ma fe su no afe ai a se masina tu ta vale ta lo na baba ai ta tu mtanga benga o le ati ai i ta vale mai ia fa pena ona ia ia la tu service support i parte mai fa pena ona fa o waile nga wenga tau tu ta tu malo tau fionga le Fonotaga ole moni atu wa malo ma faftai pasalo pe tai fatasi sai fa dua vaso no malanga atu sava ole tasine o matanga luenga e matua to lo pulo la tutua talunga le o company ova e fa malo atu ile pule male tulanga o tutua ya telefo yo tamai tau te na piu se tangata te le tala pe ale salta vale a lunga va ya telefo yo aso pisi ma so malolo e tutua tau le iva se fulu po o na fi e le me sa tu puai e vale sa malanga me sa va ila o fionga ona na ye ni ngase a pe ona mai e so vai ile ambulance ia e ila le mai wo mana o mia tong fitinga e va be mai e after sa le vale todo ia fatu fo ya me le otro tala ia na mai la le ngase le ile alia ona tili mai e pia ona after sa le vale todo e se me fai nai e na ona tala o tu lo fionga de Palemene ma ka tu company ma malo e pe esa tu va fa pitoa ambulance i tu na tu langa va pe nai ona fa tope mai o ale sai fu tu helicopter sai e me si la tu lo ngasi ba tu ya ma mi so swani pe nei ia ana fo ia ta sanga tu lo fionga de mista fa mai pe na fa ne lista tu unit ma le tau mai pe nei o ani ngasi tu na tu pisa vai ape na na fai nga tong fitia mana ele la unga la mista la lango le sa fai o fionga de mista o sui fo maloroina o te masani le il fatu ole le mista lang ya talu ana pale mai ya mista la lango to fina e tere ana o via tu fai le mo o le tala le ave o lo vidi mai mista era tu eu al tasi luar va vea o lo vidi mai o mena e tau te lo fionga e tanga ai dan o le fa ngalo swaf ia e lo po feo anga ia instalo dan e fa tai mo tau tuare la fionga ma so fo maloloina o te lo na fa ma so tita to fo la o lo o le o le fo wa tele ia kama tanga mot ia tu watu yo o tafa e fio ko Fonotaga te e la fo uma na ma fa mi sala ngolang Ia, ma le whenore sui o lo sauno lo tulai mai le whau la vea le fionga ni minstala ngalango sui fu maloloina. Ia whaftai bo lewa noa, whamalulu atu lau fionga Fonotaga. Ono lewa ta uolo ingoe e le sui malu. Ia te talo atu lau fionga. Ia vesi whamtalanga ia mai whamaumaunga le tatou fono. E le moni mai le whamaunia fo inei tua inga ni te ua avea maseme te ua mo ese si fafo. Ia le talo na malangang whalalo e lau fionga. Ia, malo whaftai ia awar te ele urungo lo finangalo la peo la unga whasale reanga. Ia whau maile la unga whasale reanga o ba e volo taimi. Whaftai ia o suanga lava mani. Wa iwa fuel tatu a auri peona. Ta nomere fionga le Palemene. Whai o te whamatalanga. Lau fionga le Fonotaga mani maru mota. Se mtau fo i e whapenao na o mawhape lo maho whau. I tulanga lea i le lakapia Samoa. E momoa na mori lau whaftai.
I la ofionga le Palemene. Tulanga fu ro tulai mai ma pena ona fafotu mai ma tau fai e fafo ia le fafitau le lo iai. Haftai fu mo fautuanga ma ti mainga. Ia langa leo ro fanga solo pe tanu anga lo iai. Haftai tele mo le tulanga fu isa iai la ulangolango. E pe ona sai ni ai le tau sango tu na tu malo Australia. Se tu pe frusoani tatu la kapi. O reason te nei la fionga fon fitalai sa ha peona o wai atuai ile la mua o iai le la kapia le la langi por he kotso so le World Rugby sa fatino i fon sanga masani al committee faton ia o ro mo mori mai fa stai e te fono man mamalo committee la fionga le Palemene mo langoina o tu lango lo el tau sanga tu natu al memon o fa nga solo penga lo iai mai o lo iai Fonotaga tu e whaawawe whai e Australia. Ia, ai pete iani. Ono le latu wa man ia ma le langolango mai, o le langolango lau fionga. O le watasi ai, o le whai mai Samoa nei, ha malulu atu o tari ai, a watu e tari malu, ele laka pia Samoa. E whai la Fonotaga nei, i le aso tosu tasi, lufu vanuma tosu tasi uilai. Ono o le latu, whaaro alu foi, ma le latu wa man ia. O le pena foi ona fai mai nei Fonotaga ale Oceania Rugby Board. Oceania le ei New Zealand, Australia, ma tunu uma Pasifika. Le mai Samoa. I le la foi Fonotaga no mai ona mai al tua ale fionga ale sunga ya tu le pai tonu le tatua la kapi. Ya ole o fanga yo i lava fa wa le tua. Li fatu no ngalwenga e tonu fai. Ole lui tau sa iai. I manu le tatu no fua o iai tonu o kansu la kapia la lang. Ole la sa fatino e penga le winga mangaruenga. Matu ina tuai le tau sanga. Ni e tu mau le tatu no fua i tonu la kapia la lang. Ia, ele fapea ono tangata sa tau sanga. Ai ono le ai mo lunga ale la kapia la lang ia Samoa mo la kapia. Ai me se foi de so soanya la ofionga man malo. Ia le sa fa pena ona fa fale lo iai lo nei tangata i lo tonu al council le ala la tapia la langi i version te nei i lo featu nei fa matalanga no Sofia ni wali o Sofia tangata i lo a ole fatu mawina ai ole no fo Samoa le fono fa tono la kapia la lang. It's an achievement by all of us. Io o se matatia wala sia ona tatunga ma fai. Ele na malainga tulanga lo ye to on ngalwenga lakpi on lo tulanga foi o lo yai. Fa aftai o le tu ina mai le tau au. Ele sunga ia utu mataiona la auli mai ko Jones o fa au pema tu tanwang. E fausia ni awala ngole anga iluma ma fausia ile anga iluma lakpi. E pau wale me o lo fa wa wele ngalwenga lo fionga fo talai. O le manu fa pena ona tu mau le tatu. Va le ama lakpi lo lang. Malela ua amaila tofinga mala tu falalo ia no te fia ia ayo idea ele o tau le fia ono lo iai le me ro to le ai nga venga la kapi ia ni aso ia na no te talo atu i lo fionga de Palemene wa fa au ia tu mai lo fa tu tuang ia nei le afio atu fa le mavai e fio atu mato te fa au le kapi sa le ele le tu lango lo e results. O ma foi na ave la o fama lulu ma o wala o dia ia la tou tama toi man Samoa le o tai mai ko Jones ma to te fono vai aso fo ma vai se o wale fo ia ona memoria tu le mo la ofionga tu langa o ia se solution la ia ai ile nganga ma le to ma wala ia se fama lulu atu ai ile ofionga fo fitalai a me se fo tapo inga Samoa o le a foi se tau tu o le tau ia o wanana o le tosu se o nanga o le tonu la o to sila ia malu o fale ale memoni la o matu lotu tele e me foi no to fa foi le la kapia Samoa i me o ia o le talonga e fa pena ona pele yo tatu lotu pele yo tatu nganga mana e fe au ale sionga aki epitko ia me se foi le sunga le au malu malo turi numa statu ai la luma o
o le feʻau le malo ia tapena ona tufatasi tatou pe fo ona saunoa ai le fionga tamaita minista ia tapena ona tatou autasi ia ngafa tau lima ina ai ngaluenga le tatou Palemene tapena tu lalo o sanga fo le lo fionga le Palemene e ia to nei to finga langa e o manuia no e fo menonga apena fo se tu lalo lo fionga to mai lo pule mai lo fa tutuanga ma tu te tamu fai atu ai ma fa wa nga renga lau la pi mo la wa fionga mo le malo mo le Palemene Samoa mo tanga tanu yo e fa pena si ta sa ni asu ia ai ona fo e tula so fam talanga le fo fitalai ia malia fenor suyo fasale anga tolu lo tula ia tule tai tai malo nei tau wa le wa la mala fa i usa no nga sui mal wow ma ilim tau pule le mai le na mai le lia ele taunga mali le upula tau na ftu na ilo ofisa va a fa pese emergency me le o le va le malo e pule ta tau ftu na inga taimi o fa fitau li ma taimi o tu nga o va fonga mai fol pule ngo va tau ftu na in me le e au ma taimi emergency is an emergency ala wa batu ile shime mana mia so soni ato yoso ile shime le tarfe ngai fa fena mai tanga tala to tili le ola la lia after swim madula mai unta pula o mana longol polensia Samoa Airways wa tante amata malanga se vai le fatali wala to ina me ia temilea o mo bona fa tonu fa moli fangali asau mamota me le emergency ia after le longo mai ma le la va to so mene fa fita u le luas fu wa fe sa wele va to tele ta mai nga singa se to tas si le va o mo to mo tanga luenga me le la fai pe me le o tu wa ia le la nga mai va il me le si le me le tu langole va mai tanga ta pa o temir fa fita u li ma temir ta una mai o le ola o sirfia lo ta pena le tu langol ta to fan mai fo mo sala fai ona la melea e sa no ia ta pena nga o mal temine lo fata no al malo ventona ai fa le ta to fal mai sa le longa pena le ia ta to fal mai le tu sivi mo fa mai mela le o tu na inga ne le service o le tu langa o le fal mai mo sala fai a pe fol tu langa le o mai tau na mula uru lewa e fola sia I malai le tūlanga le tatu la kapi. E vai fonga mai Samoa atoa I forsanga lewa e fola sia le maota e winga le la kapi. O le la kapi, o le longa e pele ia tatu uma. E ai se Samoa e tasi e le pele ia ia le la kapi. O le fesiri le taimini nina mula uru. O fea lewa ia le tatu la kapi. O fea le tūlanga lewa iei tātou la kapi I le taimire nei. Mai le taimina amata mai ei la sa sanga o tātou mātua mai no e whatūlanga le tālonga. Tātou mai le top 10 sa tātou iei ule ropo whele o tātou iei. E le o ni mafuanga la na laina mafua na pisa le tunu. Mai leo se mea foi na amata ea ule mele nei o lo usai le mele le la kapi. Whato a usai le la kapi ino uwhape mai Australia, lauli. E te tau ona e saini le 5 miliona le soani le lakapia Samoa. E sa le ia se afianga le malo. Pau al mea le malo na fai langolango. O a mea umana mana o mia langolango. E o fo le taimia o fio le fionga le taitai o le tuanga le lakapi. Na le langolango lafa. A wa ana le malo. Wa le vana le se yungi lakapi aso ia. E o maila le taimiri nei. O ngā luenga le na le fa au. O le mea tu o le malo. I le vaai ia awane I fa le tonu le lakapi le tunu. Ia le ufa ma vai alo ia le fionga le sa vem te fono. Ono upu matala nei tātou te alalanga pea o feo ia il pūlenga. A o feo ho ia tātou la kapi le atunu. E la wo mal temiri nei, malia la fionga na mula ulu, o na tā upuri nei. O lo tā tia I panga le tātou taranoanga le fatat. O le mana o le malo e lango le la kapi le atunu, e le se me la titi. O tātou ho I whaatumutumunga ngaka I tau le lei o Samoa. Ile na kapia le tunu. O lal taimine nei. Ta mata mau.
Po le ropo fe wo il tato lo kapi. O ma ona o tau tino i le World Rugby. E tu la i le malo e lango i le kapi. Pe a saol pulenga sa fafai. E vai le kapi e le tunu. It's the people's wish. It's not my wish. It's not because of the Prime Minister wish. Le ai. O le manaonga tangata Samoa. Sui le pulenga. O na uvale tonu tato tula. E la e o mal temini. E le fo e sa uno mai ua. Wai malanga I whawham whatu langa tātu no fōa mo le World Rugby. Ia maa ami whono e mai, on behalf of the government, e tātara noa na wheo la whainga mea. Ia, o moonga nā, mai o manunga fōi nā. A whapese tu langa la menta le wheloa, ia te le malanga I lau whono e whape mai lauri, o le mele whape, you are speaking on behalf of the government. Malia sui mamalu, tātia mta upu lea. Sei te whono lawa umana whono uma Iuni la kapia Samoa, e whaile tonu mautu o le melea. Tā sia leo ngina lea ngani mai le tele o Iuni la iti nei, ia sui le pūlenga ia toe le leile la kapia le tunu. Ia lela te nofo nei whātaitai o le māloma wa ai, pe mate tau te au ngani mai, ai whaifo o le ngani atu le mālo, i o tau lo whagia le manaonga le tunu. Sui le pūlenga, ona whatoa le leile la kapia Samoa, mole lumana. Ia le tari atu le nā, e le maua ia o e mau se tari o le lakapi, e maua I whafo atu, le whaatari mai e na tātou tara noa mua. Na soa I leo le pule po whei, i ele tara noanga, ina ia manuia le lakapi e Samoa. O sia u whaololo mau lea, e whaifoi o lau whaololo mau mai. Nā le tō tolu o tō le la vele vele mtau, au lea atoanga o Samoa atoa, o lo nau ina ia le leile lakapi e le tunu. Ia, malua ngang whaololo. Malo whaftai Samoa no whore te malo. Ia, Se me fia whasa o Sauronga. O maria le tai le tuangai, o whele le te te angai le suni a le lei. Se me fia whasa o pe fia whamamama na kapi. Whasa o whamamama fōi. O le tūtāua. O le langolango la kapi e la langi. Ia la kapia Samoa. Mai o la matau le tele au. Sa le le walu ilano. Al mafuanga foi le afie tato wa kao fil malo tupe. O tupe ai mafuai. Au inta afia. Ta afia whainga malo lea. El met sa o le ton fa sa. A le se kupe le mwhainga lunga ka longa. O le mea u te ofoi, o le whaingo fie il Palemene. O le sao no sa matau punanga ki sira fia. Ka ngō mai lo le whasi kou ka awhi kupe. Ia le wha mananga le nāla ufio. Le lei, whaftai o leo mau atu. Ia, tā wana esi si me fia sao no le sui mamalu o whasale le anga. Ia, lai mai lau fionga le Palemene. Lau fionga le whangwhitalai. Tā wana wha malama. Ele ia vesea le langolango le malo, even fo iwa mato mai tonu. Ele ia se taimi na mai e se talo sanga le lakapi Samoa le Italia. Ewa taimi fi mei, na Italia. Awa al mele na lumana inei. Al mele na mai Australia, o inano tau fiofi ai. O le tala Australia, se longa e sangi le malo. Atua mai le 5 miliona Australia. O la le vai fa o le fa mai Australia, you are responsible for the money. Accountability and transparency o tupelea o le malo. O la si silo na mula ulu pe mai tupelea fa nga se. O ile sa auto tai, ma sa auto tolo tuai matatu tele no. A fa ile fa no mai Australia se longa sangi le malo ko fa ile kupele. O le vai le malo. Ka no sui to pulenga. O na mautino no le, e se fer tupelea le wa mai Australia fa le lakpi. O le mafuanga na. Fifa sao sao noanga te le tuanga. Ele ia se taimi e tasi. Na tau fia ele so soani le malo i men. Fa na fai lava. Wala tatou taimi mal rusu tau sanga taruai. Ne la tatou hone. Tu los fursa mo la langiato. Fel me sa tatou i sa tatou runga top 5. Fel tatou 7s. Fel awa tengi. Fel sur lima. O fa mo ninga na tala. A fai o fa le tonu pulenga sui. Ele o ne tangata le tunu o mai ba ta longa le mo Samoa. Ma to fatta lo latu na nei fa sa o me le alanga le e tu le mai. E tu le mai fermenta o fil malo, ele ta fil malo. Mai la fa mamonga.
Mai whamamonga po whea i tawhini ta whea Awar to ia le vā. Awar to ia le vā, ma lia lau whionga le taitai o le itua ngai, awar to ia le vā. Mea no whewhe men ta upu i ranga lesa wha i lesa ke te whono. Ta tia ta upu tato whono i whafo. Wai tō te whiu tō te alalanga mai, you fail. You failed to run the rugby Samoa, le tupon me lea. Ma lia le taitai o le itua ngai, se o lea i elfonga whitala i whātonu wholau atu le tātou ngā ruenga. O le lili a ful whaasolonga le tātou ngā ruenga malinawa yaso, malineiwa yaso. Ma lia lu whina ngalo, lea se i tau tali atu le, o le mahalo le tali anga i o le launga whaasale le anga tolu, ma lia mai lu whina ngalo. Whaasale le anga tolu, ta ua nei te oesi si meo mai, alo taimi wha uma mai le launga whaamulmod. O le matualo whai e ote. Sai. E le whapea foi o te reo lunga. Ne ai. Ai e eima manungo tu langa ia o no le tātou wā. Malak pia lau langa. Me whiwa sālo whionga le Palemene. Le ai o le whanua ia, o le whanua le laka pia le tali malo, le malo, ai na alana. O le latu amana ia fuere wa ai mea langa atu le malo. A o le fisiri sa mai. Sa e tali fiti pe tali Australia pe tali Samoa. O fal la kapi Samoa, ma tali al mena Samoa. Ma vatu yo si tatu fi roi fo men mato malom. Fa malama mai fo la tu pito la. Fa malulu atu e la ofionga. Ya langa no fa longo mai al vale lo eso no. O wata tu te tara no telefoni. O wata tu te or famastonga. Amai tono fale o Samoa mta ku e tatu swala pule ai. Le ngana o fionga le Palemene. O tala noa tui wha. Pea o le tamare atu nuk. Lewa e tu lai mai le foi. O mea moni e toa le mata upu lea. Pea sa noa lau whionga e whatua toa. Aisa, lewa e tu lai mai le tui Palemene. E tu lai Samoa, e alala Samoa. O le whaalalonga nā wa iate oi. Ma tu whaororo ma au atu ai. I tatu vevesi. E langa wa tupu ia fiti, wa tupu ia papungi tingi. Awa ese le membership. O manango foi le tala le lakpi laulang. Respect the current legal framework. O lo ia i tono le lakpi. Ia ma lia le sui whaasale le anga toru o vairu peina lau saunuanga, le ue whaafonga mai o tali le whionga teitai le malo lau i whale isi taimi. Pea whapeu suia se whonua le kapi, ai whamai lau saunuanga whamunmori. Ana wawhea tu ai le. I tapu inga sio tu malo, ia whaftai tele, tapu inga lau sunga le nofo. Lau sunga le maria toa. A whiria lo whala whana whola loa. Ma lo talanga atua, ma lo no whoa vai loa. Ia o lau malenga i whalunga e Samoa. Hapena na whio le ainga sa maria toa, i ona fui whale fia. Te lala whango suri, ere matua ia mango mula si whanua. Tapu inga i sapari. Ia, whaaftai lau tu whalo ma lo tu whaea. Le oso whaea ino fua nei. Le ngalo fua i tapu inga. So nu ia sa fotu la whai. Wale lua mal toli mo na alo sa ala toa malo le mali toa. Le ma put funga male na ai malai. Ya, le lua torua ya tu ndanu manamu lo ulu. Le lautina le ya te sa fotu la fai o le pule. Pule metua. Apenasio no ya tapu ele wala o terenga funga. Ya, apenari foi farento ese ya salva las. Ma put funga mal tatu no ya sa fotu la fai. Ya, fa tai no futa kwa. No futalo ma fana lava la o tu sui. E tu langa lo iai tava ina tatu tofi. Ya ono la o tu talo ma la o tu tapoinga. Le ngata idea ya tapoinga no fa fengainga. La sunga toina la sunga tisimeta masanga. E mai se ya au ona rea tua so se fata faita langa o Samoa lo iai. Pena ona fafta ya tua ila o tu tapoinga. Ya ai nei tula ya la funga fofitalai. O sao nale ma tu malo fa malo lua tu foi la ofionga la ho se fa mataranga o papa tau tangata ila fa fonga e me se foi la ofionga de Palemene malo tatu Palemene ya malu au fa so tu finalo pe fona esa no lei o tonu al fale ni o Samoa li poi ai upo le atnu le lei peleanga a mai tonu i tinga fa lalo kon wir fono Samoa fa stai malo fa stai fa sale ranga toru tu sola usaunuanga ia e wila va foi wa tele le titi lo time ia o le afaina o le lava tu va no lava le no foa ina ia tausin mamalu le tatu Palemene
ia ai lei fu se vai ngata tu te solia tu la fono tu mau ui lea ia tau tua mea uma le file mo le li taluai o tatu o mai tatu malulonga masani o le fiafi o te fasisi latu fatatia ese tau urbanga al Palemene o lana malulonga o le fiafi.
te whasisi latu atoe amatalia nei taurumanga le whono au whaitu la whono. Whamalole on sail pai o le Palemene. Na o sina whamanatu mo le tausinga o le alo i o le maota whono o le atunu. Whamone mo le sui mamalu, e le whatanga inga so se vaenga o le maota whono mo le tari ngā sua se sui mamalu. O na o le potu whapitoa mo le whonga whitalai mo le taitai o le malo o i tu atu. Ua whatulanga whapitoa mo se malo o longa e tā pena i le whonga whitalai mo le taitai o le malo mo le toi whawawai o Fonotaga taitasi. Peitai ua whai mawhalavelave le tūlanga o whai e le taitai o le tuangai o lea ua au whatasi iai manisi o lau vaenga. O whatulanga tātou tā vale e bo mori ai tau o fionga le maota o lo tā pena i le tari ngā sua. Loa ngā i fo i aere ka peneta masui mamalu uma, a e le manuia le tūlanga o mai tauina. E tasi le mea tari sua mai le Palemene, e le whatanga ina o na tari sua i so se vaenga o le maota nei. Ua peo se maota o se ainga ma ua tau maua la loai le Palemene le nei. O le avanoa lo i tua e tali ai maa loa le whonga fitalai a e le o se avanoa e tau ti tari sua ai. A lolofa a ngai umar tātou Palemene le mea o tā pena ai tari ngā sua. E inisi o maa loa le whonga fitalai na longo mai mo sa mātou wheloa inga peitai. O le mawhai o na le whaalavelave ala u fionga le taitai o le itua ngai manisi o sui mamanu. O te whautuaina ua tapu le avanoa mo maa loa le whonga fitalai o na maa loa pe tari suai se sui mamalu i so se maa loa longa le whono. Whatatia ese tau o le manga le whono au whai tūla whono mo le maa loa longa le afiafi. O mai asao nua le sui us whono mo whasa le anga tolu. O le avanoa le nei mo seisi sui us whono e fiasau noa. Au venga le le mawhai anu whai atu sifa matalanga. Ia, se on sai mai lava le minstafa mo le mole se utu atu le avanoa i le taitai o le i tuangai po le ase vaenga e fiasau noa iai. Au venga le whongftalai. E le o se tulanga lea mātu te atu o nol fia tāri sua. E alao na malolo ia wale utoe lava wale malosi o mātone o mātutua. A otu lai o i le tātou whale le tāua. E malolo i ito o mai luma. O lau au whainga luenga lea e one whaiane pe momia se vai, se kofe, ia au fo i teimi o tari suanga. O le lātou whaalala lea. E le te u whapea aina matu atu o le nonofo ai o e le ai lau whianga whongtalai. O le sauna ana e musu mai atea. E te le tau o mai ilu mai. Ia, malo whaftai. Lau whianga le taitai le tuanga. Ia, ua e sila fia e sa utua vanoa tu lava ono lo soifua. E le whatoa atupu le aso nei. Na o mai tauina mai fo le nava e ngol vai aso utuana. Sa ua vatu ale whalalo, sa o lau saunoanga. Le ango matua lo soifua. Le ala leo le whalalo, a o mai tauina. Toa lua, toa tolu, i o le afia finei pe toa wha pe toa lima. O nisi sui o lau waanga whaupwhai. O ni tangata tala vau tele. O le melea, ua wha mausa lir whai ungal whongfitalai. O lo iaia tātou tā vale tau te awhi fio iai. Ma tau to e awhi o maritalinga o lau tau sua. A u whasoro muli maa loa le whongfitalai i le nā vai aso mo le nei vai aso. E le mwhai una mo se privacy. E whaso ai maa unei taimi o le whono. O le melea, sa o lo finangalo. A le whaalo alo ia. E le mwhai tu e self. Alo alo. A o mai tau al tali ngā sua le auline. Whai asi maa lo losi i le soifua o nisi sui o lau vaenga whaupuwhai. O le ala lea, mausa lir whai unga le whongfitalai. Tātou ona sai pe ia, toi titi uma le tātou lua whtasanga i tua. Ia ona whapena leo na tātou wau fia umai e tali ai lau tau sua. Ma le nganga whalolo, ai leise isi a nganga le whongfitalai whapea. O le asa isi tūlang, o vaenga uma fo ia tau te atu ngalu iai. O le vai tau mafa, ma nisi vaenga uma. E maua uma le tātou maota leo wa whaalao lau e tali ai lau tau sua. Ma le nganga whalolo. Ai mai tau watu o le tau tūlai mai le minsta o le soifua malolo ina ia e se me fisa no lo fionga minsta Io e whamulmore lau fionga le whongfitalai. I lava no pena tuatai o i ala mātou sao o na ua mai a fo i le tulanga
na saunoa iai le sui o faasaleanga tolu ae e lē mafaino ua atua se mau le sao pei o le mafuaaga na o loo tapuaʻi Samoa ae tainane foʻi le matagaluega le gata le matou matagaluega a le matagaluega o vaa o lea la sa maua mai ai le logo ma o lipoti maumau tinoa sa amai ambulance lua e tofu ma le gasegase mana taunuu luga o le uafu e le itaina le tasi leisi ae taunuu lesi ua afa ia le tasi ia mataumafai e tapena ona ua leai se vaa o le tasi peitai ane ua maua le avanoa i le vaa o le tolu ono mai ai leo ambulance nei e lua ma gasegase ma ua faamausali mai e le pulisili o le tatou matagaluega o le soifua malōlōina i totonu o salafai o ia lea e alala mapapaao i tuasivi ia mai e faamaopopoina foʻi le tatou motu faatasi ma le pulega o vaa i totonu o le uafu i sa le loga ma faatasi ma le faatugasili ma ua tele ia faamautinoaina e sesē le lafoga na iai le gasegase na o mai se alia ma e lelei pea le motu le pā ua silafia i le vaega sisili foi laufioga talu no tulai mai ua fā tatou gasegase e tasi le gasegase ae sau le vaatele e totogi i le matagaluega o le soifua malōlōina ona naunautāʻiga le soifua lea na saunoa ai le taitaʻi o le malo pe tasi pe lua e alu lava le vaa e au mai le gasegase mai salafai ae na o tia lou loto ina ua faalogologo atu i so uso tuove sui faasaleaga tolu ia ua maia le faasea ao matuau faanoanoa o leu mautinoa e sesē le lafoga lea i le ava ma le migao e lelei pea le tou silafia ae maise le faafogaaga a Samoa i lenei tulafiafi Malo, whaftai sau no reo whionga minsta, ia masalo am ta upu lea e whatau fore sui ele i mawai na ele i le vatu mwha mauri to whasale leanga tolu, lana ngau lena o i lau sau noanga, lea voina tari fwai tau le whionga le taitai o le malo. I se i maini wha mau maunga tau tua nā fwai ma utou sui ma maru. A mai ni mau e iei ni wha mau maunga ne me ane wha tu se lafu. Ia o nā wha ina leo se whina ngalo lena i ele tua inga. Lo whionga whamutalai. Ia, whasala renga tolo, i se mea te fia o leo wa pai atu na fwole. Tu le whamarurunga i lau whionga i le mista o sui fuamaloloina. Ia o li potilawa i sa tuina mai o le alara mai le whionga i mai tai whai pule sa ia na whimon mawina tūlanga le i sa waina malanga mai le waare le tolu. Ia wha sa mon mawina le ainga le sa okinais le a mai na latu ngasi e o stala la e whatuai. E a whapea fwoi e serum tanga ia. Pa o me tu alo fiunga ni sa e au o le tu alo ai va ai tu langa ia ai o le e la mai le fiunga de mata e fai puli ya sa ai ma mai ta winda tu langa le ana fi malanga nga fa alo ya sa mo le tu langa mo lalo ya mo se finangalo le fiunga de mista pastai Ia, o lo tu la ia tu tai o malo, ia se on sai mai fasal le anga tolu, se tu la mangole fiunga le panmia. Ia ole manunga lava. Se o me whamaonia o tonu o tato motare nei. Le sa o tau sisira mai wa avel whatonunga malosi le minista o soifu maloloin. E le rola po fe whaavai ai le rua whina mai. Mal mele o longo mai mtanga luenga mal kampani wa amala tau sai runga le wafu. E le se me whapesa tupu. A whai sala o lape o lau. Ia whaui tua lau whionga whanguftalai. Manino le fa maunga ele ai se me sa tupu fa peana nafi na mai se ngase i se alia men na fi fa mamele ma lol me le mai fa pe se ngase fa pe a fa pa yo fa si ingo ni masa salonga po ni lipoti le fa monia ano talo tu lo fiong fong ftelai fa u ese yesa no le mo i malta tu fa maunga mota al fa lalo Malo whaftai lau whionga re teitai on malo, ia leo whafonga mai lea whong nei, sui o whasale anga toru, o le mau atu le no whoalo usau no whalo, e mori mau le sui o whale arupo. Lono winga, a whai ala o laltangtanga ia sui o whale arupo. Ia langa o le te amairamta upo la sa tangtanga e le sui o whale arupo. That's a hearsay. Ai malia lo finangalo, a polo inga le a whailau tusi ma le official fono, ina ia tu ese wha mau monga langa tu ngar wha fonga al malo, tu langa ia o le melea, ia tautua nā mautou mo le rumana.
Sau noa I vaenga a o na o ia o nga whapene. Ia te whatu se la fo e mai ele whamaunia. Le upa ia tu no fo e whautu atu fo inisi fo I suyus fono maru le o il whasolongo sau no. Ia tau tua nā mau. Taulanga ele māma le malo se tua inga whapea. Tau māma ina ele mtanga ruenga le official so I fua malolo ina. Malenga nga whalalu whale alupo. Ia malia whenolo whenangalo leo whamai a tō whong whitalai. Leo avatu so soani no foa ia te utou lele isau no tūlanga whapea. A mai sao ale vaenga na e tangtanga I o iai. A wala a o I o onga me whapende. Whaina e mori mau mai tūlanga alo ia. Malenga nga whalalo. Tu atu lewa no mo sisi sui mo te fia sau no le tātou tala le tupi. Whale alupo i isi mea te fia tūla I mai ai o le. O avatu le tala no fo whamutam ta upu. Whionga whanga whetalai. Ono leo tā ua. Ia hau nei sa iai ana nafi o I sa le longa. Me moni ana tupu o atu le ainga. Ai whai ai maua ai. Ele mwhaiona sau le waa. Se eo o le tolu se e luatu le waa e nei polu. O le ala na iai lato finangalo. Le pa o ngai lo le waa lia e mai e lato ngase whaapea. Ona ua tuli mai le taimi. E critical le conditional le. Ngase o mafuanga na no mai lo le ainga ele va alia ele ta ua va pena avatu le ambulance au te fa mani e lua ambulance na ai ai fa tali lava se lo atu va ma to mai le va ole te ala ti tolu ta no mai nei la tali ma fa lo lava le ma watu ia ne te tu watu se vano na mo le lo vano fa lu te sa no fa lu ta tu penei ai mali o to finangalo le u fautu atu no fo mo le anga iluma le u fai unga no fo la fata tia ese fa mo mo ia mo le fono ma le anga fa lo langa ele ma lo fo intu inga fa penei ai o le ia mali o to finangalo polo inga le fa le tu si mo so atau e fata tia ese sa no anga suyo fa sa le anga to tu atu le vano mo si suyo fi sa no tatu tare tupi O fio, muftanai. O leo mata watu o tūlai mai si sui o komiti ia o le minsta lango o mitanga luenga o tupi. Ia tūlai mai e sau noa, sa tupai te au. Whaftai lau fio mai le. O whatalai. Maua sewa noa le voi tu malo e. Whai e foi se sao. Ia awa le tu la fono. Tau whaofi o le tala whatatau a tupi. Luo ono. O lo fitu tonta tonu le ua sa yalo le tau tenga matalingo sua pai o mota nei vai ngore aso uli toi foi le faftai la fionga fon ftalai pa pe foi le pai la tusi mal fono ia mo tau singa mal vai ngor tato Palemene ia ese foi ia langona le nei aso e ona silafia ia o le taimi mo foi le nei ua tu la ia nei sui te tono le mauta fono tia fa nei no no winga o le a fo se taimi tu la ia te tono le mauta nei ia no winga o le la unga fa tau po ia o le la unga fa tau po la le nei sa tu paiteha no winga ile ai se fa wila ve fa tangaina o Samoa e mai e mata fanua malai fonoa si u fanua I el sa asiata maraton mai pe o fanua e tausi le launga ale la taua o wa tele ano fitu le langi wailoa fitu folau e tele foi matangi o le tunu wailoa matangi folau ai Samoa mo to wa manino na tupu tausi wailonga foi ona malai taua ya fuai le malu ainga manu sei ai le tala le lei mana ne ai le tautua I le malo mana tunu mana tulea
lea ua paia ma mamalu le maota nei ina ua folasi o lumanu pei o le upu e fai le faiva o langitau ua o tutu fo'i le tai e pei o le upu i le mataʻiga tautai auā le malu taueʻe ma le malu maualuga le fesilifaʻiga lenei taeao na liugalua ua mamalu ai le maota i tia faunei o le maota fai mai e lē atu ma tau tulutuluina ga o le fale e ato fuli auā ua se taʻotoga ia sa lona ana fale pei o le tala ia toā ma fiti baupologa na ua fioga le fonofatalai e faatulou ma faatalofa atu lenei vaega le aso i le fonousu a Samoa pei ona iai i le tatou palemene nei faatulou i laua fioga i le fonofatalai ma le sui fonofatalai mo lo o lua sa se lua ia auā le tautuaina o le maotafono o Samoa faatalofa atu le afio laua fioga i le taʻitaʻi o le mālō laua fioga i le alii palemia laususuga lauli a le maliatoa le auatea po la taivao smith laua fioga o le faipule o gagai fomauga numero 3 ae o le lupe faalele foʻi a lenei tumālō me atu le afio laua fioga asiata le auatea po la taivao fos smith lau tofā i le vaʻi malae e falefā ia oe tumua e ono ia te oe pule le fio laua fioga i le sui palemia laua fioga o lipola ana losa mo li o ale fioga foʻi o le minista tupe a o le taʻitaʻifono foʻi a le sapatea sports hub palauli ma satu paitea ae sui taʻitaʻifono ia faatalofa atu na fifio fioga i minista o kabineta minista lagolago faatalofa atu i lenā itu o le malu le fio laua fioga taʻitaʻi o le ituagai na susuga tuila epa sailele ma lia legoi fio laua fioga i le sui taʻitaʻi lau tofā lau ofo fonotoe pierre meredith faatalofa atu foʻi laua fioga i safapito ia ma le mamalu o faipule o le maota o faatalofa atu foʻi le afifio faaululuga tagaluega pulega faalapotopotoga o le tatou mālō faamālō le galulue o tou lava vae ma lima auā le tautuaina o le tatou mālō faatalofa atu foʻi i laua fioga i le failautusi ma le sui failautusi ma le mamalu o le tatou ofisa le fono faapea foʻi Samoa o mafai ona tatou mafuta i lenei vaega le aso faatalofa atu foʻi i le tapuaʻiga a lo tatou atunuu mai ai iao seʻi oo i ona iʻu tupu mai me se foʻi fale upolu fale tua matausi saoao ma tamaitaʻi e o lava ia tatou fanau faatalofa atu foʻi i le tapuaʻiga faanoanoga manu a le ʻaufaigaluega totofi a le atua i so o se tovine matou faatalofa atu foʻi so o se Samoa loo fai ona faafogafoga mai i atu nuu mamao faatalofa atu foʻi tatou motu i sasaʻe faiga mālō a tutuila manua lau fioga le fogofatalai ma le mamalu o le palemene
Fia fet fo I se fatalofa I le tapu ai mai alo tu malo. Satu paitea. Faftai mo tapu inga. Lo o tau whaaloalo maulunga. Umwhai ai o na vea mo o tau sui. E moli la o tau tau wha mala o tau uta. Ia wā le maota o Samoa. E susu o lo tau ainga Samoa le oi. Se tasi o ainga malosi Samoa. Wā su o su matavui. A fifio, asiata. Nofo fera loa I lo tau ainga sasiata. A fifio alo lilo maiava. Tui maseve mfanana. A fio savalo mua ma swafal fautea. Matapau. Aya le malu le nofo tu ainga. Ia te oe le la tau. Tapo I maia. Se ia vea lo tangata whatau waa e whai mo o tau fonga. Le moli se tātou sao ia awale talo tupi. Tu la fono. Whatatau talo tupi. Ua taoto nei le mauta nei. Ole talo tupi pe ona silafia e le o se tamai tupi. Tesi male tolu miliona tala. Lona winga tau ona watu le whawhitai I le fionga I le minsta. Whapea le ofisa sili malu al pulenga o vaenga tupi. Lo o tau ngaluenga whainga tā, whi tā I tunga. Tau whaasoa ina o le tamao a inga ina ia tofu le ngongo masiana I. Tu malo e 5 sultasi. Au waha se manuia o lo tātou watunu. Ana le la sa vili mai ai se e inisio lo mato I tu malo sa vili mai whapea mai o le tele o la aunga le maota le nei e whawhetai le fionga le minsta ma le ofisa sili o tupe ma le vaenga tupe o le lato tala o whea e o iai le minsta lango tupe e leo ta ua mai ai se ngā I se la aunga se whaipule po le mea o iai I pele ai na mai leo le lato whawhetai whapitoa I le whaipule lea o palauri lua pau leo le whaipule na whawhetai mai le minsta lango ila na fsosoa ia o tali atu e le tumalo se o whaiva o fiti e li lilo au tu o le matou meto tisi ana nafi e mai le au tu le ai se mea lilo e le whaalia po whea lava e te au na iai e si la fia e le atua whatu le matou I tumalo ia pe tau te le iloa ana e si la fia e le atua o leo te tu I tua o le fionga I le minsta tamai tai minsta e uu le whangu vai ma uu le whala au pe ala ngona le vai ona I le whaingo fia e le ngalwenga o le ngalwenga ngalo whai e minsta lang melea whaftai atu I le fionga minsta malo mtanga lwenga ne sili le ua whafonga mailu I tu malo ne yo le whalangi a oa ua le minsta lango o tupe whata ua nei tu malo tano le tupe vaenga mua whata ua hina o ainga alu sa oa le fesoso ani a ao ma 5 o le ainga mo se manui o le ainga e ala lea I le tatu polo keki lea o le pepe se ia o le tolu tausanga ta le tonu ua si la fia uma I le tatu maota nei ma le atunu whamanuianga o le lea polo keki lona lua o le siitia lea o le pensione mo tangata matutua au sia le fitus furtausanga ma lunga atu I le 5 se lau tāla I le masi I le o se tupe la ititi o le maua ni tu malo a whapea o le soifua uma mai le tamaha ma le tina luna winga tasi le afe tāla I le masi 5 se lau I le lua vai asu o le mele le matua I lango ina I le nei tu malo le tala o le tupe
maha ufa. Me atu le pai o le mata. O tatou ainga i Samoa nei. E tele ai ina no nofo whaatasi, extended family. O mātua, o whānau, ma whānau. Iei fo ila ainga ua. Ta i valu se fulu mantupu mātua. Awa ta iongo lima ia. Ia le whānau, ma le toa lua. Nono wingo. Tōru se lau le atali i le ma le toa lua. Ono se lau. Ma le afe mātua le o fito su mantupu. Ia whaitau i foi oe. Afe ono se lau ale ainga i le masina. A whaila e iai ma se tangata i eiri mana onga whapitoa. Tōru se lau. Ia afe iwa se lau tā lau. Ale ainga. Mea lea matua i. Whaama mawhaina ai le lango le nei tūmalo. Ono nei whaamanu yanga. Alu sao a i to tonu o le ainga. O le maua le nei tūmalo. A manuia ainga. Manuia le nuu. A manuia le nuu. Manuia le tūmalo. A manuia i tūmalo e limas fumartas. Nono wingo. O manuia le tatou atunu. Mauna le nei tūmalo. Lua. O lea ua o atu i whamanuianga i tūmalo. Ua a vatu le pule whaitalia i tūmalo e ala i le whunu whawai. Lufi. Ma ba aini ati na e le lei. Mo o mia, ma na o mia. Mo le manuia o le tūmalo. Manuia ainga. Manuia le tūmalo ma le tū i lona au te le. Tasi ia tūlanga e matua lango i nai le nei tūmalo. Ia le tatu talo tupu. Ai, moli mawina fo ia le nei tūmalo. E iai fo i tū le lei. O lo a fi ma ia i tū o le nei polo keki. Pensione tangata matutu. Ai sea. Wa fo ia le anau tangata ia fa umi soifua. Wa ai le lei lona soifua malolo ina. Ina ia ulia le fitus furtausanga. Sele le lima se la tala. Lona winga oina iloa. O le si tala le tupe lata mai. O le afapea mai ai. O le asii. Le pensione mo tangata e valu se fulu ana ilunga le matua. O lona winga. O le aha le ai se si le fia soifua O le a tausi lona soifua malolo ina. Lona winga o le au vaenga tau mafatapa. O le a le toi tau mafatapa. E mai ai. Tau mafaavas malosi. Le toi tango le malosi. E ngase ai. Ia ma va ai me ai ta tau. Mo le soifua malolo ina. Ina ia maua le lopete ua afe le tangata e valu se fulu ana ilunga. Ia. Lua afe ale lungari. Manui ai no tatou ai. Na ufionga ile fongfitalai. Le isi vaenga e ave ai le fa malo le nei tu malo. Le tatou mtanga wenga tupe maua. Panga tupe ile le lei le on fatinonga ona ngaluenga. Le vaenga le lei ma le fa so ino tupe. Ile tūlanga lea e pei onolo o le lei lava whaipaanga ma tātou trading partners, ia matona partners mai fafa. O lo au mai lava a lātou fisosoani. Ile ngata i fisosoani wha mea lofa. Ia a o fisosoani fo i mo meo budget support mo tātou tanga o tupe. O o lo tau mai ai. Le lei wha foi o le wha tinonga ngaluenga. A le tātou ofisa o tupe. Le foi sa fesili se tasi. Pe le o tau musua ia tātou partners nei fafo. Pa pe po o le lei na wha tino tupe. Wha o ngai no tupe. Ai wha fetai o le maua mai le lipoti. O lo o le lei lava a tātou whainga pāanga. Le foi e fua wha pe o le masina fou. I malanga mai ai le IMF article poa e fono ma le tātou malo. E a mai na sila i le whaonga ino tātou tupe, ma a mai le whautuanga. Ia, ma a mai voi nisi fisosoani mo le tātou whainga malo. Whaftai atu foi tu malo nei na le whawhetai ia. Whaftai atu foi o loo mauatala
talo tupe o lo le lei lava le tatou cash flow tonu Samoa ni lo saunga le mo se tu langa lei le se me fa pole ai e fa pena foi tatou tupe teu i le fa le tupe tu tonu ia tunu i fa tatou foreign reserve i fa mo foi o tatou ai talafu ia maua le nei tu malo ua te le ale tongi ai talafu o tatou fama fainga malo pe on silafia ia o tupe ia tongi fa tu la fon e mua so se tala tupe mua ave ese ia tupe ia tongi fa tu la fon tatou longs le ua mai tawina nei fainga malo ua fama monga le i le lua fa lua lima fa iunga lua sufam do olo fa do olo lima ua o i lalo i le fitu se la 1 miliona ai talafu o tatou la tutoni tu sa lea male lua sfurtasi te si male lua pasene o GDP a tatou mafofau iai o lea te le ale freso e toi mawhai ai ona whai o tatou long lea to tele mai tau watu nisi foi o sui sa uno fia te ele valele fia maua se whapena foi sat paitea fia te ele valele ana fina ngalo malo e mai tai o valele e mai miliona le freso le ma fai ona long e tato fai nga malo ia e taluai e iai foi me olo ave ai priorities al tato fai nga malo tu watu leo le vale le tua tato te tau fai share o mai ina ia ma fai ona tato va ia me ato tino al tato malo e ala le vale le pei ona fina ngalo ini sio sui lo fiona le minister ona o mai la ia lea o le nei tumalo i tulaga o mea tau faafetai tumalo nei e le talosaga na o le faafetai ia na ua fioga i le minista o puna oa faanatura momoli atu le faafetai a lenei tumalo lua masina talu ai sa taunuu atu ai le tatou ofisa tatou matagaluega e asia le taligalu o lenei tumalo lea la ua vaaia lenei tumalo ataata o taulelei e mo i e fou le faipule i le maota lenei ae o le talosaga sa talosagaina atu le silima tausaga talu ai e le sui faipule o lenei tumalo lea la ua usau e faaauau ae faafetai o lea ua atu o le tatou matagaluega mau talitonu ia ele o toi mama o lo fatali me foi tato tu malo a fio atu foi ia tato ngadu due fatasi ile fatino ino lenga ben faftai foi ile minister o ngalwen tele le o ba ia foi e so tato pulenga sala fai LTA ia wa mata ona toi fale le ya wala lo tu malo toi reseal ya wala wa mata ona leanga le main road e fo i mana ia wala ngai ta loto to ton faftai fo i o lo te loa o le fo i la fanga solo tu isi a wala ta loto le kolosi me to ton ul falma on o le mana o mia tele o le a wala mo tato falma i sat paitea e mo mori tu fo i le faftai il minister fatoanga le o maua fa pe o le la vatu le masini le si masini le nu e tu o ia mātou palori lua ma palori tolu ma satu paitea a wā le whaongaina fo i whatoanga lea o whātatali mai e mana ia lea watu satu paitea e iai insinia la iai a whale tonu e ma whai o no mātou whai la mātou whātatali mai mana ia uso whai pule ia le masini o umana lua tala noa ima sui whai pule o palori tolu lau fionga i le minsta whale mai o moli atu fo ile mātou whawhatai o lea ua e sau noa o lea toi a watu uti fo mai munga satu paitea lea ua maea o na whaule fale uma le lei o na whaule fale whaola le pawa whaatotonga whaola le vai toi a se fo mai ai whawhatai lau tō wha
lea o le avatu le fōmai mo sa tupaitea. Pe ona sila fia. O I le ngā solsolo mai ai a palau di lua, palau di tolu, ia manisi fo'i o palau di tasi. I le tātou whanmai le sa tupaitea. Mai se aia, pitonu o ia palau di tasi lea e lata mai nei i a mātou. Lea fo'i e vaia mai o lātou tangata. I o lo sulu mai le tātou whanmai. Ngai whaftai atu I lau fionga le minsta whanmai. Ia, o lea o le a mai le whanmai. Mō sila fia, ia, a le malosi a whai pule vai le lato whanmai. E le tū fo se tū langa le. O mao na mātou, le fo sa sauno atu le. Mātou whai pule nei, whai pule palau di lua matolu. Ia, sa whao atu fo I tu sai fo I ma le latou whina ngalo. Le ua mātou ngaru lue whatasi. Ua tuu I to tonu ua mātou polo keki o le miliona. Wha wanoa ai seleni. Ia wale toi fausi aina o nisi potu. Nisi wha lava. Ina ia mwhai o na auto wa atu iei. Le malu o lea fo I tū o le tato motu I sana whai. Nau fionga I le whangwhitalai. O maile o se matou whamtalanga. Whaftai atua I lau fionga. Ia. Nei motu ngā awha ia. Nei manatu vai foi o nitu malo. Ia. A wale lango inga. O le tū la fono. Whatatau o tupe au tū o nei tau sanga. Lua ono, lua olu fitu. Moli atua ili whaftai tele. Molo mātou wawanoa. Ia. Whaftai atua ili mātou I tū malo. Tapo inga. Ia, ai maise a ia. Au whainga luenga tofi le tua I tono o mātou I tū malo. Whatalo whātu I lo mātua whaleanganga. Ia, Viliamu Waisa Ngote, al whare tua I alau pama. Ia, whapea fōi whaiwhi au pule. O le polisi, ma pea fōi le mtata SS. Ia, tu I wanu, ma fōua. Ia, whapea lau mua e lua. Whamalo mo tatalo, whamalo tā puai. Ia, manuia whaiva o loto au auna. Ono o loto tatalo I le atua. Ia, tu sai fōi ma tamu whainga pe ona iai. Se fina ngalo le tātou nuu. Me lea ia, mori atu whaftai tere lau whianga whangwhitalai. Ia, maua lau tō whā. Maua lau malosi. Maua fōi lau tō while mō. Ia, ua le wha fōi ina. O le mauta fono Samoa le whaingo fie. Whamanuia fōi le tua I le whionga I le Palemene ma le kāpuneta. Instala o lango. Ia, tātou whainga malo. Ia, whamalo fōi ron sai lai tū. O whionga le tai ma sui tai. O le malo sui whai pule. Ia, whapea fōi tātou mauta I whaurulunga. Ia, o Samoa fōi wa tātou mafuta. Ia, me se fōi le malo o tātou official fono nei. Ia, me se fōi le whafonga mai o tātou atunu o Samoa. Ia, anga le mai le atua I tō ingo tō tātou fono. Manuia lesa. Ia, whamalo saunoa, lau whionga ni minsta longalango, mtanga luenga tupe. Ia, a ole tūmalo fōi satu paitea. A lo whaftai tā pena. Tu sai fōi lo whinangaro whaalia, ma lo whaftai mai fōi, tu sai ole minsta o lo lua wawa lua. Ia, wār tā penanga o lua whaiwa lo fia au. Ia, mo le tā pena ino le tala. Tupe, ma lo whaftai tasili nei sui il komiti. Ia, le mai tau watu. Ia, uono iei sui il komiti o tupe mauma tupe tongi. Mai on saunoa. Ia la tua tupele avano sisi sui le maota. O whionga le whangwhitalai. Ia o leo mau atu leo tulai mai se tasi o sui foi o le komiti. Ia a le ipata I tupai lalo. Tulai mai o whionga saunoa. Ia, paftai mo lo noa lo whionga whitalai. Ele toi whangota I le sao pe tolo vai tau mate le upinga o Samoa. Awa o le I awa le ongi I ama o le sami. Tulong na lava le whaalepa o le whaatele. I saa ma whai ngā ua potofia le nei tai au. Na lua, wha popo I loo tau so I fua ma loo fo iola.
E vi ia le atua e whaavavau i lana pule tonu o se whau e tai. Na o fionga i whonga whetalai, o autu le maota nei le tanoa mou, sa e tu ia i le langi ma e whaatangi timu, i le anganga pa ia ina ia furisia au ngutuwa. I le tō whasa ausi, ma le whaautanga tu ta ele i sui. Usufono le Palemene o Samoa, ina ia whaasirisili lona vi inga, ai le o le tangata. Whawhetai o sa le avea mamalu tu maua le mauta, o te manatu, ta o to ia whala au mafa. Awa e whaafanga le tali i sa mātou tali. O mai aso sofa, sa o le tapo inga le au fueta. Ma le au fue lafo o le maota, ma lo whaafetai. O iei le taofi e le taulia mo le, ai o le a toli ua se sa o le nei usunga fono. A wā le tautianga o li i o le fono, e tuli au tasi le atu mua, mo Samoa, mo nei mātai au. Na o fionga le whongwhetalai, haftai mo le awanoa le nei tu malo, a le ipata le whale ilalo, se i whai se sao a wale talo le tupe. Na o fionga i le taitai, o le tato malo, na o fionga i le li Palemene, o fionga la auli o le Marietoa, la taivao, Fosi Smith. Ia, na o fionga le sui Palemene, fionga le sui mamalu o le tato kapineta, na o kapineta filia. Ia, a fio minsta lango. Ia liu mai le tūle, fio la o fionga i le, taitai o le tuangai, i whapea i le sui taitai, sui whongwhetalai, mamalu o sui uma o le Palemene. A fio whaululunga o mtanga ruenga, ma whaala po putonga tuma oti. Fionga i whailau tusi, tō whai to o malau so atau, ma le mamalu o le ofisol fono. Ai alta po inga sa mo po te poto. O mawhai on tātou whātasi. Whawhatai mo le whawano ino o tau teimi tāua. E moli mawina ma tā po ia le fono usu a le Palemene. Whaatulou, tā po inga mamala a le atunu. Fio la o fionga i le au mamalu o le malo, malau masiofo. Na fio lo tau sa se tolu sui o le fono a sui tau fia. Mau tau masiofo. Na o fionga i whamasinusili malau whalitua. Na o fionga i presidente o whamasinonga o whanua masuafa. Whailau tusi man mamalu o le ofisa o whamasinonga. Lau tāpua inga mamana, ale au whainga aluenga tatofia le atua i tai o e kālesia, i so se whata whai taulanga. I ato nuu e mamao masamo nei. O loo whaanono manu matapua ia whaivo so tātou atu nuu. A wāse manuia o Samoa mo atai au. Lau tāpua inga Samoa, iau tūlanga whaalupe, tama mo lātou ainga, ainga mo lātou tama, tū mua mapule, tū au ma lātaua, ainga i tai ma le waa o whonuti. Ai al tāpua inga nei tātou uso i motu i salaia. A fio sua ma le waa i whanua, fōa mai tūlangi, sa ole msale au mua, ma le lau niu na sai lu. To o le whale ula ma tama o le manu o tele. O pa ia nā ma malu lau tāpua inga sa mo na lua, i le amata mai saua se ia pa ia le whawha o sauri. Na tau wilo ai malo. Na o fionga le whonga whitalai, moli lau whawhitai, i le taitai o le malo, fionga i sui Palemene, ma le tanga luenga o tupe, fionga tamaitai pule, i le tai ala, mo le lumanai manuia o Samoa, mo le 5 tausanga. Whawhitai, i tātou maftanga i le lawa i aso. I le whaavanoa tau teimi tāua, whaamaruru atu pe aini lape o
nei tu malo ali pata tatu maftanga malo faftai la ofionga i tai o le malo ia ile na tia ua tolu pae inga o tal sanga le nei tu malo ile ala la papa le tia vea ai faftai atu ua tali la ofionga i tai o le afa taunu malo faftai tali manao ua talia tal sanga le nei tu malo o le aso so o atuama mana onga o se o mato tu malo la ofionga e le fo la fa fonga mana onga o se tu malo ia wala ngalui e amata mai ti avea le wala ilalo ile ai e tele mata anga o iai mo mbia se so swani mo fa le ia o le wala e lua wala ngalui se o mato nu i sa musu lo ye le si awala le tua oi mtia vea o le si awala lo o nga ton fa pena foi ya maile o lo fa pena na ye le to awala nga lua e mo mia lava le fie fa le leia ya o mai u ya u tu fala la fa ele fo nei tar sanga la o fionga te tai o le malo o lo fa pena lava na batu tar sanga ia i awala ngā lue a utufala lafa i o le taria e lo au mai whaatatia mai ia e o mai li nei teimi lau o fionga ia e tu ia tupea te lofangia se i e fsoaswani mai ngā luenga fia whaale leia le nei tu malo i alu le i awala ngā lue i uta ia ua foi le tātou rumana i manuia ati nae o si o mātou nai o fioanga i au peo no tā oa la o fionga o nai fio anga nei o sale au mua ma tia tele lo tupu e masati toa malaya la o ala vai o lo maumia lava se fso swani so se taimia timu ai ia e to alia le soa vai tonu le ai a to fio anga nei talo tua malenga nga tumu le fa alo sina fso swani i vaenga taua ia e fa pena foi malo ato awala nga lui la o fionga de fong fitalai e fa mama avenga le nei tu malo o fa pena na e iva nu o nei fionga a fa pe e avatu le se leni le ole tato wa poloketi o fonu fa vai ia wo ye le fuanga e vai i fionga nei e iva e fu lava lona faitau a fai le se leni ave i tangata o le afio anga ma le afio anga la ula tatalo ma nga tumu fa alo e mafai ona afa yoi e mafai na so soani le malo i le si vaenga a fai o le masini ia faftai ai tongi fo ele e le afio anga la valato le si vaenga o le tau o le fatino ino nga luenga se awala e tatalo atuai ne ia lofa ua mana o mia lava se fsosoani ia o le isi vaenga la o fionga le fonga fitalai ia o le tuatu le tatalo i la o fionga ina ia o le vaenga lea o le whamoe pe apasia ni tatou tala tupe ave ese upule pe apasia ni tatou tala tupe nei se taimi le nei vai aso ia e tatalo atu lava le nei tu malo ina ia le 2 miliona lea ia le vaenga tupe fo ile ave ese tulanga masani a o le isi vaenga au fionga ile lo ngafa male tatou fasosoina ia lo fa pena ana tau mufai e vatu ia vaenga se leni ne vai ia fio anga taitas ina ia fasosoani e peo na uta oi vaenga ia wala nga lue ia mara tulanga le ia ile ala vai fia fatino ia fa pena foi talingalu o le taimi nei le atu ale pata wa sawale sami ova mailunga ole awartele olosi leisi tu ia ole tulanga foi mal ale nei vai tau ole soifuanga ile
si o le tau tai sue fue ia o le taloala le nganga tumu fa alo ia mo mia se soani o fionga tai te yo ya matarton yo taimi nei o le watu ila o fionga wa yo i matarton e te soani malanga fa mauni i le nei tu malo ia mai o no watu le fionga i min stau fa toanga o fionga i nga fa tasi o tupua na tanga fa i Samoa ia malo le on sa ine ngalo la o fionga na e sa no maile tatou pai inga di fono talua nei tau sanga uma vai o lo fa penana fa nga solo i tatou nesui le tu e fai ia le pata i sale au mua mole i tu malo ale pata ia te loa ale pata e taua i le pama ma tu malona ai o mai te minei la o fionga ia e fia malama lava i se fa matalanga po le atulanga o iai o le sirafia na o atu le au fua fanua o uma na fua le lua eka ia ma fa atulanga ia o le tali lava na au mai e wa mai au lo ave le lo ia e draft i le tatou contract uma foi ni fei lo i matal no mal lo ia o le tali fa mai au na longo mai lea na o fionga le fong fetalai ia fa pena foi le tal sanga le nei fioanga sale au mua i le tulanga foi le au le fa sao i ngata i fali sa tal sanga tali mai ia maliera o fionga le fong fetalai la ta o tu pe fa ingo fiere nga luenga le minsta na tali mai tamale o ta o tu pelo na ingo fa ingo fiere tamale o le ota o talia le tal sanga ai fa mole sai ni mo mai le nu ia na toi fa tino foi le tulanga ave le pepa sai ni uma le nu ia e o mai te minei o fionga o lo fa penana fa tali stalo lava ia o fangi i fonai va enga taua ia ona o lea e maua e mo mia toi toma toi fa alilei e tatou niu ia mana o mia foi se tatou e mena mana o mia tatou nesui le atua le pata ia fa pena ma le si tu malo ia so e lata mai ia le pata ma le nganga tu mu fa alo i la fionga ia la fionga i se uso ile nga fa la fionga ile min sta ta longa ma nga oma mo le fia o tangata la fionga ile ti akon toina ia yo ya mata tonu ia e tau se luat a fa maloma fa ftai le tua ina na tau singa lo fa penana maua pele ma lo si la fionga talo nei nu ia ua mai ale le face tasio le poloketi a le face lo na lua o le malaita alo lo fa nga solo fa ftai sa fa penana so soani mai tau sanga taluai i le sela wafi ia au le talo i mo mia lava se so soani fa mai ai a maua se ava noa la mtanga luenga e asiasiatu fa fitai o le face lo na tolu o le grandstand e le fatinoina e le i tali mai tal sanga ia na so aile ma face lo na faole fa tinoina le o fa paino o fanua ma loto ato ia o lo ngafa mal dei fio anga ia la o fionga ile e ngua matua talo atu i talingalu lo fangia se so animaile au tanga luenga i talingalu ole nei nu o le mato ngata i fale o ale pata le amata mai tu fala lafa se ia pa ia sa toa so ani nai tulanga ia aftai atu i tatou minstao tatou tupe maua ma le tatou custom fa malo fa aftai mo nga luenga ia le tangtanga i le mamalu nei o afia i sui mamalu al Palemene ia o lua lava o lo fa moi e tatou tupe maua malo fa aftai le nga lulue
Whaftai lava mo le soasoani malosi mai tau mwhainga. Ia o te tala o le tupe le nei ua mawalunga. Ia e le tau seru atu. Lo iai le tō whaa i nāe. Whaatino ai tiu te mawhaiva. Malo whaftai. O le lau fionga i le minister o pisinisi ma la manuia maleipa. Lau whitalenga whata. Ia, tu atua i lau fionga. Te i toe sila i whae i le tātou lisi lea o pisinisi o whaangaanga mo nei o tātou tangata. Nei tātou sitseni, tangata sitseni Samoa. O mai tauina, o iei nisi mai fafo. Ai mai seo i lātou mai. Tu lou lava le whaangaina o le ngangana. Nisi mai fafo, ai ve ese i Asia. Ua lātou whaatino nisi o pisinisi nei. Peo whaataita inga ia o pisinisi ia tau rental car, ia o pampensini, ia manisi. Na tonu nae, soani lau o fionga sa ili nisi vaenga, o le tatalo a, e lo fangia, soani talo sangatu le o fionga e tangai, whainga whaavae, matu la fono lo pui ai vaenga ia. Tā ua tele awa noa pisinisi mo nai o tātou tangata. Mai tau ina fo'i, o iei au wala ese o whai e nisi. Ia, e le tau whaamtalala nā tō langa e tuatu i lau whetalainga whata, hei te malama lau whetalainga le minsta. Ia, o le tatalo i lau a fionga, se i tue si lape i ese mafuanga ua tuai e tātou Price Control Board. Se i tangai pe ana umia le soani malosi wa ia whaatulanga ino le tau o le soifuanga. Mai se o loa. O tele lava o nai tātou pisinisi la iti i fio anga i tua. Loa fia i tūlanga le o le tau o loa. Talo atua malanganga tumu le whaaloalo. Ia tūtino le malo lo malulue tāu e peo le mtanga luenga tupe, mtanga luenga o leo leo. Ia, te soani whaatasi male. I whaatino ino tiu te mawhaiva o le tātou komiti. Nau fionga le whonga whetalai. Mo le atu whaamalo i le minstao tātou whaamasnonga. Malo ma naia mātanga o fie i le whaatino ino tiu te ma. Whaatulangana o le tātou maota i ma naia o le ngata i tonu o le tātou whaatulanga ino o vaenga o le tātou whaamasnonga. Ia e whaapea fo i whafo le tātou ka pāk sa whapea nana whainga i te leo taimi. Ia whaamaro whaftai o tūlanga e peo na avatu ar whaamaro mai whaftai. I lau o fionga i le minstao tupe tusa o le whaatinuino o tiute malo le onsai, malo le lava pale. Ia o le whaatinoino o tātou ngāluenga. Ia e se taimina sauno atu leo le taitai fono e whawhitaia i lautou ngāluenga le alo le tamu whainga o tātou ngāluenga. Ai o mātou lava tiute. Ia o le whaamalo ma le whawhitai tele. Whawhitai le i lau fionga i le loia sili, na meise i a whaululunga o mta ngāluenga, i o tau tiute whai pēa, e vai malima i eisi o tātou atunu. O tau le whaamoemoenga o le pa ia man mamalu le sao atu le fio atu le o fionga i minsta lango ai alma malu le nei Palemene o lautou soani so se mea ia o inafo i lo ai ngā luenga o fionga le fonga whetalai ma lo whawhitai le whafofoino le tātou fono whawhitai atu o fionga le li Palemene ma lo lava le toa whawhitai e le o ase whamatalanga i tūlanga na sauno ai a lisi sui. Ia matau ai fua ia lo ngoa. O le tūlanga ai o le tātou fono nei. Ia o le atina e o le tātou, o tano ino tātou tala o le tupe. Ai malo whawhitai lo nsai, whawhitai le lava pale. Ia o tua nei maanga o tātou Palemene. Ia o le whioi ai. Ma le whai whani e tātou ngāluenga. Ma lo whawhitai tele lava. Whawhitai foi le tuangai. Tai ma le sui tai. Ia ai maise ia whai pulore. O whapenana iai pei le tuangai. Ma lo lava le onsai. Whawhitai.
ia a lelei lava le tuagai o le lelei foʻi na o tatou galuega malo faafetai lava ia faaiʻua i leo matou faamatalaga i se o matou itumālō ia malo faafetai i le tapuaʻi matou itumālō a le ipata e tupaʻi lalo i le afio o lauafioga le tui atua faanofonofo a fifia o lala i malae fio le alii o le itu ma le tane o le itu upu na le tane o le itu pule na tataʻi i lalovi ma laulala ma upu iā te oe le lautiga lau lelei sa le amua io paia na ma mamalu o se tatou tumālō faafetai o lautou tapuaʻiga o faapenana mafanafana lau tou auauna ia ona faaiʻua i leo matou faamatalaga faamanuia mai le atua e toe taimi toe lenei afiafi faafetai lava ma loo avanoa malo folamanino malo saunoa i lauafioga i le sui mamalu a le pata i tupai lalo ia a o lauafioga foʻi se tasi o sui o le komiti malo faafetai o loo taputapu e mai se o itumālō faafogafoga mai foʻi fofoga maua foʻi nisi vaega ua ia i le faasoa ia o ni vaega e faaleleia mo le itumālō paulava lea ia faamanatu atu pea tatou galuega e tatalogo atu pea ma se fau ia pe a faape o le saunoaga agaʻini auaugaga a matagaluega faalagi mai pea i le nauna lautele ia alii ma ofisa o le matagaluega ia e tatou te liʻoliʻo mo le taʻuina o latou suafa ona e lē mafaina tali mai iā i tatou ma le agaga faaloalo na o se toe faamanatu ona nofoa ui o lea malo faafetai le sui faamaui atu le toʻatoʻa e tusa o le saunoaga matagofie ia o loo maua pea le avanoa i nisi o sui e lē o toe toʻatele foʻi sui o le maota fia faali o tou finagalo ia o lea ua tulaʻi mai le sui o faleata tolu saunoa ia tusa o le talafioga le fogafona o te moaʻi faatulou fono usu o Samoa a lea ua nofoia pou o itumālō lupe na whaia mai fui wa Samoa ona tangata le nei vai tau ha talofa ha tolo la fionga le fonga fono le fo il sui fonga talai le fio la fionga le palmia sui palmia malu i kapineta ia e mai se le senga o minister lango talofa ile au fionga ile tai ole le vang fa fai ma se fo ile sui tai ma malu sui ya le fio mai ole fionga le sa fa pizzo ya ma la tanga atoa e sui ma malu tu tasi talofa fo i fa lunga om tanga luenga au fenga luenga malo fa malo le on sa ile yaso ile fengo fie atalofa foʻi ma faatulou le faafogaga Samoa ia mai lava iona ao se io iona iu a le tapuaʻiga ma le lau faitatalo ma lau failotu ia ma le loloa o Samoa iona tulaga faalupe ia a malo le tapuaʻi mai ia alo le palemene auā foʻi le lufilufina o le talo le tupe o lenei tausaga e muamua ona moli le faafetai i lauafioga le palemia ia le kapeneta ma le malo i galuega faatino o lenā tausaga ua maeʻa a malo le galulue faamalo le ona saʻi alou lava lea tou lava lea ma tafaioi apitoa le faafetai i lauafioga le tamaitaʻi minista tupe ia ma se foʻi ia lauafioga le minista lagolago tupe te lē lou sao ia e le faamalosina o le fionga tamaitaʻi minista i le lua galuega faitolua tautasi a le sasi oe pea oe le sisui lena o e mai le vaa foi le pisai nei ae faamalo faafetai o urufale mai le palemene lua afe ma le ono e i taitai o se lima se lau afe si tupe faisi tala le tupe Samoa a lea o matau atu i lenei tura nei vaitau silia lua sultosanga ia o faatoluina le te lea le tupe o leo tatou sava le vali luga i tasi te sima le 2 piliona ia o ata ia o malo alualu i luma
I le whai ngofi e tam whai mai. Ta fufua le utu whasoa. Ia ai te lele atina ino Samoa mono na tunu se o mai le so. A whatai i le tu e se seina o mtanga luenga nei lua. I lo lava sui mai ai la mtanga. Ia le ai mau i Palemene lau launga. Sa o whautuaina fo i le taluai. I le tu e se seinga lea o ngai tahua. Tahua tele. Ona le memo mua. E se system sia whaonga. E se le se kuda le whaonga al customs. E se fo ia le vaianga ia la fonga. Ia mese o le vaianga o tau la fonga. Ia me pe i patino le loto i whale o Samoa. Ai o le mele o tupu nei matula i mai. Ia tunu umo lau langi a mese Pasifika. O le border control. O le mele le wawe wha mua le tele o whinga malo. Le whina lai o na mai ele. Malo taluai le masingi holea ke le scanner. Mai so te whau. E so swani ngā luenga lea ele whaingo fie. Le lau tula i mai. Ia malo o talitonu. A whai o leo fisiringia ni so sui. He whawhea o na whatupe le deficit lewo iai wa te le deficit. E sao. Mai o le fo ie matawina loto tele o fionga i minsta. En whaina usia. Ia, a whaia leo tō rua o rua. Tō rua fo i CEO. Ia, o te tau lau nei se talitonunga. O le asi tia le tupe maua. Ia, a wai, e te le se tupe le fufu e whapopo. I le tau sang whatupe le nei. E whatupe le tele o mea. A me se o le matawina. Ia o lea e pa ui lalo le corporate tax. Ma lua fitu lua tolu. O a fea e amatai lea vaenga. Ia o leo si ilunga threshold o le. O te tongi o tax, o te tongi o tata ma suli mafe lusu wafe. Ia le ngata lea. Ia lo whatatali foi tātou. Mātou. Si teimi e avese ai ia la fonga. Tu sa noa i la fonga pe whama tu i lalo. Mai mea ai, mea tau mafa, ma mea i whao ngā ias whaipea, me whao whale. Ia, o api o mea i a lea sa a mai i tō nawa tau. Ia, mea taua. Mea la i a lea tiro ia i ni vai tau. Ia, ai mai se. Ia, i leo whaingofi. Sa whai tato tala le tupe talu ai. E leo i tonu si taua Amerika ma Iran. O lea fo i ele fia ngai le malo ma se afa po se lolo vai po se tsunami o mena e a fia o mai i le talo tupe ma le whaasoino tupe langa i luma ia at whautuanga ia toe tangai whaapopo nista i whau ia so soani ngā luenga lea ia maise ia o le maua tala pe o se lau pasene le whaonga le tato masini. E inisi o vaenga e le umwen whaonga, skana hoi lea. Ia whai mo i e tala, ia lau whionga minsta, ia si whaama mori si tanga i anil vaenga lea. Ai me mori whaatai le tamaitai pule sa iai. A malo le ana whaafonga le Palemene. Ia le au baurunga fo i o le au sia o vaenga tupe sa tu inatu sa ili mai em tanga luenga e wa paulo le pule e amatai tai tai au fa uma ile fia filisim tanga luenga sa luem tanga luenga tele ya a fa tai ai ya talton ya e vo isi mere lei fa nga e nun to mai ya la vo o mal la mai le sunga ya le malu le tu le mai ya kalo ia so swani lana ia ngā ruanga. Ai, ana o me leo whionga le whonga whono. I le, mea lewa lea o le, tau o soi whonga. Ia a lea ua, le tue whio hoi le mea o le inflation lau whionga. Whina wai, ua e leo tato i lua. Matua le whia alfani ia,
le inflation le yai ia mal tau sui fuang ia le wala tau tei loa i hoi tei mi le practical ai ma le tarfia ngai ia formula fa pea po le mea ngai atu nui fafu ia tau le ngai atatou al me moni na ala ofisili le ofionga ile ministao MCO fatau inga o le au te tau ofisili po o fea o mai ele price control board len fai ma le tau lea o le pusa moa se lau dua fudu o fea na o mai ele la to ceiling price lea o mutua ma urunga tele o lea lau o vava ia tia o lea turi lea pusa moa e o ai ai o moa ia tau sami ele tunu le hoi tau sami Amerika Samoa ma le Pasifika atoa ma e tasi ale mea e amai ai o le valu sule isu paseni o mone mai uma Amerika ia lei e tu sa uma le tau la mai ai pa ole se senga o kiuke o tax ia mal freight tu la pena a mo tsa ma go lo tele ni o wale ata so se ke tu Amerika Samoa e yo a se rusu tala Amerika tala ku Samoa o mai le so ku Samoa le tas se tanga i vela o fionga fa mon mole i va no meni ole ia ma so soani i la fonga o me ai ni ali sivanga o le mele mai tau e matou a salu tamoa o ku le is fai lo fa ka pauk fa tau containers ma be fa putu e o mai fa masina o sioki e ko si ile la ko lunga o moia si ma o lunga le tau ai ese le tau le va tu ai tu e he ha mo le la fonga e si tanga e fai vai ngani ole fiongale fonftalai ia malia mai sui o fala te tolu lo tu lai mai le fionga le minstao chute tu atu le lo fionga le minstao ia faftai se fai sina malo longale sui matau mafasana mai o tu la ele fala la veina le sa no nga matango fi pa wale nei te o mau te le atu mai tu langa pe onta wa ile tato scanner masini ya mol silfiel sui mamalo o lo le lei ato toale tato masina le ai se me o fale to no pa yo pa wale o la to lo mata tu ina masini ya le la vala ufa nga solo el tu langa pe ona ye ina ia mau chinoa uma tu langa pe ona ye tai fo ne ya o ina masalumia ya fa yelo pick up ina masini fa ya ona fa te al container itu amatua la u mais se vai po ini meu o foi o masalomia ai ne vai e amal fa la va tu langa pe ona masini lo le ato to lo fionga su mal malo fa tai lo fionga mista ia tu atu la no sa no fa wa sa no siringia le sa no nga lo fionga mista malo fa tai be ta ia wa me tau siringia ole o le lo fionga sa ole fionga pan mi le sta to me fai le tau o le tau le suau e ta yani e a wala tau so soni el tato malo le vai tau pe ho temi sa ave so soni le temi covid a me sei ngai ave pasi ma ve taxi pe le fai on fa ka o fil pasi ngai masinga ko ni ko sang pasinga ka vale e a so song yai wa nga foi si ia le konio pasese o ka nga se fuanga so song ia tangata fai pisinisi le tunu ole o mai le lo fionga ile e lo fiso a onga ole o mai tau hafta le wa vel tu pe tu a e fautuanga ele se tau wan tu ele tatu tu pe le le o titi ia o le mea tau na ave ele fa mo o telefoni fina ngalo ia Paul na fam talanga o le ma tau ma tu wa ngai vai tele ola aol me fole tol sutala ia pe taiane la le fa mo le ele fa sa onga te Paul ne tau sanga ia wa ia foi ole ia awai a foi ole onga iva se lau pe afeta mit bal roland na vai tele ia la ka kursu wa fel tu pe mo ia a foi ole la fa tu pe o mai tu pe ia le tau al mele sa wai al me alen sa wai
e kaunga o ngafua ka miki ia e pe o mea le o mea i o le skala le nga vevesi ia fai kulanga le koe awa ia le koe singi foi la wa le nga mai ma ku fa ma nginga ai kulanga nga fai nga le o le mea le o le AI o le mea le o se me kau o nga avieri kanga ia le fiso onga o se mea pitu sili on taua se mea pitu sili le ai o se mea foi tele i fa fitauli o nga onga tula i mai ai e tau tanga i lele tanga le onga o ani fainga i pui ai e tamiti aonga o ani fainga i pui ai ngā ruenga o ia fia o atu la fondo e fai pui ai sanga le mua tangata mai lako identity e amakulanga mwhapena a fai fo i inga ka miki e excel le mta upulea tu i leva noa e a onga langa le fainga koe tau fia tatu a mwhainga ko whaongahanga mole ia so songi ia kako ngā ruenga kako me fai o karkong kasi lea fo meo fai o le sioki o fai a onga mfo mai o le mea lea tāle lei iong fai whakingo hau le mea o i le fiafsidi ai ua le mea lea le kako pachet inclusivity a leo vai atu whaftai leo avele tupe i fi mamlama o le mea lea sa iai tele i tausanga o tuana o le tupe le sa mai a Australia na ave sa o le ia onga ia pete iani o le o maua le o whaoso mai i le ofisa tinama ta mai tai ia whaasoa koe lea o le lava toa i ele mafu anga le tupu nei ne tato whanau ni ai ta ua tele tamiti ni mai le tele fwini ia onga na lua si malama malisi ia onga o le o matau atu pe moni le o matau tupe o tupe ia sa ave i le sign language male blind society tai se lau afi o le ua mai i si malama malisi ia onga a le fwila lau le si tupe ave i nga ia onga ia ma ia foi so sa ia te taua e fia malama mai pe sa fa moli ia malisi vai o le tupele o te tupele pa u ave le anyways ai maseli tupele le o te tongi nei i le blue wave o le sa ia le valu se la wa feta wa le sa tala tupe nei wole ia a faia tala fe ngai wole pe maua o se outstanding invoice mai tau sanga lua fe lua fa lua lima ia tawana mai pe ele si mamla mai lu sui man fa la lava ole o mai le o fiongal ile official ole MWTI haftai na lon nga lue ai te fief sili o le o mai a le o fasa la mai virgin e uma ya yu lain malanga mai a le o le o tau nu mai ya nga malanga ya quantas se mele le mo tangata la tunu fi malanga a le o te fief malama a mol o le arrangement le yai o le fainga le fai ai awa a fai o le tatu fa mo fai statu va le stai mo ia e ono fai tai awa sa o fa pesa code sharing ia la ngare le statu va le ai a fai o arrangement fa pitoa se freedom le faunga o le ale va ngare faunga ia o le te fia mamla mai ia la fionga po le ale le arrangement le o le ai o polinga na ia o le fisa fatu anga haftai la tasi le wa mai wa bese le tanga venga o fenga faiva iva su lua a fenga iva lua amatu tal no ai masto ino tu pola ta vita mala fionga tu sunga o pule lua tu sunga e pule tu pola ile mta upulne o le fisa fenga faiva mala ofisa va itau tam fai bese mai mano fisa fatu anga ama taula ile iva lua ia a le fto a tupu nei ia e ima fuanga o le fisu sila wala tau e mo toa te lelo na nga te lelo na taua e so sa tonu al pasifika ia ai mai se foi lai me tau susuenga ma tu langa wa pena ia matatu tupe maua ia o te langalango ina i paol mea o lewa au mai ali emestu la fono
ia o le ua mai e pe na si mai al put le ai si mai ali mai le kal kupele agriculture tu ese mai ai le ai fa makalanga kele mai mafuanga o mena e tau na fa mamlama mai ina ia awasi le fia al Palemene la ofionga le mistao fa mai ia ala le tu anisi mo tau ai fia sili le tato fale okseni o leo tue te lea vanga tupele mai sa fa pea uina te tala fale okseni le mawa tuni ya lewa mai nei te lea tupele wa mai to ile lava vaenga o a mafu anga fa pea a o mafu ai oni tue mai ya le vaenga ia ole tulanga ile fale tala vai ia ole ma ua le tala tupe iva miliona le fasilinga o tupe ale mai tala tupe se fulu fitu miliona le talafu sulu 2 miliona le kalafu fafo 5 miliona le kalafu con local ane mtu atele na tupe toi ole lola pe esiale mafuang ai ole metan foi o mai nafi pe pa nafi le sa na fe tawela o fiu sioki vai fana o na po la tu de to lo uso mai na vai wa aletic li me ai se vanel fa fo e le se penetrio le se fala o maua na le ORS se tasina mau e uilia o tele manatu nta upuni e ai tartonu o tsaun fa yes fu fo ngala o fionga e ma visili fo mistani o tafa so sani te toi wa pe o ia na o leva na ina ya o mele ile MNRE o fionga le ma matua o leva o vai o fia ula pengi ko silalo mana ongo se uso e fa mo mole o ka sanga ka luai lenka o ngi le uso jang fionga le fai puleo a fa selanga tulu fa tupula io ta vale io fa tupula io fo na tele ting ta vale lo tono Samoa o tawan investa ko se masingi kele mai e ngumi ese kolo fa ala iki ka vale ngi ko avi faf o ka un fail va ngale lo fiu e nga telia o ka un fa se pos pe fa se tu la fono ta vale o le mele is fa ka vale ka lua se lau pe le mal maule fiu al miska tut a se lau mon kupula ka vale e mai il va kas e cambia a te kilo pe fa se quarta ia me se eu não fa ka un ska vale a mai ska vale a la mai nei il tato o tunu e ko kilo malo finga fa va sai e ko ila le valko sanga se ka is in control il nei time alo fi ngol mena mo mia se me va pena mo taval a me se o ile no fonga le fa la pisi e tulo yoi ta finga e le fa le komu e keleo mang fa la foi kai fau o pusi ya ko kiki ya mapunga mas fa mai kelinga ki le fa le kongu fa mo le ofio se kana ngai la ka fa ngai me ke fio ole ka kongu ngale se kisi e ya ile mele al nino ke le ale fu mai sa supa le fa ngo se kisi le supa al nino le eu wa fia il pacific comme ça mo fa un ka sa ole ala fidi ko ai la ofio malam kanga venga po angi vaenga o ka penga i le malo i vaenga le pe au mai e ngai i fa mo le wa mai e o mai le so ke le lava le pasengi e kupul mele fa ngol tausa mai e o fia pa fia i fa koanga a fia le kau wa le ngi kim e le ko ya lu lunga fa nga swau ole energy ia a me kau nga e le fiong ia malam tanga venga i vaenga le ole simia o fi ngole o pa uma o lalo le o ma lalo ko ku pegi ko sanga o ngal mafu anga o ese full million nga safata ya le ko fa tupi donc nga ka wanga ko ngal kala tupi ye che wa avese ale e ko mi ku fa ia wale wale ko mai kala ku pe wa sa ka nga sa o pe tala tupi o ale ko ku fa pe pasir ku pe ngai al ko si de ko la fi ngal o langa le wa le simia ia o lenga ko fai ka u mai sa ngonga le fionga
ele miska ele Palemene ngi sila mis foi miska vai faf ia pe ha pe mai mangingo ar sa wanga Paulo ku pe mai e ko su e pe mo a foi Paulo ia lo vinga Paulo ia lo fionga ile miska o so tainga ha malo se o nga se ta ha malo nga lui ele o pose li lo wala o fionga foi fela ke fon ele fa le con coverage no Samoa o le mea leo iei o leo iei le underground la si keipo ke le ke pest o iei le mea iei lungo sakerike o kulanga ufa penga longo winga o leo taltonunga e leo upgradinga ia masingi al vanga leo titsau mal Vodafone e como aves fa konga la ufiong e le fa le kong amol moli e wai ole mele ole sa halo waka ko le fanga me sa kiriki e o fai ka malo le Elon Musk ang sa kiriki ko e ila lang ko nga wa al kemilangi ia le ko ai umba yen ka ki al me o fa ka malo o ka fanga ngia sa kiriki halfway le ho ke lung le la o mo ko fa ngo fi ai le so ka ingal kemingi malo ko fo ia ka ko lifa fanga nga sa kiriki o ma el mele o fa ka malo le ia si tanga I fai lau fionga o ile ati e lau fionga le Palemene ia o ka o nga ilo ka ko o ko e le o mai nga kupe ia ri sio ka ko wala a mese a wa ke le o le vanga ko ngako kilo ia ngako I marifa si ka ole pa ia mle valele o kan fa ko langa mai mau ngai a wala o le vanga o umide ko langa o ia wala o kaung fa fo ia ngo melen ka upule ale o va o ele la lo langi ka ko me la va ia o fala au fa sai ia fa malo fa kai pa wale le mea lo fionga le pan o ke fsiringi ia pe ale me mai ka o ngaka ia ele a fa inga le aka ka o convict fa mangia e ai ke o ko ia fa inga le malo man tanga lo ngaleo I giso ka kai wa mai yak ai le o afia ko ngum ka pu o wal me fo e wal si mea la ofsilia ya fa fela ka o la ko so kingi se kulo ma la fa sio ka ma isi so kula fo ma mafa pe a fai o ka ko fai le me isko ka ngai fo la o fio ngal ka pu le ke o fe ngai ka ko mi su keli al mele wo longi le ka ko ba yak mi yo skadia ma wa e me o kingi e pasifika le fiki konga Samoa ma le la wa makanga so sola me ngi ya ka ko ma la ko le la fia I ma fai me ngi o le va o masa salo fa ka vale le va ma o ka longo ngi so ka la ka ko ngi e lo mo ka vale e ka sala va ka vale ka mo ka ale mai fa rento o nga ilolia e ai la ese me ese ku pe e fai me e va fa wa le si o va nga le ala o fionga miskao MCO e ka nga ile ye ngi me ala o fionga I credit check so ka ka mai fa fa nga ngi al mera le ka ko va ngi fa fiki lo fa ye le o allo yesidi o ka sanga ele ka wa mai langa fam kalanga e ko kilo le ko le mer tef penalty o le nga fa ngi fa salanga al masinga ke ngi ka ko o le fa salanga fiki ka lima su ko sanga fa su ko sanga ko su ko sanga ka nga ka o ie lo mai ai o mo kwa ke le lava le fa le kongo le tunu ni ai le mau lava no ta tos kama ia vango lava le koi ka ka u lo ka konga o nga mai se tu la fono fa tu topi I me ia abo ka nga fa ngi mandatory punishment o ka ngaka mo mengi o le ka ke ngi ka ia mo mai ka ka mo le ko ken au tau na mai ngi tu la fono mau a ave lo amaka lusu ko sang o le si mea I meio a saka ia sis mai leo o la malo si anga leo po iai se malo si anga leo e sis uma mai meia o ka ka sis mai o nga ave le fea a fai e lo iai se malo si anga leo o ka nga se malo si anga sis mai mengi ka ofi ai ave le ofiso tu pe tenta ma fa nga so songi ka ku pe leo e iai is fai bis ngisi le nga mo ri e mingi
E o mele so la kalang pisingisi fang pisingisi. Lo kal konga. Ako e mau ang ka fa pengi. I meni. E ka bo levan ka mo sis a ese mo ka pungi fa lo lo ma ese pisingisi. Awa fa pisingisi le. Ele fa mau mo fo. Toe 5 minute sulo salvo. Fai. Lau fionga. O wo mai le ile. Ile official lawyer sili. Lau fionga Palemene. O ke fia sili lau fiong. Po le ala whenga wha vai lea o si ima walunga kongi o loi sili. Maanga staff. Pe a compare ili ai whangarenga ni malo. Ia awai ai sili fia. I whenga wha vai o me umala. Ai kakau o ngā mai si tato wha vai e. O lai. Ai kirikiri umakwaka kau ai masi fo i bi e si ma salvi chai pino. Fai angi mea. A fai karwhia ngai. Lelei. A fai o le karwhia ngai. Ia ba kau ngā masi justification. O na mutua sili mo lunga tong. Maanga ka ia marisi va nga piko ki ai. Ia le ma wo lalo ko yo CEO. Ia mais for constitutional officers. Al mele u fa ngelo vi solo yesi. O le mele vale sa wo iga ko la makanga. Ma o ki awai le mele o le hi mo ka miki ya on. Alu le ile chi. Ai ka ka wan ko ku fa ku lo ya. E so so ni nga luenga le chi. E ku em ka nga luenga. Inga ia mawala ko poko masangi. Ilem ka ngaluenga malem ka ngaluenga mo so songi ngaluenga le. Ya wal me nga sayai ya o ke awai mele ole mo lo kamikiki ave I chos le chia ya ka ko mele ku. Ya o fionga ile kamat fono no fa u kule ile kulanga le ka ko kiki le milion la. Ul von Stalai. Ia, le fo le se fai se malo longa fale at tonu la tua tolo tula e mai tai tai malo tua tula va malo fo ma usi pe alfa longo. Ona ta ua le angiangi il sweet. E to si nei sui fai mo ia lungo social media. Au fa talia se tatu tala no. Wa nei le na mafuai ona manatu mule malai le nei tatu tala no I me malava. Aso longa foi o upu matala me umalo tele ni le vesio le tunu o fa longa ma to ai ti mai nga umale wa mai imtanga lo umal malo minsta le fa to ina foi minsta ta pena le tali wa fa mamla manga ta umma ama ninno al matal vai to avol tairis fa fonga mai Samoa au tu atun ta upu ale lo isili e taun fa mamla o le loia sili le malo e pui le malo I me umala. Kutia wa sola maso walo. Walo alu laval tato loia sili. O le lopo fele tu wai. O le aise malo si anga fa atau si tu la fono. E tau avelo na malo si anga fa al tu la fono. Aise a. Nona umama iawa onga lua tau sanga tonu alu rol tangata solo na manuia. Le lava no ngā tupe tu ia ina nofo tangata pito I siri na mawalulunga experience mawhailonga. Tauno no nofo ia vailo fisolo I siri. E lau tato vail temine nei le luluti mai o le fale tonu le tunu. Fua lau fasaina, sawaina, mameo ngonga. Au tula mai, wasa meme vape nei le vaingol tato malo. Tato to fesili I fafo tau mai tangata mai fafo sosoni ni tanga luenga lo yesidi aya o lo yesu ela lato toma ainga ni tanga luenga malo ala po tonga malo fainga va bai o me fetu na I mai lea fainga malo mane fainga malo pe atule mai pule la fainga va bai tu na I na le me pito isili na del famo mo o famo mo al fainga malo le nei no fo inga matau sanga mo mo nei o le to abel malo si anga lo yesili e tapu e tu langa o tau singo tu la fon e la tato va ai la fianga le usau temiri nei la la fianga o plena tu inei sa mo al fasiotingo le si sa mo ye tunu fafo tato va ai le mele o tupu I fo la au fa sa in le temiri nei tato tiro le ma fine control tato podas ai sa ma lo si tupi o ma tu ai ma lo si al tupi nei alote no fo I la sent maiata
ele misi se aso uma o le vai aso le tene me le vai aso nei wa mata utia le fola u fasaina le tunu o sirila oi lai fa ele pui pui ngota to ile vata mi le sanga le vai fafo ma le vai fale ma le pui pui ngole tunu ma tanga le ngole o lo leo le malo si anga atoa la tau te whaia inga ingoinga so se tangata ua fia ma maua wha mauninga ua lava mori mau tu lo runga lata e le to iaisa ia ta tau se tangata ua soli tu la fono ma tawan pui pui me le mo le tunu ina isi le fia sa mo atol me le utu taiao ama e al fono cabinet ama e al tatu Fonotaga tau sanga in cabinet o mai tatu wo tana mai le fautuanga le stangata e te oni tau no walu tuae I tal fa le mai va le mentors le mentor work o te latu te va ai mo se furu tangata la ia le anga uma ma fa the drugs ma to ina tatu cabinet atatu malo lota tatu wo ta va ai le mele tu umlai mai wa va le tu lo lava matana fa solo va penale ngatre ngase le tunu awa matanga ngase ma ho ono la fianga fo la fa sai e la vala e pe fai tatu te talinga tuli mo tatu ma fo le simo tupu e te le mele wa ngai mai le tunu e te tauna fo le awala fa tu la fono fai lo ma vai le tunu la lango I fea pule ma lu ali fai pule se si lane ma va so soni me tatu taupu ale official lo yesili e te tau na to fa malo sia le wala in fai finga fa vai nei to fa foi mai te tonu la tonu no I tua e siri atu la to tonu te fast food wa fele sa ye lo ia lo yesili ayo tu mo te iva suru no fele ACO level le sa ye lu tanga luenga malo ma fala popton le wa te si nei te se lau mon tupu ina ia no fo le official lo yesili ia malu pui pui tu la fono le malo e lima te nai le taimi nei ina ia pui pui ai inga fa le tu la fono e pui pui e tato malo e wo manatu e tu langa uma wala ngai sui tu langa ole sa no anga me uma le u forsiel malai e va tu le tadi le malo le taimi tal fe ngai a tu langa le vai le official le leo oka ole lo po fela amatai e foi tele mai upu ama o tua ina firi kom sino leo e tau mo fai tau fo la mea le manua ina ia toe fo le la mea ia te tau lava ona ia le abanoa e toe fa tua ina ia Samoa lana matanga luengo leo ala lau to vai swinga le wai lua se lau mon tupu tangata lefto ataloka mai esa ia le mele lima sfuta sangata ruai fia tu sia tangata na mai e wo nai te tai le tunu the trucks ngame ia le maua susuenga criminal cases le senga luenga na faia taimi nei le wo to vai loso fai tu la o taimi o mo te saini ai le warrant e au penga le saini marfefi ai sia o le ola ma le oti o tanga luenga le fai alo tu pe le teritonunga tu pe le teritonunga e le fa pe po ma pe nu au lava na ia ni na tangata o toe ai mai fatino a fai sa salauta ia tonu pe tai ai se al tanga luenga mal wai sa mo atwa e foi batu la ufa malu lunga la tunu inisio taimi ave le banoa tato tu la banoa e ma fai una toe fo la meta tato lava mai foi se sit palangi miska ka mai fa ka ko fo ke mir kolongi ka wa ai ka ko ngak ongolea e iai le tuaso e o mai ele langona le tangata e moni no na lofa mo le tunu e fai fa maoni tite mga luenga ina ia file mu mamaua file mu moni mo sama la le tu la yatu minista ta peneta mta to uma sa uni le yo to tari wa mta upulanga wala mai sui mat fa lalo alo fa tai lo fiona te tai on malo ia fale to fa uma mai la io sa uma vo lo tai ia e tue o samtaranga le vanga le awal mea le lo fiona a siaki le ia lipoki an report leo loa fe lo sfulu lo kasi sulu iva lo sfulu ko kanga ile nga pa o ilalo le truck use pa o ilalo
A ko yoso ale lunga ai. Lua kolung mer sawe lunga. Ar ko langa le konyo le chi. Ia fakai. Langa kam fisilingia. Langa la foi fisili ka fenga lunga malo o ka u o le service mle service. Wa ta wa malava. O mele pension ia la fiong. Ar ka ko fai pule. Po fe o ia. La fiong al fong salai. Ia, se tu la no te te malo. Usta ia pea ia fenga fa vai. Oro ia ile tato vai ngal malo. Mai di dia tato tongi trai piono. O la tau na ona le fautuanga le na mai. Ma alo fai uma isi fo i sekta sol tato malo. O la tau na ona le fautuanga na mai. E mawaila le mele no fai atua. Ia no nofo ai tangata tu lau lava. Wa lava lo lato to mai alo ia. Ai me se fo le maurulungo lato sisila. Pui le tato official lo isili. Tu fa popotu le mele ngang fa lalo. Alo faftai, ia. Ia. Ai, fa mai sa no fa la mele pension ni al tato fai pule. Le sa yel fu fonga e to e tang fia ta luai tu la fono ia te ua. I to tanga ia me se fo ala ni ngai komiki fa Palemene. Ko sa ka e pa le ko lo la ke si kongole. Ole famsinonga molianga ole ma local wai. Le fai o ala ni komiki. Ai malon ma local. Ia va ko fo ke ko mo li fo le ala. Wilia. Ole mele o kako fon fa vai la fiong. Ia. I ke u le fisidi onga. La fiong al fon. Fiong ali Palemene. Fi mam lama pe aisia lava o fa yengi ka lolo ele kai mai ani ngalwa. Ai pe aisia foi o fa ngai tu pe tu malo ni mea. Awalo le nganga le ana la yon fai tu pe ni. Ol melne yo le constitution tu pe yo fon fa vai. O le valu iva fai e Papua. Ale iva sfulun fai ai solmonga. Fai ngor Constituency Development Fund, CDF. Le vang fai me ko ngi over kai kursu tau sang. A fua le tama a inga. O Samoa. Fa kusa ya ko ngi. Ko ale vala isi. Ma mau lu mar ka mau a inga o Samoa. Ko ma mau lu a ko ngi e mo e mele aulo. Ma wali timpa. Ma wali kele migilale. Ala ko me. Ila o fionga fonga ni Palemene. Ia ka nga ai mo le nga iluma. Ngi vaenga. Ka ko ngola o fionga le. Fonga. Ia, se tu la no te te malolo tu la mai vaenga wo e sa una falator. Sa no lo fionga. Te fa malolo sui. Mali mai. Tati mai le malon fing fa vai o le utau apele tunu. Ia. Se tato mai tau pe o te mi fa pene i pe tato wo fo fa tinongo tu manga fa Palemene ma fa le malo ma fa le tunu ela le so te to mumu ai talo o le mau le malo tato fa lo ngi el Palemene pe uma pele uma a wo man fa ale wo ato ta pena la ia wo uma ta pena le te mi fa uma il mota ole au fa ngalwe le fa la fa uma ai te tau na fai o fa mo moi fe o fa lo ngi o Palemene o fa se ngana foi o tupe ana il fono fa vai o fera avi o fa lo allo le tunu ana il Palemene o le tunu ai malia e tau mai se temi te Palemene ia na fai lo benga ke mga o Tai lo o le temi nei tu mai pese fai ai inga o le matou temi ma le me o matou te tunu e fe tau i mo le Palemene au se ile fe o le fono ftalai le fo se matuto e faolo ma watu le tati maya ia laftai wo lo fa nga moripo ai au Palemene o ke le fai lo fionga ile fonga fono ia no ofisilia tsa le po fe o fa ai le mele forensic audit moni fe o fa ai moni le lo fa nga moripo mo le tunu anga le mai tau Samoa fa moni le upulea o le mete si la fia le lei ai Samoa tato me fai fatasi na ai le lo tu la i lungo penga ta fai langi la lau le a ngau le malo le anga le mele se me le pe pelo le mele fa moni la le upulna au tuanga na tu atu sui matu ia fa le visiti muli ai lua lo fio ia na lo fisi o ma o forensic audit fa uma mai le la fa le to ai le ngata ile ia su nga ho le iskama ho le
le tamtisi na maliu ia po feu fa ia langa me tauna sili la feu ngal fonga fono fa tai mo lo no fa malolo nsa aftai fo ile feu ngal palmia mali ngal fonga lai ia se tu atu leva no te tai malo tu mam ta upunei ai mana tu foi leta po ai le tunu ne te fa pe fa ta ala fonga ta upu ngonga nei efta umani fam sino telele no mane tu leanga tu wa leanga ina ya mani sim fate te isi onol tu langa va pe ni fa fonga me in fai le wai ma le va tu lava lo e fa sanga tau fo il fam sino ngai tu e el temi e melli poti alo ia o mana fili committee mo hit and run ma e ole o ngol toi eli lungo tino tamale na mliu e o ina awa maua umanisio vaenga o ta vale na maua mai lem salomia mai la tau o le afia ana no fa penatu e le tu mama ina lango I tonu ana te le tato vesi le hit and run le o e tuai e tu fa pea e le tu fa pea pato a to alfa inga malo ina wo maua mele pato nunga na le wa velo viso le leo e le tu uno ina mele langa wa tele ile vesi le tunu sa ili la mi tonu le tuturi lo nei ai o manatu e tauna vatul menna la fa vasenga tulanga uma mol fetuna ingol ta upur nei sei longa e mau mal mem ni muri la o fionga le o fetala I o tal sangat ai le umal fono nei fa va le srosse me fa umal plat testa ta to uma tali de na mai ne motale a tu official o le srosse fai umal tatu testi nei tu atu e ma testi mo la fenga lo ngal malo fa ru lo ntanga lo ngal malo mo o muta to nei la ta sanga na ina ia manino mana mala ma tatu tele noi le ngong al fa la fa sai tana mata tu nei fuio lima mata to mo le tatu fitir fa vitau ia mo le fa lalo la fionga fa fitai tele le fionga palmi le la o fifia loto le o fifia Malie fina ngalo fale ate tolu se evap se so soani no foa. Ia. Upu ale atunu ia wala lango tatu va tapu o tofi tatu va no nof. E so soani atu le no foa tu langa le langa e male ale mta upu le ma mta upu vole ele utu tono tatu tala tupe le fa solo nei. Na ile manatu o no foa tau singo le filemu. Ia ta otor mta upu le pe ona o vai atu la ngai le se mata upu e fai ngo fia o mata upu o levana fe lauto a ia le atu nu lunga o penga tu fai lang au te manatu ta oto le vaenga le o mata upu lea e le fai ngo fia le whaafonga mai e Samoa tu langa lea la ngai le na fai u fo ia lau sau noanga lau o fionga sui malu fale ata o le ala leo langa langa al fina ngalo o tai o malo a sa ia ia manatu no foa pe ano fai atu a tato woa ia la fua ma tato wo ile tala le tupe o tato talnoi ia ele si fo taile maota a le ai maua tono fua ia ia ta vale pa o mai ili lo na unga wali fafo male ala ta vale me le fale ata tolu malia lo finangalo o le o atu fautuanga no fua ia lo fangia le tapo inga o tato o tunu ai fai umai lau sau nuanga tato wo o fo i malo longa le fia ia le o fionga o te usta ia lo finangalo ai pe on sa no le fionga palmia le ai le ngol naitu o afa o mai le so le lau a o fesio tangata malo ai le lau fia le o sa no palmia ke le ko pisa foi la fa fetai le fionga palmia fa ka hul mele e malisi mia ka ko kuia sa mo le fionga ia le o ku ke o ile lau nga fa kai la fa ka ko kui e manuia le fionga palmia manuia le fionga le palmia mo malo ka peneta la vo se po sala po papa e tasi ele nganga tato mai nei tasi lava al favai e manuia Samoa se nga mista lango e le fu tu lo fionga tai ma tu tai ma malo sui e fa tai mo lo no lo fionga fa fo lo sui fu mo lo malo si e mese lo fionga lo ngal malo e to on sai ma lui fa maoni e wasio tato o tunu to fa sui fu fa tai malo fa tai fola le sui malo fale ati tolu ia o whaafonga lo tu malo le foi whaafonga tapo i mai tatu watunu ia e le whai mawhia upo ale atunu
ia e fai foi o le pani utu a le pani tua foi o tatou taunuru tatou malolonga o le afiafi o te fasisila atu ua faatatia ese taulumanga le fonoao fai tulafono mo lana malolonga o le afiafi ma ua saunia taumafutaga o le afiafi le tina i le tatou maota la i la ma le agaga faaloalo orders ai sa malosi tupe ua matua i malosi al tupe nei a leo te nofo i la sent mai ata ele misi aso uma o le vai aso le tenei ma le vai aso nei ua matautia le foalau fasaina le tunu o le siri la oi la fai le puipuiga o tatou i le vā taamilosaga le vaifafo ma le vaifale ma le puipuiga o le atunuu ma le tagaluega o leoleo o loi leoleo le malosiaga atoa latou te fai aigaiguaiga so se tagata ua afia ma maua faamaoniga ua lava molimau tuuloiluga lata e le toi ai sa ia tatau e se tagata ua soli le tulafono ma tau ana puipui me le mo le atunuu ina isi le fia sa mo atoa le me le utu taeao amaea le fono o le kapeneta amaea le tatou fono taeao tausagai le kapeneta o mai tatou ou tana amai le fautuaga lesi tagata e te aua nei tauna ua alutua e i talefale mai vaai le mental ward o te latu te vaai e maua le se fulu tagata lai ai i leaga uma mafaufau le drugs ma e tautuaina le tatou kapeneta a tatou malolo taeao tatou ou tae vaai le mea le utuumulai mai ua valea le tulou lava amatana faasolo faapena le gata le gasegase le atunuu aua amata gasegase mafaufau ona le afiaga le folau fasai e lava la e pei fai tatou te taliga tuli mo tatou mafaufau e leise mea tupu e te lē le mea lea ua agaʻi mai le atunuu e tatauna fofo i le a fofo le auala faaletulafono faailoa ma vai le atunuu lalago i fea pule mamalu alii fai pule se isisilane ma vavaai fesosoni ma le tatou mataupu a le ofisa loi e sili e tatau ana toe faamalosia le ua laina faifaiga faavae nei toe faafoi mai totonu latou nei no i tua e sili atu le latou togi le taʻifasulu afe le sa iai lo ia le loi e sili ae o tue mo taʻiva sulu ono afe le ACO level le sa iai lulo ma tagaluega le malo ma faalapopotoga le ua tasii nei taʻiselau mo na tupu ina ia nonofo le ofisa loi e sili ia malu puipui atu lafono le malo e lima taʻitaʻina ai le taimi lenei ina ia puipui aiaiga faale tulafono e puipui ai le tatou malo ae ua manatu e tulaga uma ua laga e le sui tulaga o le saunoaga ma mea uma le uforosia le malae e vatu le tali le malo le taimi talafeagai a tulaga lava ia le ofisa o leoleo oka o le lopo fela amata ai ia foi e tele mai upu ame ua tuaiaina fili le komisina o leoleo ia taumafai e taufofo ala mea le manua ina ia toe fofo e le ala mea ia tatau lava ona iai le avanoa e toe faatuatuaina ia Samoa lana ma tagaluega o leoleo ala lautou vaisuiga le ua iai lua se lau mo tupu tagata lefto ataloka mai fesa iai le mea le 5,000 talu ai fia tusi tagata na mai e wona i taʻitaʻi o le atunuu le trucks ma mea ia le maua susuʻega criminal cases le se galuega na faia taimi lenei le ua outou vailoso faitulā o taimi uma o te saini ai le warrant e aupega leoleo saini ma le fefi aisea o le ola ma le oti o le matagaluega leo e fai a loo tuu pea le talitonuga e lē faapea e po uma pea le nuu au lava na iai ni nai tagata o totoe ai o mai faatino a fai sasala uta ia tonu pea tai aisea o le matagaluega e malu ai sa mo atoa e foi avatu lau faamaluluga i le atunuu inisi o taimi ave le avanoa tatou tuu le avanoa e mafai ona toe fofo la mea tatou lava mai foi se sit palagi nisi kaka mai fafu kako koe foi taimi le kologi kauaoaʻi kako gagaka ogo lea e iai le ituaso e oo mai ai le lagona le tagata e moni lona alofa ma le atunuu e fai le faamaoni o tiute magaluega ina ia filemu ma maua le filemu moni mo Samoa pe lalo le loo tulai atu minista tapeneta ma tatou uma sauni lelei outou tali ua mataupu laga mai sui ma le faaloalo malo faafetai lau fioga le taʻitaʻi o le malo ia fale atatolu faauma mai laʻi o le saunoaga uma foi lou taimi ia e toe o sa matalaga i le vaega lea aua le mea lea lau fioga asiaki le ia lipoki ana reports a leo lua fe lua sefulu lua kasi suluiva lua sefulu ko kagaʻi leiga paʻu i lalo le truck use
Pau ila. Ako yo so le lunga. Lua ko lunga sa welung. Ar ko langa le ko nyele chi. Ia fa langa kam fisilingia. Langa la fu fisili ka fenga lunga malo ka u le service mle service. Wa ta wa malava. Wa mele pension ia la ufiong. Ar ka ko fai pule. Po fe wo ia. La ufiong von Salai. Ia, se tu la no te malo. Usta ia pea ia fenga fa vai. Oro ia ile tatou vai ngal malo. Mai di dia tatou tongi trai piono. Ola tau na ona le fautuanga le na mai. Ma lo fai uma isi fo I sekta sol tatou malo. Ola tau na ona le fautuanga na mai. E ma waila le mele no fai atua. Ia no no fo ai tangata tu lau lava. Wa lava la tu mai alo ia. Ai me se fo le maulunga o la tu sisila. Pui le tatou official lo isili. Tu fa popatu le mele ngang fa lalo. Alo faftai ia. Ia. Ai, fa mai sa no fa le pension del tato fai pule. Le sa yel fu fonga e to tang fia taluai tu la fono ia te ua. I to tanga ia me se fo la union ngai komiki fa Palemene. Ko sa ka e pa le ko lo la ke si kongole. Le famsinonga molianga le malokal wai le fai o ala union komiki. Ai malon malokal. Ia va ko fo ke ko molia fo ile ala. William. Ole mele o kako fon fa vai la fiong ia ni ke u le fisidi onga la fiong al fon fiong ali Palemene fi mam lama pe ai sia lava o fa yengi ka lolo ele kai mai ani ngal ai pe ai sia foi o fa ngai tu pe tu malo ni mia awalo le nganga le ana la yon fa tu pe ni on mele yo le constitution tu pe yo fon fa vai o le valu iwa fai e Papua. O le iwa sifulu fai ai Solmonga. Fai ngoa Constituency Development Fund, CDF. Le vang fai me ko ngi over kai korsu tau sang. A fua le tamau a inga. O Samoa. Fa kusa ya ko ngi. Ko le val isi. Ma mau lumar ka mau a inga o Samoa. Ko ma mau lung a ko ngi e mo me le aulo. Ma wal timpa. Ma wal kele migilale. Ala ko me ila o fionga fonga ni Palemene ia ko kana ai mo le nga iluma ngi vai ka ko ngolo fionga le fonga ia se tu la no te te malolo tu la mai vai nga wo e sa una flector sa no lo fionga te fa malolo sui le mai ta ti mai le malon fing fa bai o le uta wa pele tu io ese tato mai tau pe o te mi fa pene i pe tato wo fo fa tinongo tu manga fa Palemene ma fa malo ma fa le tunu ela le so que to mumu ai talo o le mau le malo tato fa lo ngi el Palemene pe uma pele uma a uma na fa ale wo atu ta pena la ia uma na ta pena le te mi fa uma il mota ole au fa ngalwe le fa uma ai ta tau na fa il fa mo moi fe o fa lo ngi el Palemene o fa se ngana foi tu pe ana il fono fa vai o fera avi o fa lo le tunu ana il Palemene o le tunu e malia e tau mai se temi te Palemene ia na fai lo benga ke mga o le temi nei tu mai pese i fai ia inga o le matou temi ma le me o matou te tunu e fe tau i mo le Palemene au se ile fe o le fono tele ni fo se matou te fa lo ma o tu le ta ti mai ia laftai mo lo fa nga mo po ai au Palemene o ke le fai la fionga ile fonga fono ia no ofisilia tele po fe o fai ai le mele forensic audit moni fe o fai ai moni le lo fa nga mo po mo le tunu anga le mai tau Samoa fa moni le upulea o le mete sila fia le lei ai Samoa tato me fai fatasi na ai le o lo tu la i lungo penga ta fai langi la lau le a ngau le malo le anga le mele se me le pepelo le mele fa moni la le upulna au tuanga na tu sui matu ia fa le visiti muli ai lua lo fiong ia na lo fisi o fa o forensic audit fa uma mai le la fa le to ai penga tele ia su nga ho le iskama ho le tamtisi na maliu ia po fe fa ia langa me tauna sili lo fiong al fonga fa tai mo lo no fa malo non sa aftai fo ile fiong al Palemene male al fonga lai ia se tu le no te ta malo tu mam ta upunei ai mana tu foi le ta po ile tu nu ne te fa pe fa ta ala fonga ta upu ngonga nei
Efta umane fam sinonga telele na umane. Tu leanga, tu wa leanga ina yau. Mani sim fate te eisi onol tu langa va pe ni fa fonga me ina fai. Le wai. E wai ma le vai tu lava lo e fa sanga tau fo fam sinonga nai tu. E el taimi e melli poti alo ia o mana fili committee mo hit and run. Ma e ole o ngol toi eli lungo tino tamale na mliu. E o ina awa maua umanisio vaenga o ta vale na maua mai lem salomia. Mai la tau o le afia. Aina no fa penatu. E le tu mama ina lango i tonu ana te le tato vesi le hit and run me. O e tua ie. E tu fa pea. E le tu fa pea. Pato a to alfa inga malo ina wa maua melea. Pato nunga na lewa velo viso leo. E le tu uno ina melea. Langa wa tele ile vesi o le tunu. Sa ili le mi tonu le tuturi lo nei. Ai o manatu e tauna vatul mena la fa vasenga tulanga uma mol fetuna ingon ta upur nei sei longa e mau mal mem ni muri la o fionga le o feta lai o tal sangat ai le uma fono le nei fa va no le srosse me fa uma plat testa ta uma tali le na mai ne mota le a tu official o le sross fa uma ta tu testi nei tu atu e ma testi mo la fenga donal malo Paru lungon tanga luengal malo mo umuta togni lau tap sanga na ina ia manino mana malama atato tala noi le ngong al fa lau fasain tauna mata tu nei fuyo lima mata to umo le tau tonga fitir fa vitau ia malanga fa lalo Rau fionga fa fitai tele le fionga pani le la o fifia loto le fifia Malie fina ngalo fa le ate tolu se evap se so soani no foa ia upu ale atunu ia wala langor tatu va tapu tofil tatu va nof e so son ya tu le no for tu langa le langa e male ale mta upule ma mta upu le le tu no tatu tala tu pe le fa so nei na ilor manatu no for tau singo le filemu ia ta otor mta upule pe on over yatu langa le se mta upu e fa ngo fia mta upu levana fe lauto ya ile atunu lunga upenga tu failang au te manatu ta otor vaenga leo mta upulea e le fai ngofia le whaafonga mai a Samoa tūlanga lea leanga lena whai ufo iei lau saunuanga lau fionga sui malu whale ata o lea la leo langa langa al fina ngalo tai tai on malo asa iei al manatu no foa pia no whai atu a tato woa ia la fua ma tato wo ile tala le tupe o tato tala noinga ia ere si fo taile maota a lea maua atu no foa ia iar ta vale pa o mai ili lo na unga wali fafo male ala ta vale mele fale ate tolu malia lo finangalo o le o atu fautuanga no foa ia lo fangia le tapo inga o tato atu no ai fai umai lau saunuanga tato wo fo i malo longa le fia ia lau fionga o te usta ia lo finangalo ai pe on saunua le fionga le palmia le ai le ngao le naitu o afa o mai le so le lau a o fesio tangata malo ainga le lau o fia le o saunua le palmia ke le ko pisa foi la fa fetai lau fionga le palmia fa ka hul mele ia malisi mia ka ko kuia sa mo lau fionga ia le ko ke o lau nga fa kai la fa ka ko kui ia manuia lau fionga le palmia manuia lau fionga le tui palmia mo malu ka peneta la va so po sala po pa papa e tasi le nga ta to mai nei tasi la va fa vai ia manuia Samoa se nga mi sta lango ia le fu tu lau fionga le tai ma tu tai ma malu sui ia fa tai mo lo no lau fionga fa fo lo sui fo mo lo malosi ia mese lau fionga ngal malo ia to on sai mga lue fa maoni wa so tatu tunu to fa so fu fa tai malo fa tai fola le sui malu fale atitolu ia o fa fonga lo tu malo le foi fa fonga tapo e mai tatu wa tunu ia ele fa mo fia upo le tunu ia e fai foi o paniutu ale panitu a foi o tatu tunu tatu malo longa o le fiafi o te fasi silatu wa fatati ese tau mbanga al fono au fai tu la fono bolana malo longa le fiafi ma o saunia tau maftanga o le fiafi le tina le tatu mautala ila marengang falon Odas ai sa malosi tupi wa matua malosi al tupi nei alote no foi la sent mayaka ele
malo le ono sai. Alo ia manuia o whaiva. Ia pe ona ei se fina ngalo le tātou i tūmalo o tasi lau a fionga. Lau fionga le whonwhetalai. Ia ei se o mata upulea e tu watu lava i au au tafa. E lei se anga tonu o lau nei sui. Ia aina o se fesiri e fia māma lama. I lau fionga le taitai o tātou maota. E mai tau ina mai le tātou aso mua mua. E le tau au ina, folosia foi le poti a le komiti o tupe tongi ma tupe maua. Ia ai le e whaatinoa, tūlanga alua ia, ia pe ona nei au se se, pe ona ia i tātou tūlafono tū mau, le vaenga se lau ma le fitu, pui tasi. Ia tau ina tu atu pe yo au tafa. Ia le tātou mtaupu lea, ia ona leo whaanga solo ia saunoanga. Le tātou tūlafono, tau whaofi, ia o le tala whaatau tupe, lua olu ono, lua olu a fitu. Lau whionga le whamwhitalai, ia ai ia watu foi se manatu le neitu malo, e fia wha leo le wha malo, whawhitai le whionga le minister tupe, ia ai mei se lo minister lango lango, ia le tamaitai pule, pulenga ma le tanga luenga tupe, sai foi le neinga luenga tele, tu patasia leo le tātou tala whaatau tupe, ia e whawhitaia foi a whaururunga, sui o ofisa tanga luenga ma whala potpotonga, ia la o tau foi sao, i le tala whaatau tupe, ia awa ia ngaluenga whaatino, ia matupe mo mia, e whaatino ia ngaluenga, whamalo whawhitai. Lau whionga le whangwhitalai, a tono le matango fie leo le launga wa maea launga le telo sui. Tere ni vaenga sa fia o ai se leo e pangalea ia wa maea ona sauno ai le telo sui e ai maise wa telefoi ona talifoi tau e lona tu langa manino le whionga taitai ia ma whionga foi minister inisio mata upu pe ona langa. Ona totoe mai lea, na o ni vaenga ia se lua pe tonu. Ia, e whai atu ai foi se sao. Ia, al nei tu malo. Lau whionga le minister, pūlengo ati nae o i tu malo. Mai lea matango tātou Fonotaga, lea so mua mua. Ia, e tele voi a saunoanga sui, a lea foi sa whamanino mai foi lau whionga. Ia me se foi le whionga minister o a onga. I le tūlanga lea o le OGG, komite o a onga. Ia, pa ia foi nisi saunoanga i le tūlanga leo ngaluenga whawaitemi. Ia, e paua se polenga o lo nei sui. Ona o le tūlanga foi lea o le ngaluenga po. Lea se tanga ia lau whionga ma tātou pūlenga fau. Ele o overload ia o tātou komite o tūmalo ia po fono whaavai. Ia ngā luenga le ngā tailea i le whaatinoina o ngā luenga. Ia pele o whaifo i le fono whaavai ngā luenga ia o lo whapena ona whaifo i matanga luenga fito i tonu ai ia vaenga ia o GG ia whae mese fo ia ngā luenga whaavaitemi. Ia, mai tau wina i lo nei sui mai le pai ainga o tuanai. O le winga se whamtalanga o le tūlanga foi lea e pāsia le tala whaatau le tupe le teimine. Ai whaato a maua le tupe i le miliona o pāsia i le tausanga whaatupe nei. I lesi tausanga whaatupe. Peo le polengana, ne i a vea ma me tuai ai ona a mai ai a li poti. Komite o tu malopo o fono whaavai pe on taua. Ia, e mawhai e ona whaamatuu atu aia le lantou se leni, pe a uma ona whaonga, ona o le tele o ngā luenga ia leo whaupopo.
ia i le latou ua latou a matafaioi ia pe ona iai tatou e silafia foi mauta mai lapa aiga ia o atinaʻi totonu o i tumālo nuu mafioaga totonu o le itumālo e momoli atu foi le agaga o le faafetai e le tulaga o le ua tatala vaega o mafai ai ona faaogā ai le e le tupe lea po le 2 miliona pe ona mai le tatou saunoaga foi le afioga le minista o tupe mai se ae vaega lea tau galuega tetele ua iai foi nai faafitauli sa feagai foi ma sio matou i tumālo le paeiga ua tuanaʻi ona o galuega foi ia fifaatino mo alavai o le toʻa o le vai taimi o timuga ia ae pe o le ua amai nei le tatou tala le tupe lenei tausaga 2.5 ia o le ua tatala le avanua mo galuega tetele ia ma nisi o vaega faamālo faafetai lo fioga le minista malie foi le faalogologo saunoaga foi le afioga le taitaʻi o le tatou mālō e nisi foi o saunoaga i le tulaga o lea laʻi ai a le tatou faamanatuina o le sisigafua ia ae maise foi le tatou teuila o lē mai tauina ia o le ua faagaga le 2.5 ia mo le tatou faamanatuina o le 6.5 tausaga e le tausaga fou o lea foi faagaga le 2 selau afe ia mo le faaliga o tumaga pe ona saunua foi le afioga le taitaʻi o le tatou mālō ia mo le osuia le teuila paua si fesili ia o lou nei sui ona lē sa saunoa le taitaʻi o le tatou mālō o le ua tamau na o le tolu aso e faamanatu ai le sisigafua ae 5 aso ia e faatino ai ia le faailoa lea o tumaaga o le tatou atunuu o le fesili o lava le 2 selau afe lea ia mo le tatou faaliga lea o loo fuafua iā setema ia o lumanaʻi nei o silina e siligia ai lau fioga ia me se foi le tatou minista o tupe e pe ona taua lau fioga le faufetalai ai nisi vaega o lea sa laga nisi o sui tulaga lea le tagaluega o faiga faiva ia la le toe o ai se manatu paua lea lau fioga le minista o faatoʻaga tolu vai aso talu ai ia sa o iai i me pone australia ai le sao tu o lotu ia sa ngai atu foi se tasi o faloloa tasi foi company o lo faatau ai ia tona ima me tau mafa asam tatou atunu e lo ulu fale atu e lea faloloa so ba ai ele wo sa pipi ai le pepa tele e pei o se ngaluenga se company o lau tapena pe tau le ngo le Pacific Link o lau latou tapena pena i se tulaga e mawhai e una fisosoani foi o tatou tulaga tau fatoʻaga e mawhai ona avatu i Australia e lē gata o le talo o le faʻi saʻuvaʻai ata ia o le iʻa o le koko Samoa ma tulaga faapea o laʻu faitau ma laʻu mamalama o le faapea po aukuso setema e amata na faagaio ai le latou company nei ia sao tamawhai e fia maua ia le ripule ia pangalea ia o pisi tele le whaloloa i lea susa ia o sao whaitau ai a tonu o se e lea tonu se teimi malanga mai le sunga le ripule lua whailo ai ia me se foi ia tātou ofisa lea le sea ia o le tanga luenga whatoanga mwhai ngā whaiva o lea se awala e mawhai e ona tātou ngalu lue whatasi pe o le wha moe moe o le au mai i lunga le pepa lea sa o whaitaua o tātou ainga ia o mai masani lo au mau i Australia e mawhai ona lātou o ifo i le company to tongi ai pe 4 kilo o le ale tele o se o mea fia avatu i nei Samoa ia ona wala au mai le nei i o lātou ainga ia tā pena lea ia ona momori mai la i le container ai na paua le tupe tongi il tangata na tupe lea o le whati te atu au isi mea ia lai whapea mai ia le pepa lea e mawhai ona lātou sosoani i freight ma mea uma i le shipping a watu ese mai Samoa
ia mo Australia pe ona i mea ia nei le lava la o ma malama te la mea sa ova ia o faitau a tonu se mea faina so swani mo tatou ia ona le mai tawina ia fai au tatou te talo ma tulanga vapea ia onto e watu la ia tau sa iri se market e tau whaatau atu ai tua ia pe nisi vaenga ia tonu e mawhai ona so swani atu ai foi ia tatou whainga malo ia mese le tatou atu no ia mese le au whai whatoanga ma le au whai whaiva whaftai lo whionga le taitai o tatou malo o le sae ta uane o tae ao lea whai ele tatou drug test o le si vaenga na sa fia o iswhamtalanga langa ua iei nisi o tangata mai ta wina fo e lo neisui sa le eise mawhau e a fia i lea mea ia a leo vai atu ia o lo whape naona ia i o latou ia i tūlanga whape a tonua o le la whanga solo fo e nei tausanga ia pe ona i saunoa le la tausanga ia tangata uma lau whainga luenga le tatou malo e mese fo i mauta nei ia la tatou whaile tatou drug test ia wha malo whaftai lau whionga le taitai o le tatou malo min sta fo i le vai whafo e mai tauina e mana tua pea e lau sui le tausanga lua toru o ke topa. Ina wa attack o so fai e le Hamas ia Israel le aso fitu o ke topa. E alu le os fainga le Hamas. Ia ai o loo ia se atari sa asia foi ma ia mai moa ia tūlanga pe ona awai ele tō telo tātou atunu e sa whanau wai tātou taisiri le langi ele vai tau tonu a lea sa tataro le atua e alofangia le atari ai meise i lātou sa whapena ona iai isala elu le nā vai teimi 5 i le ono aso ftoa maua lau ia le la sa mawhai e loona o ese mai isala elu o le mai tauina la o fionga o lo iai le tātou tupe lewa whaanganga tōru se lau afe e awa se tātou ofisa e Israel o le mea tau na whai lau fionga pe o tūlanga ia una whamtalaina paua le fesini po o tala whea ngai le taimi o no vewe singa o lo o iai pea e le taimi nei se le wa Amerika ma Iran ia ono tūlanga ma Israelu, ia whapea foi ma Palestina. O tala whea ngai le teimi e whaatino ai lea ngai o inga, lono lua. Ia po lava foi le tōru se laua whelea, e whaatino ai foi lea wha moe moe. Ia pe o vaenga ia, tu atu au tafa i lau, whionga i le minister. Lau whionga le whonwhetalai, ia manatu o lewa mahe se mātou sao. Ai fia whaiu se whamtalanga. Ona o le nei komiti lau a whionga. E o mai ai le whaasea sui mamalu o komiti Palemene i isi vaenga. Ia me se foi nisi o le mātou lava komiti. O le manatu whapea o mātou le pule alaungi. Alaungi o sui o komiti. Ia, o mele watu ai foi se talo i lau fionga, i wa pe ona iai foi le tala whatau tupe, o lo iai le teimi nei. Ia, sa iai le se leni o le sa whaanganga, mo lea wha moe moe, e le ngata i lea, e le ngalo le saunuanga lau fionga le fonga le mauta, ina wa e whapea mai, amu ia o tau, o le a maua tau alauni, e le masina na o ke topa, lua lima, ia pe se tu alalo lea, na iaso i o tutoi, ia a whapea tala whea ngai, whenangalo lau a whionga, e se foi whailau tusi, ma le sui whailau tusi, ia e whaasau loa, ia a launia a naito ina, ia wa i loa tau sanga o ngaru lue i komiti. Ia, ona whia o tasi lea se whamtalanga. E ui ina iai tātou le vaitau o le mautonu, ono bevesi o atunu te tele i whafong. Ai olo mai tauina lo nei sui le
le naunau tainga, le loto tele o le tātou whainga mālo, e le tātou tala whaatau tupe le mawalunga o lo iai. Ia, tari tonu foi, o lo iai le whaatu tuanga tele, e moni e iai nisi o tātou mtanga luenga whaala potpotonga le lātou sao, inga luenga whaatino i tupe maua. Ia, ai pe e pa u lava le mamafa. Ia, e lua sa se e lua, lau whionga ministao tupe maua. Ia, mi se foi lau whionga ministao o tiute. Ia, ngā leile tua. Ia, e fia whao ngā fo ia, toi mantua tua i fo ia le tusi leo e seta. Ina ua whapea mai ia, moro te kai. Ia e seta. E leo le mafo anga e lea o whai ei o e mamasi ofo, o nau teimi whapene. O le te talo e lua whionga, ia lua maua le loto sa ia e seta. Le alofa i le atunu, i ona tangata. Sa ia whapea ai, i ona upo muri sa whai, e tali a mo te kai. A whai o te oti ai pea ia. Manuia le tātou whono, lau whionga, ia me se foi tātou maota, nea tiafi, whaftai. Ia, mata watu whai usa no angal sui alo tule mata i malo tu atu le manuolo whionga pani. Manatu ai, tu afu persa no angal sui, tele tu taua, ua sauno iai, mai le ua longona il whafonga al kapeneta. Si mele titia lea i tātou alauni. O whionga sui whai pule, ua umana whatatia le whautuanga al tātou tribunal. E whai uma alauni. Ma alauni foi backdate. E le whatari nā lalawa na toi ftu nai. Ono nai tot sirfia men tupule. Tātou si tanga le naru nei. Wa mai alauni si iel toki. A alauni lavai. E tawana maua alauni o sui whai pule. Ia ono sai mai. Ke lo le te maona mai le li poti le. Tātou tribunal na maila ia te pena mai fo nā tūlanga tā ua. O tātou embassy Jerusalema, o lau tā pena. Tu sāle me whai nei matai au mata latu. Au whatal tanonga, o lau a umana whatūlanga. O ma whaina wheloa i whawao malo ma le tātou ambasa lei Wellington, sai nei, wheloa i, au whatūlanga. O ma whaina talanoa halo ia, ma le Minister of Foreign Affairs ai Salaelu, lau whatūlanga. Ma le mea lau umana tapena i le tātou Foreign Affairs, o lala whaina le mea le tātou tupe tonu. Au whautuaina, i le tua isi sistemi o le taimini ne tauna whatūla i le tātou whamai moe lea. Ia, pauna nei mata aupu o manatu e, tari atu malanga whaalolo, ala watu tari atope, tari atu malo. Malo whaftai rau whionga te teitai malo, ia leo whawhonga marisui o inga i alauni, ia o le ala backdate, toi whaamu i at whonga talai at tautou. Ioi, malo whaftai sao noa lau whionga sui malu, wai maunga lua. Ia e talu aisa e fsiringia le tūla whono le se lau marifitu tatu tūla whono tū mau. Ia e wha malu luatu, lau whina le sui, e whatoa whaatino le taimi o ilo ilonga au li ili. Le mua whaatua le lafo le tau teitei whono le lafo, na ia wha maunia lau tau li poti. Mana tua mua wha maunia pia whautangia se li poti er komiti whatoa whaangasolo ai ilo ilonga au ili ilo si tūla whono tau whaofi. O le whateitei ngau li poti wha komiti wha Palemene ma le taatia i lungo le laulau a whono. E tō laulau e le whailau tusi le taimi o tu inatu o li poti a komiti wha Palemene. Pe ono tō whaafonga iai le amatanga o aso taitasi o ngā luenga, ia o le mua lava whaataatia atu o le whailau tusi o le tātou whono nei. Ia tūlanga ia, pe o le tali atu lea no fua e whamanino le vaenga lea na e saunoa e suyo wai maunga lua. E whamalo whaftai e tusa o saunoa ngā matango fie. Ia, o lo mau pele avano i seisi sui e fia saunoa e tusa o tātou tala whātau o le tupe. Oi, ia lea la uma watu o tūlai mai se tasi o tō tai o le maota. Ia le tō whaia tea le fionga i le minstala o lango o whanua mafua ngā whanua, ele mafua ngā whanua. La tu atu le avano se tasi o tō tai o le maota. Saunoa ia, manu ia le saunoanga. Mua atu whaftai te lea mo la wanoa mau el tu inei. Tau mo whaia te fui sina tamai upulawa.
au a fo le tatou tala tu pepe o lau fionga o fonga ftalai le van ono fo no foma mo mafo fo po te lau ia sa on fo no fo fa te tali wa ia se mo ka diru por ala kala un afai ia ona te ia o so poise se mana e tau pena fai sina tamai la unga na o la fa fonga me vo isi o tu malo pel fa sale anga numela fa i te o pe mai so ka ko ai o mo vo le ese leo io la kam fa ia kulia la o fio no fonga fitalai ma le anga tu mul fie ma fa ftai ela no fa ia tu le o tu mul fie ma fa ftai ona o saunoanga la farong longo ia ile nei tala o tupe ese mana ia la faro o tanata sa fa pe ina mai nei tala o tupe so le o makua saula mal fafkai ia e o mai ia la una fa ba ku nei vai maunga rua ia la foi saua ia faftai o va bela ia la so ko ma fafkai fo la o fianga al fonga fkalai ele ngalo ia tau saunanga al tatu li parmia fa pe mai o temini ele fai el malo na to ngatu buna latu se ivanga na uanga al voi fatas io saunanga al parmia sa faro longo ile não ngolong finangalo ia maua se so tanga tatu umala a tatu ngalu fatas o le amanui le tatu malo le tatu atu le malo lo fa vai i de tu ele o le bel na o te mimita ele e mimita to ina wai fa vai i le atua Samoa i oi la o siti o le ala le o fafta yatu mo fa mana tuatu le mafu anga sa o avatu el sa una ngale di parmi ona esele tau le nei no fo inga o nei pa inga maltala tupel nei le ai ma se sui o fa longatu le o nau mai e tatu te ngalu rua fatas ka ma ko ngalu le sa launga fa lang me kol o uso mongia bak so fa pe foi inga mai so finga ngalu ai le e sa la ke le on sa o langa sa se mo fia ya mo fo ia la so anga foi male fionga ya o ya la ka ul sofa o le ai le sui o fale alupo io se ma ia fo ai mai se o la fionga fo mina se ma fa kasi ma le kiki era fin era si le fie fo mina o fabrica foi o haiku e sa mo foi esse foi o fie after te dava o mau ia que o coiso a que o mau mas ai fa casi de tua mau do fion o casi que le o fa ficar fafetai o mau uma mai lava finangalo tatu mota e nga sa tau fai tu e tatu ta ina ia tatu ngalo ue fatas fai mai aia
e le mawhai, e le toi, e le mawhai na, a whai tātou te le aru ue whātasi. O le whiwhianga mua ia te, o le tātou uso o tanga ma, tātou uso i sae. Io, o whale linga ati, le tātou wafutanga mo tātou uso i sae. Io, se o tanga whale malo. Pe ona tūlai mai. O wahelea ngā an tātou o atu whafu. Ai mua on tātou maua se o tanga mo tātou uso i tutuila. O manu. Lea la o iai. O loo fianga la. Waele ese si. E tasi. Ai ona o pulenga o malo o mafui ona ese. Ai whaafitai. O toi maua le atoanga o Samoa. I le wao malo o tātou taita. Wha malo whaafitai. Whaafitai tele ai lau whionga le Palemene. Wahenga e la longa il fia o to ina nei. O wale bumoni ai lau whionga. O utanga whaisi lewa na i e tono le Palemene. Io, awana ngona alo fia. Ona ua maua le angang so whaatasi. O matawina le tele o tunu i whafu. O fia mafuta mai si o tātou o tunu i Samoa. E maua e se o au e le eisa u telefoni, o tele i rofa o ngā telefoni o tele. Hai maua e ina i whaamutalanga le tele malo mai whafolo fia whaatasi mai. Mafusia. I ole anganga fia whaatasi mai ma tātou. Mea lea. O te ele saunole i tu, le taita ele i tu angai. Au fia nufo nofo ase. So tau whaalongo longo au isona saunole. Ia lea ua mai o māwa o vai atoa ia. E whaitu iwa lea tō whae. Tai ele i tu angai. O te tele tonu lawa. A sauno mai, hea wuma. Ia ona maua i le tātou le nganga fia mal whaafitai. Awe le vi inga ia, i le atua e ou. Maalosi malawa. Le mana mal maalosi malawa. E le umisa u. Tala noa lau o fionga i le whonga whetalai. Ia na o tala noa soa o te riro whaise lau. Ia ae na oni. Nai manatu lawa e tala noa atua i le pa ia ma le pa malu o le tātou nei, o le tātou maota. O tātou o sui o whifilia mai. E si o tātou o tanu. Tātou te o mai. Tātou te o mai. E tātou te whonu. Ma tātou tau ma whai whātasi. Ngā rurue au ase manuia si o tātou mālo. Lima le nei o. Paia inga o iasi. O le tolu, o le lua o paia inga momo sa o. A o tolu ngā o tau sanga o paia. Ia ve visi mai fui i o teimi nai. Tu sa o teimi nau a valulua. Ia. Tau ma teimi nai le visi mai o whai ngā o whai. Ua e mai le mei o
tu wahang fa fai ya no wa mai leo sa o ye ba ko SNDP ya ke mi nga lai kurai mai ya le fiong ya tu la epa ya ole min swimming style tu pele ali tu la io le ika ia kui e papa o kua kurunga. Mai, al me fi fasa. Ia, kau kua kurunga, le maamla malsui la. O le fai aku le, pe ngai ka mai, o konga ngā mea sasa wai la maka mainga, o ka iai kongol, waru lua, waru kolu, waru wha, waru lima, koe fai paroko koe, koro mai fo. Un fale me loyal il fianga ele sawa pico a fiame sika mai fiame avangi pa ia mal mabalo da le kikia ya ibu kalau ngau vai ngai nga fa si ile kulangang sa way kako kamu bing al fong fa vai al fong usual tu no sui mamalu mai tu malo ta jas o o fi mai i tu malo e o mai e so ala puli e tala no fi tu fa mo se manuia o si tato malo ia la u mi ku nga ia fa kalanga ia la o le kele o malo mai fa fo fa ku ai ku fia o mai ele ke o mai o mai ia o ka fia ia boka ku ko kasi na umaku o kasa u so fia se o fia ia le o kau le fia mai se o kamaleo foi de sua fama cair mo miolo se nga ka fa kasi fa kawa ki ma buang ka fa kasi yo ka uri ka mere ko ke ko o so ko de ku ga ia o fia fo i lau anyangi mai e bo ia ke pe kau ia o wanga mong ya leala o le swafa se ala o swafa ya o le vanka mafuka e mo ka mafuka e ke ro ka kai saka kengi o ai ke yo e ko ola wa so e ja pipi ya ale kausanga kasi vai vo yang ka fa kasi ayo o melo e lua fe mal kasi no fai principal ya le ko sa lo sko inga mo fa ma vai mengi o fai o ngol femisa e o que difícil de femisa e la wa fa bene mo se mo io le como e me fica wa fa bene ai che o ko sauli e le wa ka ma sa ko fa o le sui malu mai se o va vai singa lo ka o sak o yo varas o kau swaf se fa mo varas e o ke ka mai sale ma o kau lo swaf
Sau fai mai ka ko la ko hanu ka ko SNTP. Io o fa o musu. Ai wa ko mal ka mal ya. O vui ya langa le wa fi mo vui. Na ko SNTP mo le ai ko se fa mo fa mi ka se fa ma ko pe ngai me. Ya. O koe sau e roa, o koe ka mo whai mai roa. O orua kasin koe whail pālo. Ia o koe sau mai, e kolu sui ngau mai o ma. O le mako ku maroa kolu sui ngau mai. I pālo ka fiu vo i ka mo whai il mako, ngai sui mako mai. A pālo ngofu a wanu, familie ka ko ngai o mako mai a se paro o se malo o ele que vai so se e foi ele fa bem su esa o fa cosin se sa fa cosin a ele se ngala sua wa foi o le mo le afa o ba e fa o mira la kala o me mali en kupure mako fo ingale ngoma ba ave o Palemene ngia fie me e o manga e wa sa se o que ia foi ele ave ai vi a cuia ele le fio mai laude malito foi mais soli o kuli o ngau o kuli o fie me ele ka o ngau ni ka fie fa kosia ia fa me se o le manga o mia ka ko mo ki ka o le me ku ia o sa ko fai me ro fai ma ko fo so ia me maliera fa mi me da o amkala sa luz fumo kupu mako sa luz ko pe ko se fuga so le ko ya luz fumo mako io la que mako le ya o so yang mako fa kasinga ke so o fai mai los ko ingo o lauti la ka ko como fai be ka ko kako le como ia nanga yo lo que fa vale vale o fa kako alguém me a que fez de o ai ko fa fa pa lo que não vou só ko salvo ah e aí lá eu lo ko e ela não ko que ninguém ia ai ela kala mudingi se o lo le fie ia la udi asoi wa fai mera o kala se wa susu ia kuila epa wa fai o kala le ko fai ko pa ule hisa pipi they are in power and they have money and power in their hands we are nothing yo ava ai le kimbilanga ngule makulu ako le ko fai pule le mala kambanga swinga ngumel fa ko ro la kambanga le akakamai yo ya al mela fai la ka o fa pe na fai la ka ele me fai se longa malepe mai e Congo se longa pa ko Congo o te vai rupeina sa noanga te mama tua io ia ele ai se nganga no foa e fala velave sa noanga mata ngo fie fa sina sina al Palemene ia ai vanga na lava o e se si vanga te fina ngalo te tamua i tai au i ona tu watu leo le avanoa ai o vai rupeina ono tatou tu la fono tu mau fo
e le fu fa wa sa noanga la fionga te mama tu turou ngana la fionga min sta lango ele mfuanga fanua sa ili malosi le malolongo ne fiafi ne ile lo manatu ya ole a fa wa la sa noanga matango fieta ya vanga na lava we fina ngalo fa uma mai la sa noanga ia na tu atu le lo fina ngalo malenga fa lo ya ta ko fa ole pe o sa la ko o sa mi ka ho ke fa wa lo ka ala ke fa popola ni ske la ko fa lo la e ka ho ole am ko fa lo la ka le pa o ka lo so ka ele ko ngai I love you. Ele ya vai do peina sa no anga matango fia se tasi o teu tai o maotale nei se me na le o tato mafuta ma ila to sa o wa yasa nga su o Palemene o Samoa le tele o paia inga e to fa po le fionga mi sta lango o ele mafuanga fanua fa wa sa no anga le aso ta yau ta roi o le o tato tau no mai fai unga tau manga o le nei aso manatu la fa pau fo ir tato ngaluenga o le nei aso Ia fonftalai. Ia, se tu atu lava no lo fionga le tato malo. Manatu lewa tato tau nuu le. Ai ungol tato ngaluenga le nei aso. Ai asi fasi sila ngata ua leo te mana o pe lo ngono i tono le tato mota. Ia ono lo fono uso le tato Palemene. E batu ai whamanianga mo le aso whapitoa mo o nanga lautelo le lo langi. International Public Service Day lua awhiru fuwano. Ma ta ua fo lea mo le whamana tuina lau whainga luenga umale malo, le aso taiao, ono lo usu, le fono usu al tātou watanu. Whamanui atu el tātou Palemene, ma le tātou malo i whai valo whilima, lau whainga luenga umale tātou malo. Ana saunia le fionga le sui Palemia, e lau ngā utu o wal whamana tuina le nei aso tāua, mo lau whainga luenga umale tangata whainga luenga umale tātou malo. Le anganga le lau fionga le whangfitalai, e ba tuai fa manianga mo nga lofa ila fa nga lunga umal malo yo to mo pele on sa imal fa pale malo sira le tino le nga ma fa fa we fa o ila to o nanga wale to no ya o tula ya tula lo fiongole fo ftelai fa i welta to po le nga fa lo malo fa ftai lo fionga te tai malo ya fa malo fa malo lo sfono pa io il Palemene le nei va ngo le fiafi Faftai e forta po inga sui mtanga luenga mfala tonga tumaoti al malo ai meise o nisi o le atunu o lo tato ma futa pea. Faftai Samoa e lau tapo inga wa e manuia faiva o lau Palemene le ne yaso o no lau tau tapo inga. Ai tatou te lei torpo te taro sangatu le sui sfono mo vai maunga tolu se e saunia se te talo e fai uai le tato fono. Malenganga whalora. Le tuai lo mātou te mā, la o fio le tolu tasi pa ia lava oe. Wai ula mātou ngā luenga e le nea fiafi, sa mātou a mata mea e la o fio. Te tau fo i maono mea o na mātou toi whahi ui ati oe. Whawhitai i lau leo leonga ma lau pui puinga i lau Palemene ai me se foi. Mātou au whai ngā luenga ma le tāpua inga si o mātou o tunu. Whaftai i whelafulafua inga i le tō whāma leuta o lo e utu pūpū i nai pēr au na nei wa e to tofi ta i lo mātou watunu whelafulafua inga i to tono o lo mātou Palemene nei mātou te talo ta mā a whai o mātou so ona whai se mea le tusa malo finangalo wha ngalo i mātou o a fo ini mea o mātou whai o wale a toa toa lau si le whangapa ia wana o lau a fio o iai le atoanga. Mātou te talo, ia soa i o mātou ua le lofa ma le whamaoni. Tu maulo mātou whātua tua. Ia mātou whai ai bea lau a mio tonu. E ta iai lau watunu. Whamanuia lau Palemene nei. Whamanuia le au whainga luenga le malo. E meise le whailonga ina lo lātou waso whapitoa tai au. E iai lau whamanuianga i o lātou whaiwalo filima. Whamanuia le tāpua inga si o mātou otunu o Samoa. E lunga i mātou umanei, le nei Palemene. Tāpua inga si o mātou otunu. Ai maise le au whaatua tua i le lalolangi a toa le manuia.
ma le file mu, le alofa muti vale, ma le alofa sili ese, o la ua fio le tu o le tamā, ma le alu. Ma futa ina pia I mātou, ma fitanga ma whanawhana, ma loa ngang pai, nei o le whaavavau lava. Amen. Amen. Whaftai mo le tarasanga mo lia I lau fionga, whamanuia le tua I walauina. O te whasisi la tua tolo pōnei tau manga fono au whai tula fono, se iau lia le aso fono tai au, I le tula iwa tolu sfulu I le tai au.